Já, komið þið sæl og blessuð og velkomin að Rauða borðinu. Mánudagskvöldið 24. febrúar. Ég heiti Björn Þorláksson og með mér er María Lilja. Sæl og blessuð. Hæ. Hvernig hefur það? Ég hef bara fínt. Ég náði mér í flensu síðustu viku. Já, og skilst af nokkrum viðmælendum mínum að þetta sé að ganga. Það voru nokkrum sem tengdu við þessa sömu flensu. Þetta er svona bölvaður, einhver vorskítur, segja þær. Já, en veðrið er gott og vekur manni vonir sumar sem ekki kom í fyrra. Nei, þetta er búið að vera dásanlegt. Já, og gott hjá þér. Þú var alveg priki kladdan fyrir að Lasin hefurðu nú skilað 2 efnum í Rauðaborðið í kvöld. Já. Og þannig að þú lætur ekki smá flensuskít stöða þig. Nei, það fyrir ekki. En ég ætla að enda þáttinn á gagnrýninni umræðum áfengismál. Að vitna til nýrar skýrslu HÚ og hvort við erum að fara í aðra átteldur en þeir eru svo hrifnir af með svona auknu frelsi varðandi áfengismál, aðgengi að því og svo framvegis. Og hann sem sagt Árni Guðmundsson, forvarnaráðgjafi, hann ætlar að koma og ræða lýðheilsu landans. En þar á undan ætlar þú einmitt að flytja okkur fréttir frá ríkjum sósíalismans. Yes, það er mikið rétt. Það er við fókusurum þetta svolítið á Suður-Ameríku og þar eru margir og svona mikilvægir hlutir að gerast. Við tölum mikið um Ekvador og aðeins um Venezuela og þetta er þessi barátta. Það eru forsetakosningar í Ekvador og það er þetta svona baráttan á milli svona gamla sósíalismans og svo nýfrjálshyggjunnar sem að verðist vera svona svolítið styrt af Bandaríkjunum. Þetta er æsispennandi samtal. Lifir sósíalismin sterkari rótum í Suður-Ameríku heldur en í flestum öðrum heimslutum? Hann gerir það. Hann gerir það vissulega. Og það þetta svona bæði menningarlegt og svo þegar verkalýðshreyfingin er mjög sterk í þessu löndum og við förum einmitt yfir það. Nýfrjálshyggjan og kapitalismin er svolítið þetta vestræna og vestræni heimurinn hefur svolítið hafnað Suður-Ameríku með viðskiptaþvingunum og öðru. Þannig að þetta er svona þessi menningarlegu gildi líka sem er að kallast á. Já, og þú ætlar að ræða þarna við Eyjólf Eyvindarsson og Kristbjörgu Evu Andersen Ramos. Já. Andersen Ramos. Já. Þau veit eitthvað þetta eru sérfræðingar, sérlegir sérfræðingar í málefnum Suður-Ameríku. Spennandi. Og þú ætlar líka að líta aðeins út fyrir landsteinana í bland við það sem náttúrulega er að gerast hér á landi í öðru innslagi sem að verður miðbygg þáttarins. Þar eru þarna 3 konur, sýnist mér, frá samtökum kvenna af erlendum uppruna sem ætla að ræða við þig það sem kallast, ertu til í að segja það uppátt? Já, það er sem sagt My Hijab, My Choice var eða sem sagt hijabin minn, mitt val á íslensku. Þetta er viðburður sem að þær stóðu fyrir núna helgina. Þetta eru 3 konur af erlendum uppruna, íslenskar konur af erlendum uppruna. Þær eru hafa búið hér mislengi en eru alveg frábærar, þetta eru mikla menntakonur og pælarar. En þær eru að reka sig allstaðar á veggi í íslensku samfélagi vegna þess að þær eru múslimar og velja að bera slæðu. Já. Og mér skilst þið ætli meðal annars að ræða óréttlætið í hvítum feminisma. Jú, mikið rétt. Það er svona, hvað við segja, svona entitlement, svo ég sletti aðeins, í svona hvítum feminisma, vestrænum feminisma að við hvítu konurnar þurfum alltaf að vera að bjarga þessum brúnu. Það er svona, og þetta er kannski, þetta er eiginlega svona, þú veist, og er þetta í raun feminismi ef að við kennum ekki rétt allra kvenna til þess að vera eins og þær vilja. Og skilt þessum hvíta feminisma hugtakið forréttinda feminismi? Jú, mikið rétt. Þetta er einmitt. Þetta er svona í rauninni svona hvíta feminismi er þessi feminismi sem er svona kannski svolítið svona þröngsýnn og svona og einhliða
og hann snýr kannski að réttundum hvítra kvenna á vinnumarkaði að vera jafningja karla þegar að sko feminismi miklu meira heldur en það. Við móðgum stundum fyrir hönd annara og það hefur verið umdeilt. Erum við stundum að feministast fyrir hönd annara án þess að við áttu okkur á forsendunum? Já, ég held að, og þær eru mjög sammála að þetta yfirleitt kemur þetta af góðum stað en vanþekkingu. Já, vel meint en útkoman kannski stundu svolítið klaufaleg. Já, og einmitt og hefur og litar bara þeirra líf af miklu leyti. Já. En í dag mánudagur og á mánudögum þá fjöllum við fjölmiðla og þú náði nú að gera síðasta fjölmiðla þátt ótrúlegan hérna fyrir viku. Jú, það var einmitt skemmtilegri snerru og Ólaf Arnarsson. Akkurat, og það var akkurat spjall fordóma í íslensku samfélagi og fólk af erlendum uppruna, múslima og araba. Já. En til þess að myndi nú ekki endilega sjóða upp úr í dag þá var ég bara svona... Þá fekk ég að vera heima. Þá fekst þú að vera heima, ég hélt mig á svona safe nótum og kallaði til sögunar ritstjóra Bændablaðsins. Já, einmitt, sem óumdeilt blað. Það það. En kannski svolítið skamstóra höggamilli, en á þessi svolítið skemmtilegt. Já. Að ritstjóri Bændablaðsins, hún Guðrún Hulda Pálsdóttir, það hefur gengið vel hjá Bændablaðinu undanfarið og þau eru núna í fyrsta skipti í sögunni búin að toppa mokkan í lestri á höfuðborgarsvæðinu. Það alveg ótrúlegt. Það þetta, sko, ég flett alltaf Bændablaðinu, ég kemst í það og það nú sérstaklega smáauglýsingarnar sem að trekkja af því að þær eru alltaf mjög skemmtilegar og ég held að það sé fleira fólk sem að allavega kíkja í Bændablaðið fyrir smáauglýsingarnar eins og auðvitað fyrir lesmaður greinarnar sko, eftir því sem að flettir síðunum. Þannig að Bændablaðið bara virkilega góð penna og það auðvitað, ég held að sé líka bara, sko, þú veist, römmur sú taug. Það bara, við höfum einhvern veginn tengingu við sveitina öll saman og höfuðborgarbúar vilja alltaf svona. Og einmitt, og þegar þú segir tengingu sveitina, hún ekki aftur kannski aðeins að styrkjast þessi tenging? Mér finnst nefnilega að landsbyggðirnar vera komnar í aukna tísku. Mér finnst fleiri okkar sem að búum hér á mölinni horfa svona með jákvæðri hugað til land. Það bara ég? Nei, ég held að það sé, sko, við erum bara komin, ég veit ekki hvernig ég orða það. Þetta kannski, þú veist, það ákveðin þreyta sem að fylgir því að búa á höfuðborgarsvæðinu og í þessu hraða samfélagi, kannski svona... Sem stundum rosalega hægt þegar maður situr fastur í langri bílaröð og kemst ekki neitt. Einmitt, nákvæmlega. Og það einmitt, og þá kannski lítum að svona rómantískari augum á einfaldari tíma þar sem að fólk vera bændur skiptu sín á milli og bara hugsuðu sín dýr sitt bú og þetta var svona... Já, ákveðin sjálfbærni, kannski. Svo ég tali nú fyrir mig. Þá var þetta alltaf eitthvað svona fjarlægur draumur að búa bara... Enda út á landi. Já, ég hugsa það. Það sko nóg að bílastæðum við það. Já, nákvæmlega. Bara heilu heiðarnar eru auðar. Já, og þú þarft ekki alltaf svona, þú veist, að nota bílinn eins og úlpu, eins og við gerum svo til Reykjavík. Nei, það alveg rétt. Nú, en með okkur, Guðrún Huldu Pálsdóttur, sem reyndar fráfarandi ritstjóri Bændablaðsins, verður svo Skúli Bragi Geirdal hjá fjölmiðlanefnd. Hann ætlar að segja okkur meðal annars af trausti. Mér fyndið að hægri menn, þeir treysta mokkanum og Vísi best og vinstri menn með allt aðra skoðanir. Við höfum ekki ennþá vanist í að fjölmiðlun á Íslandi geti verið án þess að vera með eitthvað svona flokksagenda eða einhverja pólitíska træði. En meir þetta á eftir, en þá nú ekki annað eftir en að kynna bara aðalefni þáttarins hér handan við hornið. Hann kom til mér, hann Gunnar Svanbergsson, sjúkraþjálfari. Líf hans breyttist með mjög dramatískum hætti árið 2000 þegar hann fekk COVID. Hann eitt af fórnarlömbum long COVID. Og ég á vin sem að hefur orðið illa úti vegna long COVID og ég held að það hafi nú kannski leitt til þess að þegar ég sá þennan mann bara á tilvílun út í bæjum daginn sem ég vissi að var líka með long COVID, þá spurði hann hvort það væri til ég að koma og ræða þetta efni hérna á samstöðinni. En ég held við værum kannski bara að tala örfáar manneskjur. En það kemur fram í þessu spjalli að kannski 3000 Íslendingar hafi mist heilsuna vegna long COVID.
Hvað long COVID? Long COVID bara þegar þú fékkst COVID, fékkst ekki COVID? Jú, 4 sinnum. 4 sinnum, eins og ég ef ekki 4 sinnum, þá vorum við náttúrulega kannski býsna veik, þegar við vorum veik, en svo bara eftir 2-3 vikur þá þetta bara farið. En long COVID, þá bara fer vírusin ekki og hann bara grassirar einhverstaðar í þér og hann bara getur haft hræðileg áhrif á líkama og sál. Og það má kannski jafna þessu einhverju leyti í sumum tilvikum bara við það að þú sért bara mjög illa að líðanin sé eins og þú sért mjög illa farin af krabbameini og þessu fylgir alls konar náttúrulega hjálparleysi, engin skilningur út í samfélaginu, þannig að mér fannst mjög sláandi að heyra hvernig þessi hópur hefur dottið milli skips og bryggju í kerfinu, en persónusaga þessa manns bara frá óbóðslega heiðarleg frásögn, hugrökk, heiðarleg, og ég get alveg ljóstra því upp að ég held við höfum báðir komist við oftar en einu sinni að gríðarlega sterkt viðtal. Ég hlakka til að frábær viðmælandi, Gunnar Svanbergsson, og ég hvet ykkur öll til þess að hingra hér andartak og heyra hvað Gunnar hefur að segja. En eigum við þá bara að segja að þetta gott í bili? Segjum þetta gott í bili. Takk fyrir að koma og hjálpa mér með kynninguna María Lilja og þakkum ykkur líka, kæru áhorfendur og hlustendur, fyrir að vera með okkur á kvöldin og minnum á það að ef þið viljið styrkja stöðina þá hægt að fara inn á vefsíðuna samstöðin.is og finna þar nafn sem heitir áskrift og það hægt að styrkja okkur með alls konar hætti öðrum, bara deila okkar efni og kveikja á útvarpinu 89,1, sumir veit ekki að við erum þar, við erum á Rás 5 og Símanum, við erum á hlaðarsveitum út allt, bara það er búið að hafa verið forréttindi að búa til efni með ykkur og vonandi verður svo ókomna tíð, en eftir andartak ekki fara langt hefst dagskráin. Gerist áskrifendur á samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Þarstan að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kikið við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Við erum í útvarpinu á FM 89,1. Segðu það á samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur. Já, við ætlum næst að fjalla heilbrigðismál, long COVID. Líklegt að þið öll þarna úti þekkið einhvern sem hefur fengið COVID með þeim hætti að það ólíkt okkur hinnum sem að vorum lasin kannski 5 eða 7 daga þá hafi það svona haft verulega hamlandi áhrif á heilsuna. Og eitt skólabróður minn úr menntaskólanum á Akureyri ætlar hér að segja sögu sína. Gunnar Svanbergsson, vertu velkomin til okkar að rauða borðinu. Þakka þér, Björn. Gott að sög. Já, sömuleiðis. Þú fæðist í Ólafsfirði eða elst upp í Ólafsfirði, fæddur 1965. Við urðum samferða í menntaskólanum á Akureyri og ég man alltaf eftir þér sem svona íþróttaálfinum. Þú varst maður sem að lifðir að miða við mig að minnstu kosti heilsusamlegu lífi og ferði í lærir sjúkra þjálfaran sem nú alltaf til marks svona ákveðnar áherslur, getur maður sagt, útvistamaður veit ég og svona, já, íþróttaálfur. Segðu okkur hvað gerir svo?
hvað gerist svo? Já. Og þá ertu að tala náttúrulega þessi skemmtilegu veikindi, vírusárásirnar. Já. Ég veikist og fjölskylda mín veikist jól 2020. Þetta bara örfáir mánuðir áður en að byrja að sprauta fyrir þessu og við verðum nú svona, ég verð nú að segja, þetta var leiðin influensa að mörgu leyti, einu leyti aðalega. Það það að henni fylgdi eitthvað sem ég hef aldrei upplifað áður og við, kona mín vorum alveg sammála það. Ótrúlegt máttleysi. Það var bara svona, það var erfitt að lyfta höndum og maður einhvern veginn svona dróst svolítið bara svona Það var svolítið skrítið, hvað maður var svona máttlaus. Ég svona astma-pési og hef alltaf verið. Bara haldið því niðri og þetta hefur bara verið kallaður áreynslasmi, ég haldið því bara niðri með einu pústi á dag og svo allt í góðu. En þarna gerist að ég fæ lúnabólgu upp úr þessu, það lokast þarna onni mér sem gerir stundum maður fær flensu og er með svona þrengingar í barka eins og astmin er. Já. Og þannig að ég bara hundslappur eftir þetta líka. Það ég einhvern veginn stíga upp úr þessu strákanni bara tiltölulega vel. Solla frekar svona slöpp með við venjulegar flensur, þetta var svona óeðlilegt þannig. Konaðinn? Já. En ég var ennþá bara hundslappur og fer upp yfir í þessa móttöku sem var sett þarna á Landspítalanum sem var nú útaf fyrir sig merkilegt. Ég fikk að fara þarna í einhverja gáma og sjá þetta var svona svolítið eins og kom inn á þjóðminjasafnið. Það voru búið að rífa þarna fram gömlu röntgenmyndatækin og alls konar og ég fikk mér að fara í eitt svoleiðis. Mikill hávaði og læti og þá kemur í ljós að ég sem sagt með í hægra lunganu og svo á bara að vera einhver eftirfylgni sem var svo sem engin eftirfylgni því að þetta var náttúrulega bara svona vesen í gangi. Það fór einhvern veginn bara allt á hvolf á þessum tíma. Þannig að þegar það er svona vel liðið á sumarið og ég er ennþá bara hundslappur og eins og við búum í húsi upp á 3. og 4. hæð þar sem ég hef nú yfirleitt annarkvort hlaupið upp stigann eða upp á öðru völd eða bara gert eitthvað svona bara þegar mér liggur brá í lífinu. Að til dæmis þannig fyrst á eftir ég gæti ekki eins og labba þangað upp í einni bunu ég var bara að hvíla mig. Þannig að ég þurfti bara að stoppa fyrir framan en ákvörðunum og bíða þess maður stund bara svo ég kæmist bara upp. En hafðirðu náð að sinna vinnunni? Já, ég fór í vinnuna einhvern veginn og það sama bara var eins og bara þegar maður var veikur einhvern veginn svitnaði rosalega slappur einhvern veginn og svona dróst áfram en maður var bara svo vissum og svona líka því að það vissi engin neitt neitt í sambandi við þennan vírus allavega og þá hélt maður bara einhvern veginn þetta er bara leiðin í burtu og eitthvað svona þannig að það var svo þarna hausti þá hafði ég samband við þekkti þann sem var yfir lúnadeildin í Landspítalanum Ólafur Baldursson, góður drengur og ég sagði bara við hann að þetta er ekki til lagi þetta er eitthvað mjög skrítið ég er svo langt frá því að virka og hann skoðaði mig allan og þá kemur í ljós að það eru komnir einhverju blettir í hitlunga líka og af því að þetta er búið að vera svona langur tími þá sagði hann bara við erum ekki að taka sjensin á að lungnavefurðin bregðist bara þannig við skilur að það er svo mikil hætta að hann stýpni bara allur upp og þá eins og í króniskum lungnasjúkdómum þá hefur það bara ekki þann í lungnavefnum lengur þannig að við verðum bara að losna við þetta og lagði til bara að ég færi á svona sterameðferð það sem er rosa háir skammtar af sterum og svo er það svona lækka niður í róleitum á svona 3 mánuðum cirka, bara til þess að reyna bara ráðast á þetta. Er þarna enn ekki vaknaður neitt grunur að þetta kunna vera tengt COVID? Jú, í rauninni en kannski ekki mikið meira heldur en einhvern veginn af því að þetta komst í lungun að þá var það eiginlega bara málið þá hlyti það að vera sem var náttúrulega bara mjög eðlilegt á þessum tíma af því að þú fær ekki súrefnisupptöku skilur ég meina þú veist þá getur eitthvað sem er ekki neitt
Þannig að ég verð bara glaður og hérna fer í þetta sem var náttúrulega mjög merkilegt að vera á svona háum, hann vildi mér sér setja mig á ennþá hærri skammta en ég sagði nú við hann, þú veist að ég er ekki eins og 80 kíló sko, þú veist, þú fer ekki að setja mig á einhverja ég ætla ekki að fara að taka einhver sko 10 gramma af hérna, ég sef ekki. Nei. En allavega ég fór á þetta og þetta trimmaðist niður og hérna nýjar myndir síðan eftir jól leiddu bara í ljós að allir blettir í lungunum voru farnir. Já. Öll próf komum bara miklu betur út og ég virtist bara hafa fínt þann sko í lungunum. Okay. Sko almenn líðan mér breytist eins og ekki neitt. Nei. Þannig að það var eiginlega þá sem hann sagði bara svona, ég menna þetta var hvað sem eitthvað sem við þurftum að gera. Þetta má bara ekki vera svona. Þegar segir almenn líðan breytist ekki neitt, þá tala slenið. Já, þá svona eins og menn eru farnir að kalla í dag þessi heila þoka. Já. Bara kraftleysi, bara almennt. Hvað með þunglindi, andan? Já, það var alveg svona sko mjög fljótt einhvern veginn þegar þetta er búið að vera svona í nokkra mánuði og maður er svona einhvern veginn að reyna að vera í vinnunni og reyna að sinna sínu. Þá svona mjög fljótlega kannski kvíði fyrst. Það var svona bara þetta svona að fara í vinnuna og standa fyrir framan aðra og eiga að standa sko vaktina með sjálfum sér. Já. Og ég var einhver sérfræðingur í sjúkraþjálfun skilur og eitthvað svona með alls konar gráður og dót og er að óma og gera alls konar kunstir sko. Þannig að ég á bara að standa fyrir mínu séð. Þú vinnur við að hjálpa öðrum og segja öðrum hvernig þeir eiga að lifa lífinu en þarna verður svo mikil óvissa í þínu eigin lífi, þú veist kannski ekkert hvað morgundagurinn mun færa þér. Ekki neitt og bara stundum var ég að boða fólk að því ég gat bara ekkert meir og töluvert oft til dæmis á þessum tíma, það var ekki nóg ég þurfti að afboða heldur sko, veistu ég treysti mér ekki til að keyra heim. Nei. Þannig að ég bara lagðist á bekkin eins og ég veit ekki hvað og þurfti að vera þar kannski hálftíma, 40 mínútur. Já, bíða bara. Þessu trúi ég bara mjög vel. Mörg okkar sem höfum lent í miklu minni raunum leggjumst flöt sko. Já. Þannig að og svo bara eins og stundum að keyra heim sko. Ég oft hugsaði mann tíma því að það er nú svona alls konar lyf sem að mann hefur verið búðinn og svona einhver þríhyrningslyf og eitthvað svona ég sko bara, ég hef aldrei auðvitað er ég ekki mikill drykkjumaður eða lyfjatökumaður en ég get bara ímynda mér hvernig svona fólki hlýtur að líða þegar það er tekin svona af í stjórnin í gegnum til dæmis bara lyf eða áfengi og svona en ég var bara hættulegur umferðinni ég var bara að tala við sjálfa mig á leiðinni heim þegar ég var að skipta akreinar, nú ertu stopp mun að fara á stað bara af því annars bara hvarf ég upp í eitthvað. Þetta óargar dýr sem heilin á þér hefur verið bara, þú ert bara búin að vera eldsnöggur að taka erfiðar ákvarðanir allt þitt líf og fimur og flottur að það er bara eins og allt sé í slow-mo eða hvað. Algjörlega. Mér leið svona svolítið eins og mér leið svona fyrst var maður náttúrulega svona að reyna að vera og þykjast auðvitað og allt þetta og líka bara því að maður og þannig að maður bara alinu upp að þú þannig átt að koma fram að þú sýnir ekki að það er einhverja hliðar sem að bara þú þarft ekki að vera að sýna það þú getur átt bara við þetta heima hjá þér og eitthvað svona en sko þegar maður er komið niður í sko 30% sjálfum sér eða 20% sjálfum sér þá er ekkert hvað á maður að sýna. Nei, mitt. Það eina sem eftir er geta hann einhvern veginn til þess að drattast fara kannski úr stól í stól eða leggja sig smá og standa upp og eitthvað, labba kannski upp á efri hæðina 2 ferðir eða eitthvað kannski ósvífun spurning en af því að hreistin hefur alltaf verið þitt fortið þarna upplifður einhverja skömm yfir því að þú værir að missa heilsuna? Hvað heldur þið maður? Er það? Já, og svo bara kemur þetta þannig til maður? Já. Og mér fannst til dæmis bara mjög merkilegt og þú ekki myndi óska þess að nokkur einasti maður lendi í einhverju svona og finni hvernig hlutir eins og til dæmis bara kvíði og þunglindi eru hreint og beint ekkert annað heldur en bara einkenni vegna þess að þetta eru bara tól
sem að líka minn grípur til, sem bara mjög eðlilegt. Ég meina tölvaðin ef eitthvað kemur fyrir, hún setur þig á svo kallar safe mode af því að það eitthvað að. Það kemur vírus eða þú veist, þú ert að missa orkuna eitthvað. Ef þú hlýðir ekki, þá setur hún þig í sleep mode. Þú ræður engu, þú bara pikkar og svo ert allt í einu bara Hún slekkur á sér af því að þú varst ekki að lesa það sem að koma á skjáin. Hún sagði þér hvað var að fara að gerast. Ég get þetta ekki, ég þarf að setja allt mitt í hérna, það er verið að ráðast á því með einhverjum vírusum, ég þarf að loka, ég þarf að gera alls konar og þú veist, þannig bara gerist þetta. Þetta öflug samlíking einmitt, akkurat. Þannig að það var svona, og mjög merkilegt að sjá líka þetta að sko, að kvíðin kemur svona fyrst af því þú verður svo óörgur og bara, af hverju ég eiginlega að fara og af hverju ég að fara að gera þetta og ég á ekkert að vera að fara í vinnu og sko, þetta ekki ég og hvernig á ég að vera fyrir framan annað fólk og eitthvað svona þegar ég bara stundum allega að tala, sko. Varstu líka svolítið á gamla skólan og svona karlmaður harður af þér? Ég meina auðvitað, það ekki bara ég held og áttir þig ekki eins og á því, sko. Ekki fyrir en kannski lengur seinna og nú þetta búið að vera, sko, 5 ár og ég hugsa að sé ekki nefnir mestalagi ár eða kannski jafnvel bara eins og á þessum tíma þar sem að þú getur hort tilbaka og verið einhvern veginn að sjá þetta í einhverslega samhengi sem þetta og þetta var og finna síðan að sko að kvíðin verður alltaf meiri og leið og kvíðin búin að hringja alla vini sína, ég menna þá hann bara þunglindi, það náttúrulega ekki annað en það. Nei. Og sem endar svo náttúrulega bara þú bara dregur inn í skil og bara einhvern veginn eins og tölvan, sko. Talar við konuðinni, sagður konuðinni allt á letta eða helstu einhver eftir bara fyrir sjálfaði? Nei, ég hugsa, ég hef nú bara gert það. Við erum bara það tengt og góðir, sko, félagar, sjúkraþjálfarar bæði og svona, þannig að Hugsaður einhvern tímann að ferillinn sem sjúkraþjálfara þú kynna komast í hættu? Já, algjörlega og ég var til dæmis á þessum tíma nýkominn af stað með nýtt fyrirtæki, gekkur svo vel 20 manns að vinna hjá okkur allavega og svona, gekk bara flott og það búið að taka mig þennan tíma að ég sérstaklega seldi minn hlut núna bara fyrir jólin af því að það var svona, nei, þú ert ekki að fara að gera það. Nei. Það var náttúrulega sko lúksusinn fyrst var að vera eigandi og geta þá samið við hina eigandunar að, þú veist, ég geti þá dreigið mig tilbaka og ég var komin í 50% vinnu og svo 40, svo 30 og svo áramótin þar síðustu þá sagði ég bara svona, veist, nú bara tekið mér ár. Það bara, það þýðir ekkert sko og fyrir utan ef þú ert búin að vera komaður í einhverja stöðu í lífinu sérfræðingur í þínu fæi og svona og þú kemur ekki í vinnuna 2 sinnum í viku í klukkutíma og átt að gefa eitthvað að þér sem að þú finnur svo líka bara að þú getur ekkert gefa þetta að þér. Þetta alveg þannig þetta í þér og ég veit alveg hvað ég á að segja og allt þetta, það vandar ekki en sko framkvæmdavaldið sem að eins og í þessu öllu það það einhvern veginn sem að skemmist mest. Ég get alveg hugsað og ég get alveg heilinn veit alveg sínu viti og svona en sko að koma því síðan af stað eða lengra, það og það eins og þetta til dæmis bara að vakna á morgnana svoleiðis að maður vaknar á morgnana, ég fer fram og býti kaffi handa mér og konu minni og fær henni kaffi og tek hérna eina svona töflu fyrir hérna ADD og hérna svo líða svona kannski 2 tímar og þetta og með sér ennþann dag í dag þetta svona eina hjálpin sem ég hef fengið við að svona þetta lif einhvern veginn svona það svona hýpar mig svona hægt og rólega aðeins upp úr þokunni þannig að miða við þegar ég vakna og að fara af stað og ég að tala við eða þar sé ég á að vera að tala við Sollu að það alveg svona ég algjörlega vakandi í höfðinu og mér langar að segja rosa margt en ég segi bara ekki neitt ég bara segi ekki neitt þetta bara, þú veist ég finn það bara, ég hef ekkert að segja get ekki sagt það í hugsaninn það kom ekki saman framkvæmdin í að koma þessu út hún ekki þarna Er hver dagur enn þann dag í dag
sem sagt þannig hólfaður niður að það eru sumir hlutar hans sem að þér gengur betur að tjáði og vera funksjónal heldur en aðri hlutar. Það er alveg klálega. Dagarnir það er ekki mikill munur á dögunum. Það er bara svona í fyrsta lagi að reyna bara að vera í takti við hina líka. Það fari ekki svona úr takti þannig að ég gæti bara sofið allan daginn. Já. Það er bara ekki mál. Ég þarf að segja, þetta er eiginlega ekki svefn, þetta er meira svona einhvern storm, kannski svolítið eins og nætunar verða oft líka. Þetta er ekki góður svefn, en þetta er bara svona eins og þegar þú ert veikur, þegar þú ert með flensu, hitinn fer upp í kannski svona 39 eitthvað svona, þá gerist þetta, sama eins og í tölvunni. Þá ferðu í svona viðgerðarham einhvern og þú svona drattast og leggst smá hér og svo smá þarna og drattast upp á næsta stað að tóður hvort þú hafir orku í eitthvað. Ég til dæmis hef alltaf spilað á gítar og eitthvað svona og ég man að einhvern tímann hugsaði ég svona, ég hef það þó allavega, en það eru heilu dagarnir sem ég stend bara fyrir framann hljóðfærið og ekkert gerist, ekki baun, ég á engan séns á að spila. Ég finn í bílskúr af því ég er aðeins prófað að byrja að mála. Það er eitthvað svona sem var mjög merkilegt, einhvern veginn svona litirnir og svona, þó ég kunni ekkert að mála. En að vera að vinna svona með liti og bara fá eitthvað svona, eitthvað að gera, það var líka, en það kemur líka jafn oft fyrir, ég labba niður og ég stend þarna bara og svo bara labba ég upp aftur. Það er bara, þú verður að hafa, það er eitthvað sem við þurfum öll að hafa ef þú ætlar að skapa eða gera, ef þú ætlar að skrifa setningar, ef þú ætlar að mála einhvern okkur strik. Það er bara einhvern veginn þannig. Og nú segi ég það bara því að nú er ég gangi gegnum þetta sem örugglega bara mjög margir þekkja, en kannski ekki endilega allir sem eru með allar 5 kveiktar, að það er bara mjög skrítið að heldur ég get ekki bara sett nokkuð strik á blað, ég meina, heldur þú getur ekki sest niður með gítarinn og spila 3 grip eða bara eitthvað svona. Það er bara mjög merkilegt að þú þarft eitthvað eggs í það. Ég á sjálfur vin Gunnar sem er ílahaldinn á long covid. Hann hefur sagt mér það í hreinskilni að hann hafi margoft íhugað að svipta sér lífi. Þetta sé bara of erfitt. Já. Hefur það hvarflað þér? Já. Algjörlega. Ég hef oft verið spurður að þessu. Sérstaklega eftir á svona góðu dögunum að ég tek einhverja 30 milligramma töflu af einhverju ADD svona lyfi. Í hádeginu þá tek ég yfirleitt aðra með hádegismatnum bara svo að því annars verður dagurinn svo stuttur einhvern veginn í annan endan og það er einhvern veginn oft þá frá kannski svona alveg 1, 2 eitthvað svona til svona framundir svona alveg vel miðjan dag að þá er einhvern veginn eins og þessu takist að koma með einhvern veginn svona upp úr og það er oft á þessum tíma sem að ég get kannski spila smá eða labba niður og mála smá. Fer út að labba, ég fer alltaf út að labba, ég bara neyði mig til að fara út að labba alveg saman hvað. Það er bara svona einhver rútína, ég get ekki sagt að það kostar bara mikla orku paldið í fyrir spriklaran mig að bara tala sjálfa mig inn á það að nú ætlar þú út og labba í skóna eitthvað svona, ég oft bara farið kannski í skóna svo bara svona tvíkvöss og bara í skóna í úlpuna og passa sig einhvern veginn að þetta sé í svona einu þetta flæði einu svona einhverju, það bara go og svo flæðir þetta bara og út og reyndu og hugsa ekkert á meðan og bara út með af því svo þegar maður er komin út og lappar þá er það náttúrulega bara það besta sem gerðist Þú ert að segja það yfir daginn rosalega aga Já og bara þennan kraft sem þú ert að berjast við alla aðra og þú átt ekki nema pínlítið á honum
að það bara þetta sko, á ég að fara á fætur, af hverju, hvernig, hvað á ég að gera svo og til hvers og bara eins og þetta, til hvers á fætur. Einhvern tímann í kasti á góðum degi, ef ég hef gert það tvisvar, þá hef ég sett einhvern svona smá status á Facebook, bara aðeins þetta. Og ég man bara í fyrra skipti, það var bara svona, já, það vakti bara svona undarlega, já, mikla athygli, fannst mér. Að þetta var nú meira bara svona eins og, akkur setur þetta ekki bara aðeins á Facebook og svona, þá veit allavega fólk hvar þú ert og ég var alltaf eitthvað svona eins og því komi það eitthvað við, skilur, ég menn, þú veist hvað kemur því við að mér líður svona. Þetta bara ég og ég get bara verið þeim með mér og allt í góðu. En það var bara ótrúlegt og það skrifaði mér sko fullt af fólki tilbaka. Mjög margir bara þakka fyrir og segja sögur tilbaka af hinum og þessum eða sér eða einhverjum. Svo tók ég það saman. Það voru 10 sem skrifuðu mér andlát, svona einhverja sem hefðu gefist upp og tekið sitt eigið líf. 10 manns. Já. Sem þekktu annarkvort í sinni eigin fjölskyldu eða svona nánum vinahóp eða einhverjum. Já. Og ég einhvern veginn bara, já, í fyrsta lagi það kom mér á óvart. Það kom mér á óvart að einhverju væri tilbúin til þess að segja svona. Ég man, svo kom bara óvart líka 10. Það rosalegt. Já, þetta ekki eins og ég meina, faraldurinn ekki eins og sko, ég held að áhrif faraldurinn séu bara svona rétt að byrja, sko. Og þannig að ég einhvern veginn bara svona ákvað að þögn væri kannski ekki endilega leiðin. Og ég man bara af því ég vann eins og útvarpinu og þau voru búin að hafa samband við mér nokkur sinnum og mér fannst það bara einhvern veginn ekki viðhæfi að vera eitthvað akkurat í einhver, þú veist, veikur sveppur út í bæ að vera eitthvað að segja frá því. Ég meina, voru ekki allir í þessu hvað sem manni fannst það einhvern veginn á þessum tíma. Samfélagið fór á hvolf, þríeykið, þetta kostaði milljarða og við reistum alls konar veggi og eitthvað svona. En svo fyrir okkur sem eftir sitjum, sem miðað við rannsóknir eru kannski 1% af þjóðinni, það eru 3-4.000 manns sem einhvern veginn liggjum þarna og réttum upp hendi, en allir labba bara í burtu. Hvað áttu við með því? Það eiginlega bara það skrýtnasta sem ég upplifaði í þessu. Hvað áttu við með allir labba í burtu? Meða við sko allt sem sett var í forvarnirnar og allt sem var gert og bein útsending og bara það var hvergi sparað krónu í að reisa múra þegar að vírusin kemur fljúandi inn yfir landið og hann ræðist á okkur Robert og svo bara snýr hann við að ég myndi að þetta væri bara herrflugvélar eða eitthvað í heimstyrjöldinni eða eitthvað og flugvélarnar snúa við en við gerum ekki neitt. Það reisir engin húsin, það hjálpar engin nágranna sínum, það er engin að leita í rústunum. Það er ennþá 3-4.000 manns sem hafa fengið engar upplýsingar, þeir geta í engan hringt. Hugsaðu, það er ekki hálfur hjúkrunarfræðingur eða neitt sem þú getur hringt í. Það veit engin neitt í allan þennan tíma. Landlæknir hefur ekki gefið út eina tilkynningu. Heilbrigðisráðuneytið hefur ekki, sko, ég er bara að segja að mér við það sem var eitt í þetta af því að sko hann er að koma, Ljón er að koma, en sko það sem Ljóni gerði, það skiptir engu. Það er bara 0. Er það segja mér, Gunnar, að heilbrigðiskerfið hafi ekki neinu leiti gripið mann eins og þig? Engu. Eftir þínu reynslu? Ef ég væri ekki ég og træði mér þar sem ég treð mér af því að ég þekki mannið annan, þá var ég örugglega einn sem verður búin að gefast upp. Það er nefnilega það. Já. Hugsaður þetta sé svona. 3-4.000 manns. Og bara, og nú skal ég bara segja það, ég veist að ég er svo viss það að það hafa einhverju gefist upp af því að það versta í öllu svona er að vita ekki. Af hverju er ég hérna full frísku kallmaður sem get þetta og get hitt með mitt stolt og fullur af einhverjum testosteronhormónum
sem náttúrulega þýðir það því miður að við erum kannski ekki svona duglegir í langklaupum að kallmenn gefast kannski frekar upp af því að þetta er okkar eðli og það versta er að veit ekki það sést ekkert á þér hvað heldur að margir hafa ekki klappað mér á öxlina og sagt bara, er þetta ekki alveg að koma því að verður ekki að fara að vinna djöfull lítur vel út Þetta finnst mér alveg stórmerkilegt. Já, því þú lítur vel út, þú ert ekki haltur, þú ert ekki hjólastól, það er ekkert að þér utan á líkandi, skilur, sem segir að það sé eitthvað að þér. En bara, ég hef bara aldrei upplifað annað eins að bara væri hægt að taka starfsemina frá manni svona og þetta er svo ósýnilegt og það að vera að reyna að útskýra fyrir fólki hvað þetta er. Jú, þetta er að koma. Þú veist, það fólk er alltaf að kaupa þetta einhvern veginn svona meir og meir. Ég fæ fólk heim til mín bara að beiðni foreldra og eitthvað svona bara til að tala við krakkana eða eitthvað svona sem er að gefast upp. Ég var að fara að spyrja þig Gunnar hvort þið mynduð hittast reglulega hvort hið opinbera heilbrigðiskerfið væri að stefna ykkur saman sem deildu þessari reynslu í jafningja, stuðning og allt það. En það er sem sagt, og ég tel mig sæmilega upplýst en ég vinn við fréttir og viðburði, ég er blaðamaður. En sko mér óraði ekki fyrir þetta væri eins og þú ert að segja að þið séu bara algjörlega út af kortinu. Og ég myndaði svo af því að ég hef nú verið í mörgum hópum og alls konar og dregið marga hópa og ég held ég gerir mér alveg ágætlega grein fyrir hvernig svona dót myndi virka. Sko þetta er náttúrulega einhver lélegasti þrýsti hópur sem til er. Þetta er orkulausasti hópur sem til er. Þetta fólk mjög oft bara fer ekki út úr húsi. Stundum eru dagarnir bara þannig að þú teppin og þú getur horta á eitt þátt í sjónvarpinu, skilur. Annars ertu bara svona einhvern veginn mókir bara einhver staðar inn í íbúð eða eitthvað. Sumir bara sofa saman alveg heilu vikurnar eða mánuðina. Aðrir drífa sig á fætur og reyna að hafa eitthvað skipulag á deginum. Þó að það séu oftar ég meina, maður 100 sinnum erfiðara heldur en bara að gera ekki neitt. Það er miklu léttara að bara láta bara undan og liggja bara. Þannig að sá sem að fer sjálfur bara út í matvörubúð, hann er kannski stærsta hetja dagsins. Já, og líka vegna og líka vegna þess að við vitum það núna og ég fylgist mjög vel einmitt með því sem er að gerast í rannsóknarheiminum og það er kannski það jákvæða í dag er að það er mjög mikið á rannsóknum, það er mjög mikið að gerast. Þessi faraldur, það góða við þennan faraldur var það að hann ýtti af stað hlutum sem hefði átt að vera farnir af stað fyrir löngu. Hann ýtti af stað spekuleringum Akureyrarveikina. Hann ýtti af stað spekuleringum í hvernig spænska veikin eða fuglaflensan og allt þetta tengist. Þetta er allt saman veirur og vírusfaraldrar sem tengjast á einn eða annan hátt. Þeir koma, þeir fara, þeir skilja ákveðið eftir og við erum í fyrsta skipti núna að raða þessu legói saman. Nú er til dæmis að koma út bók Akureyrarveikina sem er að tengja ekki bara Akureyrarveikina heldur þetta sem er í dag í gangi og svona. En af því að þetta gerðist svona stórt og svona út allan heim og nú er talið að sé 40-50 milljónir manna sem eru með post-covid vandamál. Einu eða öðru leyti og náttúrulega misjafnlega alvarlegt og svona. Þannig að þetta er risastórt og það er kannski það góða við þetta í þessu vonda er að þetta hefur þó allavega ýtt einhverju á stað. Þannig að ég er bara, og ég einhvern veginn bara trúið í komandi úr vísinda opnum þá bara trúi ég því að þetta sé hægt. Það er bara engin spurning. En að þetta sé svona eins og þetta hefur verið að það sé ekki einu sinni gefið út og fólki sé ekki bara gefin von. Það er ekki eins og þú þurfur að segja mikið. Yfirvöld til ekki að segja mikið til þess að einhver myndi til dæmis bara að segja, veist það, nei, ég ætla að hanga áfram. Ég ætla að vera til lengur. Af því að ég heyri að það er eitthvað að gerast. Í staðin fyrir að þú heyrir ekkert frá engum, þú getur ekki hringt í neinn. Er eitthvað sem þið sem hópur eigið sameiginlegt? Hafa vísindamenn komist að einhverju, til dæmis hvað var þar lyf, ekki lyf, er eitthvað sem það getur? Já, það er búið að skoða heilmikið og við vitum í dag
miklu meira og sérstaklega þegar við erum að tengja þetta allt saman alla þess að faraldra og þú veist hvernig þetta lýsti sér og hver voru einkennin og svona. En svo eru náttúrulega bara veirur svona ólíkjenda tól sem eru snöggar að breyta sér og þær eru bara klárar. Það bara þannig, það fara heim og vinna vinnuna sína og koma svo bara aftur. Og ráðast á okkur bara með nýjum spjótum. En já, það algjörlega, það heilmikið. Við vitum núna, við vitum svolítið hvað að gerast, við vitum að hún kemur inn í eins og það sem við kallum mitokondríur í vöðvunum, eða þar sem eru orkustöðar vöðvana og leggja þar undir sig og svo í rauninni getur hún þá svolítið unni það, þannig að hún þá svolítið komin svona með sitt sko og svo það kannski bara eftir því hvað hún nær að taka yfir sig sko mikinn fjölda slíkra orkustöða í hverjum vöðva eftir því bara hvað þú fær mikil einkenni eða hvernig einkenni og svona. Önnur ráðgáta sem að mér finnst mjög gáfuleg sem kemur frá Skandinavíu frá honum Jónasi sem kom hérna og hélt nú síðast á læknadögum svona var með svona fund hérna hjá læknum og fleirum sem að mér finnst mjög gáfuleg og passar svolítið við eins og mörg af þessum einkennum sem að ég hef heyrt af og með sjálfur. Það að þegar þú átt svona lítið af orku í vöðvanum og svo heldur áfram þá framleiðir allt of mikið af mjólkursýru. Mjólkursýran umvefur síðan vöðvana og meiri segja sko fer víðar og trublar eins og starfsemi líka sko meltinga færa kerfa og svona, það mjög algengt að það sé í þessu sko sama. Og svo hafa menn mælt mjólkursýru í heila og mænuvökva sem bara algjörlega bannað. Heila og mænuvökvi verndaður með 3 mjög öflugum himnum. Þannig að sko það ekki nema bara sér útbúin lyf til dæmis og þú þarft að sér útbúa þau ef þú ætlar þeim að geta farið allaleg þarna til þess að hafa áhrif alveg sko einst. Þannig að þetta eins og að fara í gegnum sko 3-falda vopnaleit sko á flugvöllum sem verður alltaf erfiðar og erfiðari þannig að bara gangið vel að reyna að smygla einhverju sem þú ætlar að reyna að koma borð. Þannig að hlutir eiga ekki að fara þannig, það ekki tækt enda umvefur þetta náttúrulega bara heilan og svona. En þegar að mjólkursýra farin að mælast þarna þá ræsir hún náttúrulega bara upp ónæmiskerfið á fullu og þarna náttúrulega bara mjög öflugt kerfi sem að ræðist síðan á það og það þýðir að það hækkar þrýstingurinn í heila á mænuvökva og þrýstingurinn á heilanum finnst það ekki tvindið. Þetta mjög viðkvæmt hljóðfæri sem þarna býr sko og þá kemur oft bara svona það þarf eins og hjá tölvunni nú þarf ég að fara í einhvern nam sko ég get ekki, þetta gengur ekki þannig að nú þarf ég bara að loka 8 leikskólum og það kannski þeir sem eru hérna næst yfirborðinu og næst yfirborðinu stjórnunin til dæmis á öllu sem varðar sko vöðva og svona eins og við köllum svona mótorkontról þannig að það hendur, fætur og allt þetta og guess what, þetta eru staðstu einkennin sem eru eins og í Akureyrarveikinni að fólk til dæmis þeir sem að ennþá lifa voru flestir með svona einkenni þar sem að þeir lömuðust öðrum eigin og eitthvað svona. Ég sjálfur með þannig einkenni að ég með það engir reflexarvirkir í hægri hliðinni. Það eru svona skilaboða, þannig ég þarf alltaf að halda mér í þegar ég labba niður stiga af því að hægri fóturinn bara, það eins og hann fái bara ekki, ég þarf að segja hann fær, það bara of seint. Ég stíg í fótinn og svo kemur skilaboði. Þannig að það mjög vond að skrítið að stígja, hann bara svona titrar í smástund og svo grípur hann inn. Og það sama eins og sko með hendina að eins og að sko þetta svona, þú myndir kannski ekki alveg segja að þetta væri slök hendi hérna. Nei. Þetta eru bara, vöðvarnir eru bara næstu því fastir í svona síspennu allan daginn. Þeir eru að fá skilaboð svo fá þeir skilaboðin þá að fara tilbaka eða blóðið á að fara tilbaka og eitthvað svona, en það gerist bara seint. Þetta synkar ekki saman. Þannig að ef ég hvolfi hendinni og byrja að vinna svona tölvu og eftir svona 20 sekundur eða 30 þá þetta orðið svona, þá blæs þetta bara svona upp og verður orðið óhugnalega vond og allt of mikill þrýstingur og þá þarf ég bara að bíða og setja hendinni í loft, þrýsta og bara lofa þessu bara aðeins að líða úr. Þannig að þú veist, svona þetta bara allan daginn.
og þitt líf sem hefur tekið þessum stakkaskiptum, heilsuðinni rakað meir en orðná yfir, þú ert ekki í reglulegu tékki hjá íslenska heilbrigðiskerfinu sem að fylgjast með þér framgangi. Nei. Og enginn hefur nokksinni boðið þér það. Sko, núna eftir að sko áhuga maður um þessi mál, hann Friðbjörn sem krabbameinslæknir á Akureyri. Ég veit eiginlega ekki hvar við værum ef það væri ekki bara fyrir sko hans tilstuðlan og því fólki sem hann hefur safnað í kringu sig og nú eru komnir svona nokkrir sem eru alveg farnir að komast eða komnir inn í þetta heila og taugalæknir allavega sem ég hef farið til og nokkrir viðbót. Í hverju felst vinna Friðbjörns og félaga? Sko, í rauninni kemur honum þetta ekki við. Hann krabbameinslæknir á Akureyri, þannig að hann á svo sem bara vera að sinna allt öðrum störfum. En hann einhvern veginn kemur þessu bara í gegna því að hann sér að það eru svo miklar líkur með mörgu af því sem hann að gera og þau lyf sem að hann að fást við í sínum krabbameins heimi og til dæmis eins og þetta ME sem að flestir sem eru með long COVID í dag eru fá í rauninni þessa greiningu sko ME sem er þá svona vöðva, heila og mænu bólga í rauninni, heitir þetta. Þetta heitir svona næstu því það sama og MS sem er líka þekkt og þetta hagar sér og eiginlega bara það sama og MS nema að próteini sem sest á taugarnar og það étur upp taugaslýrin í MS en í þessu virðist það ekki éta þetta upp heldur sesta á, þannig að það eru þarna próteini eða einhver fita sem að einhver hluta verður til þess að það verður svona skamhlaup í báðliðinni að það er einhvern veginn bara, já og skilabóðin bara komast ekki alveg til skila eða þú veist, þau ruglast eitthvað á leiðinni eða úrvinnslan verður ekki alveg eins og hún á að vera allavega hún verður skökk og skrítin og svo erum við náttúrulega bara svo misjöfn að það er bara fólk fær svo endalist alls konar sko einkenni. Þannig að við vitum allavega þetta og við vitum að og eins og Jónas og þeir segja að líkurnar á sko eins og heila þó kannski tengt þessum aukna þrýsting sem verður í heila mænuvökva í dag finnst þeim vera bara teóría nummer 1 og spurningin er þá bara hvernig við getum síðan komið í veg fyrir það. Já. Þannig að en sko hitt hangir þá bæði þetta á þessu og svo verður einhver svona bólgubreytingar í sko slíðrónum á leiðinni líka. Það er að segja vírunum, rafmagnsvírunum á leiðinni í ljósið. Þar er líka, þar verður einhver útsláttur eða eitthvað skilur sem verður til þess að þú virkar ekki eins og þú átt að virka. Sko, ég er alltaf að hitta fólk sem er með mjög mikla samsæriskenningar COVID og hérna bólusetningarnar og allt þetta, við köllum það samsæriskenningar, það er ekkert víst að séu samsæriskenningar en hérna þetta er mikið umræðefni á sama tíma og það er alls konar svona loftkendir hlutir í gangi þá ert þú að segja mér að þessi 3000 manna hópur með mjög litla getu til þess að þrýsta ykkur áfram lélegasti þrýstu hópur landsins eins og þú sagðir vegna þess að þið látið lítið fyrir ykkur fara eðlilega, sjúkdómurinn er þannig að hérna þið látið lítið fyrir ykkur fara hvað gæti viðtal eins og þetta gæti mögulega breytt einhverju, dettur manni í hug en hvað er það annað sem að þarf að breytast í mig grunar að það svona hafi svolítið sérkennilega áhrif á þig að þú sért að heyra alls konar teóríur það sem að gæti verið þarna þegar það liggur bara á borðinu að við erum með 3000 tilfelli eins og þitt og við erum ekki að meðhandla þau. Sko þetta er allavega, sko þannig er komið sko fyrsta skrefið sem er náttúrulega bara frábært að það er þó allavega komið þessi Akureyrar-kliník upp hana á sjúkrahúsinu á Akureyri í kringum Friðbjörn og hans fólk. En það helgast kannski svolítið líka af sko Akureyrarveikinni og þarna er þetta sett kannski líka svolítið að því að þarna stingur Akureyrarveikin sér allavega svona það sem við þekkjum í dag kannski mest niður.
og við erum að sjá að það er mjög margt líkt með þessum veiru sko árásum einkennum og svona, þannig að við erum svona að byrja að læra að því en sko, þú veist, þetta er svona ég veit ekki hvað ég á að segja, 100. En þetta er þá allavega komið á stað, þetta er á Akureyri megnið af fólkinu er í Reykjavík en svo bara gefur augaleið, þetta er borgin okkar hér búa flestir sko. Hefur þú til dæmis, ef ég má spyrja, hefur þú reynt að ná tali af heilbrigðisráðherra eða landlækni? Já. Hvernig hefur það gengið? Ekki neitt. Hafa það ekki talað við þig? Nei, ég hef skrifað og ég hef talað um þetta við aðra og hérna, það er neini, það hefur ekkert svo sem skila neinum. En eins og ég segi, bara það er komin ný yfirvöld bara, held ég, allstaðar, er það ekki, í dag? Jú. Þannig að vonandi getur það. Allt saman konur, er það ekki? Jú, vonandi gerir það eitthvað og nýr heilbrigðisráðherra stóð nú þarna í stafni og hérna, þannig að það er ekki eins og hún þekki það ekki. Nei, hún ætti að þekki þetta mál. En sko, ég veit ekki svo sem hvað þarf til þess að fólk með þessa reynslu og þekkingu fáist til þess að snúa höfðinu bara. Ég get ekki, þetta er svo sem ekki mikið meir en það. Þú horfir á holskefluna að koma yfir þig og þú stendur í brunni og hái veggurinn er reistur og þetta kemur og gengur yfir okkur og svo snýrðu við og sérð að það er töluvert mannfall en það er bara, ég veit ekki, hvað gerist? Menn labba bara svo niður aftur og fara bara í skútuna sína einhvern veginn og þetta mannfall verður bara að vera þarna. Ég sagði þér áðan að ef vel ætti að vera þá hefði ég talið að hérna hið opinbera væri með jafningastuðning, bara grúppur, að það ykkur gefist kostur á að hittast, ykkur sem eru með long COVID. En hafið þið sjálf, eru einhver grasrótarsamtök ykkar, ert að hitta aðra sem eru í svipuðum spórum, sjálfsjálfarsamtök? Sko, ég geri alltaf svolítið af þessu því ég bara er einhvern veginn þannig. Það er svona, þó svo að sitja manni fíll, sko, þá einhvern veginn, þá deyr einhvern veginn ekki í grunnurinn og búin að prófa ansi margt eins og núna síðast að fara í hérna, þessa þrýstiklefa í Landspítalanum og svona sem er verið svona bara sjá hvort að það geti gert eitthvað. Þar kynnist maður fólki. Alltaf ekki mest á Facebook. Ég held sveið mér það að fólk fara ekki mjög mikið. Mjög margir eiga erfitt bara með að fara eins og ég hef ekki farið í bíó í 5 ár eða á pubin eða eitthvað svona af því að maður bara getur það ekki sko. Þú getur ekki hennan háa það og maður fer bara einhvern veginn allt í það er bara úrvinnslan einhvern veginn nær því ekki sko. Þetta er eiginlega bestu staðin sem maður kemst á og það er svona mjög vel hljóð útspekuleraðir staðir og maður er að tala við einn. Það er ágætt. Í x langan tíma séð, af því að svo eftir það yfirleitt, af því að svo finnst manni að það hljóti að vera sko þetta líkamlega sem að tekur sko mest úr þér sem er náttúrulega bara algjöru vitleysa. Það er mjög merkilegt að átta sig á því að það er sko heilinn borðar miklu meiri orku heldur en nokkuð tíma vöðanir. Þannig að ég get miklu frekar gert sko hálfa armbeygju heldur en bara ef ég á í til dæmis bara erfiðum einhverjum tala við einhvern sem er bara erfiður þó að sé ekki í sko 5 mínútur þá er bara dagurinn farin þá bara þarf ég að leggjast upp í rúm og ég er bara búin á því það er ótrúlega skrítið átt að segja hvað þetta tekur rosalega mikla orku fólki finnst ofta að það þurfa að vera eitthvað svona hamast og svitna og eitthvað svona og það sé sko orkusugan en það er það ekki það er bara þetta daglega, það er hávaðin í kringum okkur, hljóðvist sem oft er bara mjög léleg og bara alls konar, já, samskiptinn og svona sem bara drenar mann alveg á fullu. Og svo það sem er svolítið sérstakt við þetta meðan við áður, að því maður er bara vanur að æfa sig og bara, ég man ekki, oft fór ég náttúrulega bara í eitthvað alveg þannig maður var svo miklu meira en búinn að labba með hjólið upp á einhvern topp á einhverju fjalli og niður og eitthvað svona og maður bara hvíldi sig í smá stund og svo bara fekk maður einhverja strengi kannski eða eitthvað og svo var það bara búið
og yfirleitt þá var þetta til þess að það svona hormóna innspýtingin var bara svo góða móti sko. En í dag er þetta þannig að þú gerir eitthvað og ef þú fer yfir þig að þá kemur sko svarið er svo skrítið, það kemur kannski daginn eftir eða daginn þar á eftir sem bara svona algjört dren, þú ert bara það er svona eins og örmagnist bara þú er ekkit þreyttur í vöðvunum þú ert bara þannig að þú bara eiginlega getur ekki lyft hendinni hún verður svona eins og hún sé 100 kíló og það er bara að fara fram úr rúminu og væri bara svona eins og, þú veist, ég hlýt að þurfa að fá krók og bara einhver hjálpi mér upp og bara allt og bara, þú ert bara svona eins og þú sért komið með sko öll einkennin þegar þú varst með COVID sko, í botni aftur þannig kemur sko þessi skratti þess að þetta er svo lúmst og fólk þarf svolítið átt að segja þessu að þetta er svo langt frá því að vera eitthvað svona eftir þig eins og maður þekkir heldur kemur þetta sko löngu seinna á allt annan hátt Ég held ég gerir mér nú orðið grein fyrir því að þú ert bara búin að hlaupa hérna marathon með því að tala við mig í þessu erfiða viðtali sem þetta hlýtur að vera fyrir þig en hérna geturðu sagt okkur að svona lokum elurðu draum í brjósti að komi fram sko, við myndum gjarnan vilja skilningurinn kemi fram og viðurkenningin en svo getum við líka rætt drauma lyf eitthvað svoleiðis hvar er hugurðinn núna? Ekki endilega lyf, maður sér oft svona og fólk hengir sig kannski svolítið mikið í hérna lyf en þau eru oft sko nauðsynleg til þess að koma og ég man bara eins og sko þegar maður var orðin sem sko vonlausastur sko og bara það má kalla það sko kvíði og þunglindi og bara hvað sem er að þá sem betur fer eru þá til allavega sko einhver lyf sem á og ég man bara ég fór á alveg bara helling af því í einhverja mánuði og ég man bara það var svona bara það var eiginlega bara svona takk að það var þá allavega eins og manni væri þá allavega lyft upp úr þessari dýfstu rottuhólu og öllum þessum göngum sem voru engin leið út úr og maður gat allavega séð yfirborðið annars lagið maður var ofsalega flatur mér finnst þetta var ekki svona mjög heillandi að með að við náttúrulega bara ég er svo þekki svo miklar sveiflur í lífinu og mér hefur aldrei fundist þær vondar hvort sem það hefur farið sko upp eða niður og ég er ekki með neitt of í því heldur bara venjulega góða athafnasemi þannig að maður sér bara hvað það er nauðsynlegt að sko lyf séu til dæmis að hjálpa þér að taka fyrstu skrefin sem oft eru bara vonlaus, það er bara þannig það, veistu að við erum bara svo viðkvæm blóm, það er bara þannig mannskepnan heldur oft hún sé einhverju töffarar en bara því miður við erum sko svo brothætt og það er svo auðvelt að sko koma okkur niður úr öllu að það verður eiginlega bara að vera þetta til að hjálpa okkur aðeins svona af stað en eftir það eru það bara við lyfin fara ekki lengra með þig heldur en það eftir það verður það að vera við samfélagið maður á móti manni það verður að vera spjall, spekulasjónir þú verður að geta átt í einhverjum samskiptum við fólk þú verður að geta tjáð þig, þú verður að fá eitthvað tilbaka þú verður að geta velt fyrir þér hlutum og eitthvað svona, þú veist, lyf ger ekki þetta Nei. Þetta er bara svona eins og við erum að gera núna meina, þetta er bara nauðsynlegt til þess að ef ég get sagt þér eitthvað og þú bara skilur það og hjálpa mig kannski í nokkra vikur eða bara eitthvað það er bara nákvæmlega sem þarf en sko og þess vegna hef ég svolítið verið að opna og segja bara ef einhver segir svona viltu koma í viðtal um þetta og þú veist já, mér langar ekki til viðtal um þetta en ef það getur orðið til þess að sko 10 manns í viðbót myndu hlusta eða bara skilja býtu, já, ég þekkti þennan hann var nú ekki beinlínis sko þunglindur eða eitthvað
Í staðin fyrir að margir myndu kannski segja svona, þessi, hann var nú alltaf eitthvað svo skrítin, eitthvað skrítið að hann sé skrítnar í dag, eða fólk sem fær COVID og áttar sig ekki á því að það kannski 50% virt. COVID dregur það niður í 40%. Okay. Það kannski alveg áttar sig ekki á því, en það er með þetta er þarna. Það gerði þetta við þig sem að gerði við aðra. En ef þú ert í 90% og COVID fer með því í 30%, þá tekur það all verulega eftir því. Ef þú ert mjög aktífur, ef þú ert mjög svona eða eitthvað og svo finnur það bara á eigin skinni, að það er bara næstu því ekkert að þessu er eftir. Og bara gangi í gegnum það. Þú veist, þessi, eins og allir sem hafa gengið í gegnum eitthvað, það er bara þessi hringur. Þú verður reiður, þú verður svona, þú verður hinsegin. Þú grenjar í heilu mánuðina, skilur, yfir engu og bara alls konar. Þetta er bara, þessi skali þarf bara að fá að koma og það verður einhver að kenna þér þetta, segja þér þetta er bara eðlilegt. Þú ert bara gangið í gegnum þetta og þetta getur tekið 2-3 ár. Svo þegar þú komin einhvern veginn þanga að þurfa þá að sætta þig við að nú er ég Gunni 2 en ekki 1 og hættu að vera alltaf að bera þig saman við Gunni 1. Já. Þú átt mjög lítið sameiginlegt með honum í dag og það er bara frábært. Hann var hann í 50 og eitthvað ár og það var bara aðeinslegt. Þú ert búin að skoða að toppa á öllum fjöllum og að geggjað, en núna átt að skoða hvað er undir laufblóðum. Mig grunar að Gunni 2, hann búi núna yfir víðsýni og mögulega meira umburðarlendi heldur en Gunni 1, þannig að kemur ekki alltaf eitthvað gott út úr öllum. Það er náttúrulega bara, eins og við sögðum í upphafi líka, ekki óskamaður þess að neitt lendi í svona, en það er eiginlega það er mjög auðvelt að þekkja fólk þegar þú fyrir að tala við það sem hefur lendi einhverju. Það er þessi vitleysis sleggjudómar og alls konar svona, það einhvern veginn bara er komið á einhverja hillu. Af því að þú hefur lent í einhverju, þú hefur séð eitthvað og þá opnast einhvern veginn fyrir þér að þú veist, það er bara allt til í lífinu. Þú neyðist til að þroskast ansi hratt og djúpt. Svolítið, kannski. Og svo er það bara kannski gott. Ég held að það sé ekki slæmt, en að þurfa að fara í gegnum það var náttúrulega bara algjört helvíti og ég er ekkert sáttur við að vera Gunni 2. Nei. Og ég er ennþá að leita mér leiða bara til þess að gera, þú veist, fara í einhverja herma í golfi eða bara eitthvað. Já. Af því ég verð að hafa eitthvað. Þannig að ég er bara að leita. En ég er allavega komið þangað. Ég er búin að bara samþykja þetta. Að, þú veist, þarna er komið bara einhver nýr sem að ég þarf að smíða upp á nýtt. Og ég þarf að hlusta. Það er ekki yfir mig. Það er mjög erfitt. Af því, ég meina, hvern langar ekki. Þú þarft eins og aðeins að berja á dyrnar og íta á veggina aðeins og sjá svona hvað þú kemst langt. Ég ætla ekki að, og ég myndi aldrei mæla með því við nokkurn einasta mann að þetta heitir aldrei að gefast upp. Þetta heitir bara að taka mið af þeim aðstæðum sem að nú eru komnar. Þú veist ekkert hvað aðstæður þetta eru og þú veist ekkert hvernig þú verður á morgun. Þannig ég læt alltaf reyna á þetta. Ég íti alltaf aðeins í. Þá vil ég frekar fá einn svona vondan veikindadag eða eitthvað svona, en tjekk í bóksið. Annars kemst maður ekki neitt. Annars þú verður alltaf aðeins að íta á þig. En íttu bara svolítið gáfilega, íttu eins og sért Gunni 2, en ekki eins og 1, sá hefði kannski ítt svolítið svona vel á vegginn til að reyna að færa aðeins út ramman, lífsramman. Gunnar, mannbætandi, skilningsaukandi og þakkarvert í meira lagi að fá þig hér að rauðaborðinu. Ég þakka þér kærlega fyrir þessa samverustund okkar og á þess að maður ekki til lofa nokkrum kraftaverkum þá liggur alveg fyrir að við hér á samstöðinni munum senda fyrirspurnir til hins opinbera landlæknis og heilbrigðisráðherra vegna þess sem komið hefur fram í þínu máli. En ég óska þér alls hins besta og hérna já, það hefur haft mikil áhrif á mig að heyra þína sögu og takk fyrir að deila henni. Takk fyrir að bjóða mér að rauðaborðinu. Nú, ekki fara langt á heyrendur og áhorfendur góðir. Þátturinn heldur áfram næsti kafli eftir andartak.
Sameiki stéttarfélag í almannaþjónustu óskar stofnunum ársins til hamingju með árangurinn. Stofnun ársins 2024 í flokki ríkistofnana með 90 starfsmenn eða fleiri. Fyrsta sæti Fjölbrautaskóli Suðurnesja. Annað sæti Menntaskólinn í Kópavogi. Þriðja sæti Fjölbrautaskóli Suðurlands. Sameiki stéttarfélag í almannaþjónustu. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin. Komið í sæl og blessuð og velkomin á Fjölmiðla torgið. Þennan stór hættulega þátt, það var allt vitlaust fyrir viku. Í umræðu hatur og rasisma. En ekki vonaði að það verði jafn fjörlegt hjá okkur í dag. En gestir þáttarins eru góðir. Þeir eru Guðrún Hulda Pálsdóttir, ritstjóri Bændablaðsins og Skúli Bragi Geirdal, fjölmiðlanefnd. Verið þið velkomin bæði. Takk. Nokkurt afrek hjá þér, Guðrún Hulda, að ritstýra Bændablaðinu og leiða það til meiri vinsælda heldur en Morgunblaðið nýtur og jafnvel hér á höfuðborgarsvæðinu sem er nú saga til næsta bæjar. Já. Bændablaðið er vinsælasta blaðlandsins. Við getum haldið því á lofti, vinsælli en mogginn sem þó þarf ekki lengur að skilmast við fréttablaðið. Þannig að þetta segir manni nú að það er ansi margt á hreyfingu og internetið er að taka pláss þar sem ekki var kannski en þið hafið bara staðið ykkur mjög vel og mér langar að kynnast þér og blaðinu aðeins betur hérna á eftir og eins er margt hvað varðar ykkar störf sem að væri forvitnilegt fjölmiðla styrkirnir og fleira sem við ætlum að ræða hérna á eftir en hérna áður en lengra er haldið þá langar mig aðeins að nefna það að við blaðamenn erum alltaf að tala það að við höfum engan tíma til þess að klára okkar mál þessi svo mikil moksturskrafa og ég mikil hérna við þurfum að vinna allt svo hratt og skrifa illa og það er alltaf verið að tala óskrifandi þessi blaðamenn og hann kann ekki uppsilón og veist það er ömuleg málskrein við þekkjum kannski þessa orðræðu og ég hérna áður en ég fór að sofa í gærkvöld þá greip ég einhverja bók eftir Laxness og mér var svo skemmtilegt hérna það sem ég fann að þar er Laxness að held ég setja á svið samtal við einhvern snilling sem hann kallar hann heitir Friðrik Brekkan og þeir eru að ræða þeir eru að ræða texta tíman sem fer í textan og mér finnst það svona tengjast að nokkru leyti einu umkvörtunarefni blaðamanna þessa dagana. Enginn spyr þegar hann les próduktið hvað ætli hann hafi verið lengi að koma þessu saman eða hvernig datt hann það í hug og hvað varð hann að kaupa það dýrt og hvað mist hann á morgum sporvögnum meðan hann var að þessu. Sannleikurinn er sá að ekki má hætta við setningu fyrir en víst er að hún gæti ekki orðið betri þótt sjálfur Tagore væri kominn og reyndi að bæta hana. Og þá spyr skáldið Laxness, hvenær er frásögn fullkomin? Aldrei, sagði Brekkan. Þýðir þá nokkuð að vera að þessu, spyr ég. Nei, sagði Brekkan. Á þetta þá ekki við lífið allt, spyr ég áfram. Jú, sagði Brekkan. Mér veist þetta fyndið. Heyrðu, en hérna við skulum vaða í málmálana og ég kynnti þig áðan Guðrún Hulda sem popstjörnu Bændablaðsins að þú væri búin að rífa þarna lesturinn upp voru búin að sigra mokkan en þá ber svo við að þú bara hefur sagt upp það ert bara að hætta. Já, ég hef unnið hjá Bændablaðinu núna í 10 ár Já. Og hefur ritstýrt í bráðum 3 ár og ég tók í rauninu bara frekar mikla fljótfærnis svona hvatvísis ákvörðun í flæðinum jólin að segja þetta gott í bili og leyfa öðrum að taka við þessu stórkostlega blaði sem þetta er. Já.
bara ómikil kjötsvimi Hvað segirðu? Ómikil kjötsvimi á aðfangadag Nei, í rauninni ekki sko þú veist, ég hef náð markmiðum sem ég setti mér sem ritstjóri sem að fólst í því að auka við lestur og bæta efnistökin bæta svona frétta skýringar og vinnslu á blaðinu bæði innra starfið og svo líka ytra starfið og að ná inn í rauninu höfðu við markmið að ná inn fleiri ungum lesendum og það sýnir sig í prentmiðlakönnunin að lestur á Bændablaðið hefur almennt aukist en sérstaklega mikið meðal yngri kynslóð sem ótrúlega jákvætt. Við höfum allir mörg ár og það líka við sko bara fólk finnst bara eitthvað eðlilegt en það er ekkert sjálfgefið. Við höfum verið mest lesni prentmiðlinn á landsbyggðinni í mörg ár og í fyrra náðum við því markmiði að vera mest lesin á landinu og svo núna mitt í byrjun árs það komið ljósa að við erum mest lesni prentmiðl á höfuðborgarsvæðinu. Er það ekki eiginlega bara stórmerkilegt? Mér finnst það, hlutlaust mat. Einmitt. Sko, það er spurning hvort það er líka að einhverju leiti til marks aukin áhuga okkar á hlutum sem gerast utan höfuðborgarsvæðisins. Hefur þið dottið það í huga? Þetta sé ekki bara frábæri blaðamennsku ykkar að þakka sem ég hugsaði að sé nú kannski það sem skiptir mestu, heldur líka bara svona að áhuga sig Íslendinga sé einhverju leita breytast? Það er frábært að fólk láti sig efnistök allra fjölmiðla varða og þessi atvinnugrein er náttúrulega einn af svona grunnstoðum samfélagsins, þess að landbúnaður og það fylgir því að búa út á landi og bara allir þessi málefna flokkur frá því bara hvernig við græðum upp og ræktum jörðin okkar til þess hvernig matu borðum, það er í raunin málefna svið Bændablaðsins og það er bara frábært að fólk skuli láta sig það varða. Hvernig lifið þið af? Hvernig er ykkar rekstrar umhverfi háttað því að umræðan hjá okkur hérna síðustu vikur á mánudögum hefur að mörgu leiti snúist ömurlegt rekstrar umhverfi íslenskra fjölmiðla? Já, sko Bændablaðið við erum rosalega fá sem höldum, við erum sko 6 starfsmenn í fullu starfi sem vinnum með Bændablaðið að framleiða allt þetta efni. Launakostnaður er ekki gríðarlegur? Þannig að launakostnaður er ekki gríðarlegur og hlutir eins og fjölmiðlastyrkir, þeir eru rosalega mikilvæg fyrir Bændablaðið. Núna er ég alveg mjög mikið inn í rekstri, ég var einu svona auglýsingastjóri og svo er það bara þannig að því að yfirbyggingin nær engin að þá er ritstjóri rauninni hálfgerður framkvæmdastjóri líka og dreifingastjóri og áskrifstastjóri sko, þannig að ég sé það bara að sko fjölmiðlastyrkurinn það sem hann hefur farið í undanfari ár er í rauninni bara að mæta hærri rekstrakostnaði þegar kemur að prentun og dreifingu blaðsins. Það hefur ekki orðið til þess að við höfum til dæmis geta fjölga blaðamönnum eða gefið blaðamönnum meira rými til þess að vinna sitt efni lengur sko. Þannig að það er í rauninni, hann er rosalega mikilvægur að við höldum okkur réttum með við núlið en við erum bara svona rétt að tæpast af aðeins sko. Ertu með það í höfðinu hvernig það skiptast ykkar tekjur styrkir, auglýsingar? Nei, ég myndi halda samt að auglýsingarna séu mikla herri sko. Þetta sé hluti að fjölmiðlastyrkurinn samt sko. Eru þið með fastan styrk? Við höfum fengið síðustu ár alltaf aðeins meira, ég man ekki hvað við fengum síðast 16 millur held ég. Já. En hérna prentunin, er hún í Prentvél Mogans líka? Já, hún er upp í Hádegismám hjá Landsprenti og það gerist náttúrulega í COVID að heimsmarkaðsverða pappír hækkaði upp úr öllu valdi sem að við þurftum þá bara að taka á okkur. En svo er það með dreifinguna, þá er þetta dreift á 3 mismunandi vegu og það gerist í ársbyrjun og síðasta ári að Íslandspóstur hættir að bjóða upp á þjónustu sem við nýttum okkur sem hét aldreifing á landsbyggðinni. Þeir bara skáru þann þjónustulið niður og í rauninni sögðu að við þurftum þá að fara í póstþjónustu sem þýddi að við hefðum þurft það var áður sko borið út ómerkt út allt en þá þurftum við að plasta og nafnmerkja og borga og það var bara mörg 100% hækkun á dreifingakostnaði sem blasti við okkur. Þannig við þurftum að taka til okkar mála til einhvern veginn að reyna að mæta því sem var til þess að þú veist dreifingin er ekki jafn öflug og hún var þó hún sé öflug, hún er meira á
í þessum almannarýmum eins og í verslunum og sundlaugum. Ég nálgast blaðið í sundlaug Vesturbæjar. Og svo eru mjög margir sem bara vilja þá vera áskrifendur, sko. Það hægt að vera áskrifandi. Og þetta fer til, nafnmerkt til félagsmanna Bændasamtaka Íslands. En það sem ég fannst áhugavert í öllu því þegar það átti sér stað var að ég var að skoða þetta hluti af lögum dreifingu að Íslandspóstur ætti að vera að sinna svo kallari alþjónustu, ég held að það sé orðið í lögunum, alþjónusta. Í Noregi, maður þarf ekki að líta lengra til Noregs, þá hluti af alþjónustu dreifing fjölmiðla, en það ekki í lögunum hér. Já, áhugavert. Þannig að og með því þá þurfa þeir ekki, þeim ber engin skylda til að koma fjölmiðlum, prentmiðlum. Þannig að ég held að þessi dreifing alþjónustu hafi líka haft áhrif á litlu fjölmiðlan út á landi. Það ekki rétt hjá mér. Eruð þið áróðursblað? Eruð þið að gæta hagsmuna landbúnaðarins og bænda? Það erindi útgáfunar að reka áróður? Nei, það ekki erindi útgáfunar að reka áróð. Það að reyna að fá okkur í eitthvað rifrildi. Hvað getur spyrjum? Sko, eignarhald fjölmiðilsins skýr og hann bara, þú sér það í heitinu á blaðinu, þetta Bændablaðið, það í eigu Bændasamtaka Íslands. Ritstjórnin algjört sjálfstætt batteri og ekki og þarf ekki og ekki undir áhrifum frá stjórn Bændasamtaka Íslands. Ég meina málefnin, það sem við erum að ræða náttúrulega landbúnaður, við höfum þekkingu á því, við höfum aðgang að upplýsingum það og þannig ég myndi halda að við erum ekki endilega bara einhver svona ógaggrinin málpípa landbúnaðar, heldur erum við líka sá miðill sem gaggrínum þessa atvinnugrein hvað mest af öllum fjölmiðlum myndi ég halda. Komist upp með það? Þið komist upp með það? Þú veist, mér sýnist það. Við höfum alveg og haft leyfi og erindi til þess að rýna í alls konar málefni sem ekkert endilega þægileg fyrir bændur eða fyrirtæki í landbúnaði. Hérna Skúli, þú ert með, við vorum að skoða hérna áður við fórum inn í stúdíóið trúverðuleika gögn, hvað Íslendingu finnst fjölmiðla og við tókum eftir því að Bændablaðið var að skora býsna hátt hjá fólki, að fólk telur hvort sem til vinstri eða hægri að það megi treysta Bændablaðinu. Sannarlega, sko. Við viljum að spyrja hvort þessi óháð pólitískum efnahagslegum eða sérhagsmunum og það var bæði til vinstri að hægri var lítil sveifla og í raun flest sem segja mjög sammála að taka undir það að þau séu óháð sem nokkuð gott samhliða þessum tölum lestur þannig að það segir okkur að það ríki traust en auðvitað það líka þannig að það þurfi ekkert allir fjölmiðlar að vera þannig að þeir séu algjörlega hlutlausir ef að eignarhaldið skýrt, ef markmiðið skýrt upp á borðum, þá það auðvitað að sjálfsagt. Það þarf ekki alltaf að vera alveg þannig að ég fjallum alveg alla hliðar og alveg ópólitískur og alveg hlutlaus. Það ekki þannig, ef ég bara segi frá því. Mér finnst sko svona þægileg tilbreyting að segja góða fréttir á Bændablaðinu miðað við að við erum búin að vera svolítið í dauða og djöfull umræðu hérna síðustu vikur. En sko, hérna, þú sýndi mér líka að Ríkisútvarpið, þegar landsmenn eru spurður Ríkisútvarpið, þá eru ólíkar skoðanir hjá vinstrimönnum og hægrimönnum, gagnvart RÚV. Já, það nokkuð ljóst, sko. Getur aðeins farið yfir það? Já, RÚV að skora þar bara mjög hátt í bæði þeim sem eru mjög að hluta til sammála því að þau séu óháð vinstramegin en þegar við skoðum stjórnmálaskoðanir hægramegin að þá fellur RÚV töluvert niður listan og þá eru það farnir að vera miðlar eins og Vísir, Stöð 2, Morgunblaðið og reynda Bændablaðið sem eru þar efstablaði. Já, hægri, sko, ef við reynum að einfalda þetta, hægri menn þeim líkar við Vísi og Stöð 2 og Moggan og Bændablaðið, jafnmörgum eins og vinstrimönnum líkar meira við Ríkisútvarpið. Já, verðist það, og Vísir hefur reynda líka nokkuð traust þeim megin líka, sem auðvitað gott og það fínt ef að við höfum og það eiginlega nauðsynlegt að við séum einhverja miðla sem að ná dekkun frá hægri til vinstri. Ég ekki að segja allir, en bara þannig að við sjáum ekki svona þróun eins og við sjáum í Bandaríkjónum þar sem við erum með bara hægri og vinstri miðla og það eiginlega enginn sem nær að vera þannig að hann dekki báðar hliðar og kannski ekki dekka þær endilega pólitískt heldur bara nái til
hlustenda eða lesenda sem eru annarkvort vinstri að hægri svona á þessum pólitíska ás. Já. Af því að við Guðrún Hulda vorum aðeins að ræða rekstrarstyrkina, fjölmiðlastyrkina. Hvað þetta gamalt fyrirbæri í íslenskri fjölmiðlasögu? Þetta kemur inn í COVID, þá koma COVID styrkir, í kjölfari koma þessi styrkir til einkarekinna fjölmiðla og það hefur ekki verið mikill fyrirsjáanleiki, þetta hefur verið svona fyrirkomulag sem hefur verið endurnýjað og það hefur kannski vantað og margir fjölmiðla kalla eftir því að vita að þetta sé að koma á ári hverju. Af því að þetta náttúrulega stóra mikil umsókn sem þarf að leggja í og það þarf að opna þarna alls konar fjárhagsleg gögn og ýmislegt, þannig að þetta vinna að skilin þessari umsókn og kannski eitthvað sem menn myndu líka kannski þá vilja vita fyrir ekstra árið kemur inn styrkur, þarf við ekki ráð fyrir að hann komi ekki því margir miðlar eru þarna þá annarkvort kannski rétt öðru megin við núllið og þetta getur bara skipt miklu máli og það þarf að gera ráðstafanir ef það er ekki styrkur að koma en hann hefur verið að koma svona síðan í COVID. Já, og kannski skiptir það stærstu fjölmiðlana minnstu máli, kannski þess vegna sem að þeir hafi svo mikla bjargir til þess að fjármagna sig, kannski þess vegna sem að ríkisstjórnin núna segist ætla að lækka þakið á hæstu styrki, en maður finnur ekki síst fyrir því að þegar ég bjó nú 25 ár út á landi og var blaðamaður allan þann tíma meira að minna að ég veit að nokkrar millur sem koma til héraðsfréttamiðils geta haft allt forsendur, rekstrarforsendur að segja, bara það besta mál. En þetta verður svona kannski aðeins umdeildara þegar kemur að þeim miðlum sem að leggja meira upp úr aðhalds- og eftirlitshlutverkinu hinu svo kallega varðhundshlutverki, það hefur verið bent á að sá ráðherra sem að kemur færandi hendi og dælir peningi í mig sem fjölmiðlamann og minn fjölmiðl, hann sé ólíklegri, eða ég sé ólíklegri þegar ég tek á móti peningunum til að spyrja þannig ráðherra gagnrýnina spurninga sem að þyrfti að spyrja og það er svona ýmislegt sem að kallar á spurningar allar þessar áskoranir sem við stöndum frammi fyrir íslensku fjölmiðlalandslagi vegna í fyrsta lagi hver fá við erum og líka vegna ákveðnar einsleitni. En þarna er líka mikilvægt að það séu ákveðnir veggir á milli og til dæmis svo fjölmiðlanefnd er sjálfstæð að því við viljum heldur ekki að ráðherra geti haft þar bein áhrif til dæmis til þess að beita þá viðurlögum gagnvart fjölmiðlum sem eru að gagnrýna þá störf þess ráðherra. Það gengur ekki. Fjölmiðlanefnd annast umsýslu á umsóknunum en síðan er skipuð úthlutunarnefnd sem að tekur ákvörðun. Þannig að það er ekki fjölmiðlanefnd sem tekur loka ákvörðun það hvernig styrkjunum er úthlutað. Og síðan eru bæði starfsmenn fjölmiðlanefndar og skipunemnd, þannig að hérna erum við alls konar veggi sem búið að setja þannig að við séum ekki og þessi styrkir séu ekki nýtti til þess að það er að vera að beita þeim með útluta og þess vegna fer líka í töðramanninni þegar maður sér þingmenn eða jafnvel ráðherra sem eru fannir að setja út á þessa styrki að því að fjölmiðlar eru óþægilegir. Þeir eru að sinna sínu hlutverki. Þú þarft að minnst að kosta að gæta mjög tímasetningarinnar í gagnrýninni á þessa styrki. Ekki gagnrýna styrkina á sama tíma og spjótin beinast að þér í gagnrýnum fréttum. Það er allavega ágætis leiðbeining. En það sem ég var kannski aðeins líka að vísa til, það er það sem ef Ásta Lóa hefði bara ákveðið, ég ætla að leggja niður alla fjölmiðlastyrki, þá hefði hún kannski fengið á sig harðari spurningar frá fjölmiðlunum sem væru drullufúlir yfir því að þeirra lífsbjargir væri nokkur leiti fyrir bí, heldur en til dæmis sá ráðherra sem kannski seinna kemur og segir ég ætla að bara fimmfalda fjölmiðlastyrki og þið bara fáið öll alveg rosalega mikla peninga frá ríkinu. Þannig að þetta var orkar náttúrulega allt tvímælist á gjörtir, útverslunar í þessu, ekki satt. Jú, algjörlega, og þetta er ekki yfir gagnrýni hafið. Þetta fyrirkomulag og ég held að sé mjög margt sem er alveg verðt að skoða í því hvernig þessum styrkjum hvernig þeir eru reiknaðir út og útlutað. Þannig að ég held að það sé alveg sjálfsagt að taka umræðum það. En það er áhugavert að heyra þið segja að þeir hafi skipt mjög miklu máli, þessi styrkjutillögu. Já, og ég get ímynda mér fyrir minni fjölmiðla landið þetta vísi það að þetta sé bara algjör lífsbjörg fyrir þá og við hljótum að vilja hafa sem flesta starfandi fjölmiðla menn á landinu að greina samfélagið. Þú veist, fjölmiðlun er bara gífurlega mikilvæg og allt sem að leggur grunn að því er
gott og svo má náttúrulega bara rífast hvernig þessi styrkir eru úthlutaðar allar reglur en þetta skiptir held ég miklu sköpi sérstaklega fyrir prentmiðla af því að kostnaður við prentmiðlun orðin dýrari. Já. Sko, það margt sem bendir til þess að það hrikti bara í þessum rekstri ansi við og líka að það hrikti í hugmyndum okkar fjölmiðla og gildi fjölmiðla og það hefur alltaf verið að renna saman meira og meira það sem einstaklingur gerir og birtir og það sem að kallast fagleg vinna fjölmiðis eða margt sem bendir til þess að svona skil okkar á því hvað sé unnið og vandað ritstjórnarefni og hvað sé bara einhver svona skoðun að þarna skilin sig að mást út. Þetta sannarlega annar vandi sem þið eru svolítið að glíma við hjá þenni stofnun, ekki satt? Jú, og við auðvitað eins og í upplýsingaumhverfinu sem við búum í dag, eins og nefnir að skilin eru kannski ekkit alveg ljós milli fjölmiðils og samfélagsmiðils og sérstaklega ekki í hugum yngra fólks sem að nýti samfélagsmiðla mikið til þess að nálgast upplýsingar og þar eru við auðvitað með virka algoritma sem eru að reikna út og persónusníða og klæðskera sauma efni að okkur sem ekki það sama og birtist mér þegar ég opna fjölmiðil. Á sama tíma finnum maður að í okkar rannsóknum að helmingur fólks heldur sér upplýstum í dag án þess að fylgjast með fréttum. Það, já. Og það þykir mér mjög mikið. Það ný könnun, nýleg? Við erum búin að spyrja þessar spurningu 3 sinnum. 2021 var þetta 44%, svo fór þetta upp í helming 2022 og það svipað hlutfall núna undir lok árs 2024. Og spyrjiði fólkið af hverju það fylgist ekki með? Við hefum svona, í seinustu könnun fórum við að skoða fréttaforðun, fréttaþreytu sem sannarlega fólk að finna fyrir. En þá velti maður líka fyrir sér ef ég fréttaþreytan, mér finnst fréttir of neikvæðar. Það auðveldara fyrir mig þá bara að sleppa því að fara inn á fjölmiðla í rúndinu mínum heldur að slíta naflastrengi með samfélagsmiðla. Það sem ég með alls konar hópa og tengingar við fólk. Mér langar til þess að hætta á Facebook en mér finnst ég ekki geta það. En þá auðveldara að sleppa hinnu. En þegar ég fyrir að kannski að skoða það þá ég að fá meira og meira af neikvæðum fréttum inn á samfélagsmiðlunum meira kannski heldur inn á fjölmiðlunum. En þegar við erum í þessu upplýsingaumhverfi, það mikið, þetta skoðanir, þetta byggt á heimildum, þetta faglega unnin frétt. Í þessari óreiðu allri, þá eru þetta samt fjölmiðlarnir björgunarbáturinn. Og þess vegna sjálfsögðu við viljum sjá sem flesta raddir, sem flesta mismunandi fjölbreytta fjölmiðla, það eru bjarginnar okkar í þessu umhverfi. Já, sko, það ákveðin heimsenda ótti núna sem ekki hefur verið í eins mikill í tölugunum tíma. Við vitum það að alþjóðamálin eru í ákveðinni klessu og það kann að tikka eitthvað inn í það að mér finnst ég alltaf verið hitta fólk sem segist ekki treysta sér til þess að fylgjast með fréttum. Sko. Það vill bara loka sig af einhvers staðar upp í sveit og af því að það rætt, af því að það vill ekki verða fyrir meira svona röskun. Ritstjórnar stefna sko, er hætt við því að hún breyti svolítið bara svona eftir tíðaranda frá tíma til tíma eða verða fjölmiðlar alltaf á öllum tíma að vera hafnir yfir allt það sem að gerast í heiminum. Hver ykkar teik á það ef við byrjum á þér? Ritstjórnarstefna Er ritstjórnarstefna á Bændablaðsins er hún alltaf miklu bara í berg eða tekur hún með að breytist hún eftir því sem að samfélagi breytist? Ég meina held að fjölmiðlar eiga breytast alltaf eftir því sem samfélagi breytist, þeir eru að endurspegla samfélagið eða einhverju leyti. Það ritstjórnarstefna er ekki meitluð. Jú, hún er skráðin í filminu, nefndi ekki. En það heimsenda ógn og það að fólk sé það í forðun, það pæli því eða? Já, samanberð þetta sem hann að segja, það eru færri sem fylgjast með fréttum. Þá gæti manni dottið í huga með að vera að starfa fjölmiðl og ég ætla að skrifa öðruvísi fréttir. Ég ætla bara að hætta með fréttir. Ég ætla bara að vera með eitthvað glaðlegt og jákvætt og svoleiðis, skilurðu. Það er það sem ég... Já, sko, ég hef það bara, ef ég hef það bara út frá reynslu okkar og bara viðmóti, það er kannski einn af ástæðunum fyrir að Bændablaðið er vinsælt og raunber vitni er að
viðhorfið gagnvarti, viðhorf lesenda gagnvarti jákvætt. Fólk finnst gaman að fylgjast með hvað venjulegt fólk að gera og við erum að einbeita okkur að því að endurspegla alls konar spennandi, hvort sem fólk í nýsköpun eða er í einhver rannsóknarstörfum eða bara bændur sem eru að starfa við sitt skiluru í sín daglega lífi og það í rauninni þrennt í þessu viðmóti gagnvart Bændablaðinu þegar kemur að því þegar við erum að afla okkur upplýsingar að við eiginlega bara nær undantekningarlaust mætum alveg rosalega góðu viðhorfi hjá fólki. Það tilbúið að tala við okkur, hvort sem það í formi einhver sem kemur í viðtal og með skoðanir síðan eða bara við í alvöru arka inn á atvinnusvæði þeirra, bara inn á vinnustaðan og taka myndir inn á heimilu þeirra og vídeo jafnvel og þau bara fólk treystir okkur að miðla upplýsingunum að miðla þeim heiðarlega. Aðgengi heimildum mjög gott. Og svo það annað, er náttúrulega þessi lestur. Þú veist, að fólk les blaðið sem hlýtur að því að það treysti blaðinu og tölurnar sína það, eins og við höfum komið inn á. En svo það þriðja og það sem ég sé alveg og alveg áberandi að aðrir miðlar virðast taka okkur sem fordæmi. Að því að maður sér mjög oft að stærri miðlar, sjónvarpsmiðlarnir, taka upp efni Bændablaðsins og svona endurspegla það, bergmála það, jafnvel með sömu nálgun og jafnvel með sömu viðmælendum og það enn annað traustið, það þetta áframhaldandi bergmál og það oft á tíðum jákvæðu fréttinar. Fólk kannski, ég veit ekki varandi þessi heimsenda ógn og ég skil ekki alveg hvernig við að tengja það saman við ritstjórnarstefnu, Nei, kannski bara mjög heimskuleg spurning. Ég veit það ekki. En bara svona forvitnileg tæknispurning. Þegar þið tækið fréttaviðtöl á Bændablaðinu og viðmælandinn segir, má ég fá að lesa yfir það sem þið hafið eftir mér. Hvað segið þið þá? Það náttúrulega regla að viðmælandi má lesa yfir allt sem haft eftir honum. Svo það bara undir blaðamannum komin hvað hann gerir við annað, restina. Ég hef þá, það sem skiptir mig mestu máli að viðmælandinn sé ánægður með greinina. Þannig að ég oft á tíu sérstaklega með stærri viðtöl, þá sendi ég bara allt heila klappið, Mér finnst það bara sanngjarnt að þau sjá hvernig þau eru sýnd og það bara mín persónulega ákvörðun, því að ég vil fyrst og fremst að viðmælandinn sé ánægður. En auðvitað ef hann ætlar að fara að breyta ykkur ægilega miklu, þá ég tek alveg afstöðu til þess, Hvað gerir þú? Ég? Já. Það veltur náttúrulega á hvaða fjölmiðli ég að starfa. Já. Og vinnureglunar eru ólíkar eftir þeim fjölmiðlum sem að maður hefur starfað á. Mér langar kannski að fara úr þessu sem að Guðrún Huldu var að segja, yfir í þá hina, ef förum frá þessum punkti yfir í aggressífustu blaðamennina, sjálfstæða rannsóknarblaðamennsku sem sem gerir allt vitlaust og það sem getur verið mikið hatur á milli viðmælenda og blaðamanna og bara mjög mikil átök og blaðamaðurinn ekki að velta því fyrir sér hvort viðmælendur ánægður, heldur hann þykist hafa komist á snóður eitthvað sem mjög mikilvægt að birta og mjög mikill hiti í viðmælendum vegna þessa og þeir eru að reyna að fá þau til þess að birta ekki fréttina. Ég veit ekki hvort þú hefur lesið frá Helga Seljan í bókinni Besti vinur aðal sem eftir mig og fjallar spillingu, hvernig Samherji reynir að stöðva af fréttaflutningin löngu áður en skúpið kemur Namibíu, málinu og allt það. En eru þið hjá þinni stofnun, eru þið einhvers konar skjól þegar uppkoma svona átök að blaðamennskan þarf styrk og stuðning? Í sjálfu sér ekki nei. En þetta samt óbáslega góð spurning og nauðsynleg því að við erum alveg fundið fyrir því, ég hef starfað hjá miðli sem út á landi og þú hefur gert það líka og þegar við horfum á Ísland þá erum við það fámenn að við erum í raun svolítið eins og bara staðamiðl í allir miðlar af því við erum bara með það mikla smæði í okkar samfélagi sem því að það verður erfitt að fjalla þessi erfiðu mál og þetta, maður hefur alveg séð því miður mjög marga af okkar svona öflugu rannsóknarblaðamönnum meira og meira að gefast upp af því að þetta erfitt, þetta þungt, þú verður fyrir miklu áreiti og það ekkert bakland, þannig að ég held að sé alveg verðt að við vörpum því fram hvað eigum við að vera að gera fyrir þetta fólk því ekki getum við mista allt saman
úr fréttamennsku, úr blaðamennsku. Fjölmiðillinn þar sem við komum til starfar í mínum huga á líka að halda betur utanum þessa starfsmenn verja þá að því að við vitum það að þetta getur verið gríðarlega mikið áreiti sem þú færð og ekki bara endilega frá þeim sem út að fjalla heldur líka bara úr almenningsumræðu inn á kommentakerfum, símtöl og alls konar áreiti. Ég ekki með fullkomið svarið að lausna þessu. Fjölmiðlar nefndir ekki sérstaklega með ábyrgð á þessu leiti. En stærri fjölmiðlar held ég að gætu reynt að gera meira fyrir þetta starfsfólk sitt. En nú bara það auka vandi að það svo mikið polarisering á milli fjölmiðla. Við skulum bara orða á mannamáli. Það hatur á milli Morgunblaðs og Ríkisútvarpsins. Það bara þannig. Og það líka það að blaðamenn saminist hagsmunni sem við ættum öll að hafa gagn af, það hefur bara verið, maður hefur saknað þess mjög í dagana rás og núna sem aldrei fyrr. Þórir Snær Júlíusson, hann satt í þínum stól núna í síðustu viku, hann sagði tvennt í fyrsta lagi þegar hann ákveður, af því þetta alveg rétt sem hún segir, með bara margt á okkar hæfasta fólki, það hefur gefist upp, það komið yfir í annað. Í fyrsta lagi þá sagði hann að áreitið hefði kannski verið megin ástæða þess að hann hætti sjálfur blaðamennskunni. Mjög mikilvægur blaðamaður, greinandi blaðamaður. Hann sagði líka að hans mat væri það að staða fjölmiðlunar hefði aldrei verið veikari heldur en akkurat núna. Hún væri algjörlega ömurleg. Og ég veit ekki, það eitt, þið eruð ekki með tölur hvorki þiðni blaðamannafélagi verið störa, hver blaðamannum hefur fækkað mikið aktíft núna á síðustu árum, þyrftu ekki að fá einhverjar upplýsingar það. Og það annað sem ég velti fyrir mér rétt að almannatenglar og blaðamenn séu í sama félagi. Nú þekki ég ekki með félagi bæði blaðamann og almannatengla en varandi hitt við kannski helst þetta því eins og tölur í Hagstofunni varandi starfandi blaðamenn, gögn skipta okkur miklu máli og það svona mitt hlutverk í fjölmiðlandi að afla alls konar gagna, rannsóknargagna og sjálfsögðu ættum við að vera með gögn þarna en við höfum alveg séð það mikla breytingar þegar við missum út Fréttablaðið, Hringbraut, N4 og þetta var auðvitað að valda okkur miklum áhyggjum og við vorum að tala þetta bæði okkar svona norræna og evrópska samstarfi að þetta var auðvitað stórmál þegar við missum út þetta stóra fjölmiðla úr umræðinni og ég held að við getum alveg tengt það inn í að fólk kom til Hringbrautar og N4 til þess að fá kannski ákveðna hvíld í ákveðna jákvæðni sögur af fólki og landi og þjóð. Jú, við þurfum að bæta í gögn þegar kemur að þessum vettvangi og ég get alveg tekið undir það að umhverfið í dag erfitt. Hér ekki mikil menning fyrir því að greiða fyrir fréttir. Mikilvægasti fjölmiðlinn, mikilvægasta miðlunarleiðin í huga fólks eru ókeypis fréttamiðlar á netinu. Síðan kemur sjónvarp, útvarp og samfélagsmiðlar. Þeir miðlar sem við notum mest eru ókeypis fréttamiðlar og samfélagsmiðlar. Þannig að það ítir enn frekar undir það að við séum ekki að borga fyrir fréttir og við viljum ekki borga fyrir fréttir og við viljum fá fréttir sem eru stuttar, grípandi og grípa okkur strax. Þannig að þetta eru auðvitað óbúslega vandasamt umhverfi og það kannski fyrst og fremst það líka sem þarf að styrkja. Jú, líka prentkostnaðurinn og allur sákostnaður sem að eykst en líka það hvernig þessar tekjur eru allar að breytast því ef að samfélagsmiðlar eru næst vinsalasta leiðin til þess að nálgast fréttir ekki hafa fjölmiðlarnir mikla tekjumöguleika sérstaklega þar. Nei, við heyrum það að auglýsingaféð hér innanlands það rennir núna 60% til erlendra efnisveitna Facebook, Google og þessara risa miðla. Þannig að ef það hvorki áskrifenda fé nýja auglýsingafé og Ríkisútvarpið með 9,2 milljarða alls, þarf rétt 6 í nefskatt og 3,2 milljarða auglýsingar sem að einhverju leyti það er auglýsingar færi til annarra miðla, það er færi ekki til Ríkisútvarpsins að það eru ansi margir sem að bara upplifa ástandi núna þannig að bændablaðinu líður vel og þess vegna alveg frábært að fá þig í heimsókn því að þú ert svona hálfgert frávik með að við fjölmiðla heiminn, það allir að barma sér nema eitthvað gengur vel sem er ræðislegt en sérstu Ríkisútvarpið er uppi svo erum við bændablaði sem líður ágætlega en hinir eru bara, þið þekkið umræðana hjá Sín núna að hrikti í stóðum þar menn eins og ég
ekki lengur í hefðbundinni blaðamennsku, frekar komnir í svona einhverju upprópanir með þáttastjórn og eitthvað svo leiðis og þar sem ég líti ekkit endilega lögmálum blaðamennskuna, mér getur dottið í huga á morgun að fá einhvern mann og ég kalla ekki til andsvör á sama tíma eins og ég var að gera, ég var að skrifa grein og ægin, maður getur sagt að ægin í blaðamennskunni, ég sjá að hann svona svolítið hafa verið að færast til og minnka og þetta allt saman stóra spurningar. Það náttúrulega alveg ótrúlega mikill órói í fjölmiðlaumhverfinu núna. Það svo mikið með færsla á fólki og þetta með þannig að falli fréttablaðsins að þá mista alveg fullt af fólki vinnuna og það rosa mikið færsla á fólki. Man sér það bæði frá heimildinni og líka þegar sameiningin var það frá heimildinni og yfir á RÚV og frá RÚV og þetta með sín alltaf vera að koma núna fréttur að fólk sé hætta þar. Þannig að það svona órói allstöðar. Mér slíka órói í umræðinni, þannig að bæði órói í atvinnugreininni og umræðinni og þessi rekstrarlegi órói bara þú veist hvort að þeir eigi að vera að lifa eða ekki, en ég tek eftir í einmitt með hann uppgang af þessum þáttastjórnendum, svona eins og þú ert svona það sem að þetta snýst svolítið þú veist líka skoðanir þáttastjórnendan og þeir setja sig svona aðeins framar í umræðuna, eru ekki fyrir aftan að spyrja spurningana og maður tók eftir þessu sérstaklega fyrir alþingiskostningarna núna, hvað þessi hlaðvörp fengu alveg rosalega miklu hlustun og aðrir fjölmiðlar tóku það sem var í hlaðvörpunum sem fréttir og þeir bjuggu til fréttir úr því sem var í hlaðvörpunum og þar með var hlaðvarpstjórnandinn og þessi hlaðvörp komið með ákveðið dagskrárvald en einmitt á hverju byggja þessar tekjur, þetta bara eitthvað svona já og svo þú veist, drekku við Pepsi eitthvað svona, þú veist, þetta eitthvað svona auglýsingarnir alltaf svona eitthvað, en talaðar eitthvað já, við situm hérna í svona stól eitthvað svona, þannig að mér finnst þetta rekstrar umhverju hlaðvarpsins þó ég hefur rosalega sjálf bara gaman þetta náttúrulega í rauninni. Hér erum við með, hér á samstöðinu erum við með áskrifendamódel. Við erum með bara góðan slatt af áskrifendum sem vonandi fjölgar. Þeir bera upp í dagskrána. Við erum eiginlega ekki með neinar auglýsingar og það hefur verið pólitískur styrkur frá sósíalistum en hann mjög minnkandi og hann innan við 15 af rekstrarfé okkar núna og kannski dettur hann alveg út. Þannig að við erum aðeins mótvegi við svona, þú veist, að þú varst að nefna á þann að við værum eiginlega ekki til í að borga fyrir fréttir eða fréttatengt efni en svona sumir eru byrjaðar að kveikja því. Já, og það auðvitað það sem við sjáum líka bara í löndunum í kringum okkur og mér finnst það að sjálfsagt að þegar við erum í þessu umhverfi að það mikil vinna sem fer í það að framleiða frétt og að kanna heimildir og fleiri neitt sjónarhóttn og bara sinna fagmöskunni og siðareglunum og öllu því. Þannig að mér finnst það alveg sjálfsagt að við eigum að vera að borga fyrir fréttir. Það auðvitað margt í þessu. Við erum líka með ríkisfjölmiðil og hann að fá auðvitað sinn skerf af ríkisfjármagni. Hann þarf líka að standa straum alls konar öðrum kostnaði og alls konar öðrum skildum líka sem að kannski ekkert endilega þær sem maður byrjar að horfa á. Maður byrjar að horfa á útvarpið og sjónvarpið en það margt annað líka og það eru þyngri lög sem að gilda ríkisútvarpið og það hvernig svo starfsemi á að vera. En mér finnst áhugavert að þú fórst að tala líka þetta samstarf fjölmiðla og við höfum alveg séð líka vísa því í öðrum löndum og til dæmis á hinum Norðurlöndunum sem að mér finnst ekki kannski vera alveg nógu mikil samstaða en til á milli fjölmiðlana hér. Við erum svolítið í samkeppni ákveðna auglýsingabita og förum að rífa hvern annan í okkur sem að grefur undan traustinu almennt á fjölmiðlana. Á sama tíma og við erum með þetta flókna upplýsingaumhverfi í dag. Gríðarlegt magn af upplýsingum og aðgengi upplýsingum mjög gott. Gervigreindin að koma inn og skýrsla Europol á alltaf gervigreind myndi framleiða 90% öllu efni á internetinu 2026. Þetta gríðarlegt magna efni og ekki allt búið til af fólki. Þannig að við þurfum að fara að leita í það. Hvar finn ég efni sem búið til af fólki og hvar finn ég efni sem búið til faglega af fólki sem ekki bara einhverja skoðanir. Og hvernig getum við og hvað kröfur getum við gert á fjölmiðla að sannreyna upplýsingar í þessu flókna umhverfi. Þurfum við að vera með tæki lögreglunar til þess að geta greina hvaða myndir eru raunverulegar í dag. Samstæða fjölmiðla þarna, íslenskra fjölmiðla, en svo líka bara samstæða og samstarf með öðrum stærri miðlum á Norðurlöndunum eða í Evrópu fer að skipta þarna máli. Því að þetta verður að vera það flókið umhverfi að það verður erfitt að greina hvað satt og rétt áður við vitum af.
En ert þú með skoðun eða eru þið hjá fjölmiðlanefnd með skoðun á því hvort það eðlilegt að hver pólitíska nefndin og fætur annari kemst að þeirri niðurstöðu að það þurfa að gera eitthvað við yfirbúrastöðu ríkisstjórnsins en enginn gerir nokkuð sinni neitt. Eru þið með einhverja skoðun á því? Sko, ég held að kannski ég get ekki endilega lýst yfir einhverju skoðun fjölmiðla nefndar þar en ég held að það sé alveg rétt að við skoðum þetta. Til dæmis eins og þegar við erum að útluta styrkjum til einkarekinna fjölmiðla við erum ekki að gera það alveg á sama hátt á hinu Norðurlöndunum og ég held að það sé rétt að við lítum í það hvernig við útlutum styrkjum og styðjum við einkarekna fjölmiðla á Íslandi. Þetta byggir á því í dag dálítið að þú telur til sem mest af kostnaði og fær það tilbaka en þetta ætti kannski að vera aðeins öðruvísi. Þetta á ekki að snúast það hver klókastur í að telja til kostnað og fá þannig tilbaka styrk fyrir því heldur frekar að sé kannski einhver fasti að þú vitir að hverju gengur að þú fáir ákveðin styrk og vitir svona cirka hver hann þegar þú ert farin að leggja upp næsta rekstrarár. Þannig ég held að sé alls konar þar sem við getum gert til þess að styðja stöðu fjölmiðla líka með rannsóknum og gögnum að við vitum hvernig þessi heimur að breytast. Því það sem við höfum séð til þess að þegar við missum út Fréttablað, Hringbraut, N4 að það kemur lítið í staðinn. Já, samstöðin kom. Já, vissulega. Sorry, ég ætla ekki að gera lítið úr því, alls ekki. Við erum með hátt í 40.000 hérna Íslendinga sem að fylgjast með okkur í hverju viku. Algjörlega, en meira kannski, það datt út dagblað og nú var ég að kenna bæði í vísindaskóla unga fólksins og kenna þeim hvernig starfa fjölmiðlar. Hver munur á fréttamiðl og samfélagsmiðli sem eitthvað sem ætti að vera bara almennt inn í námi en þarna var ég að kenna svona áfanga og ég lendi því að ég átti bara erfitt með að finna útprentu blöð. Já. Ég fann út á Mókan og Bændablaði og það voru blöðin sem við unnum með en með að missa út þetta Fréttablaði það var dálítið vont að missa það út og eins líka bara í sjónvarpsflórun okkar en vissulega, jú, samstöðin alveg hárrétt. Ég var sjálfur með 4 fréttir í gangi klukkan 11 á mótni á föstudegi á Fréttablaðinu þegar var búið til ritstjórnarfundar og 5 mínútur seinna var bara allt Fréttablaðið úr sögunni. Þetta var svakalegu dagur. Og við höfum ekki náð eins og þið bæði bendið á að fylla skarðið sem var til og það hefur verið furðulítil umræða það hvað þarna varð alvarlegur hlutur í íslenskri fjölmiðlasögu og mér finnst núna staðan hjá íslenskum fjölmiðlum svo alvarleg ef við undanskiljum blómlega stöðu ykkar á Bændablaðinu sem frábært að sko ég sé ekki betur en að það megi kannski ég er svona í kerskni sagt að ditt okkur í hug að fylla Hæstarétt af fólki sem væri ekki löglært og væri til í að vinna þarna bara fyrir eiginlega engan pening. Ditt okkur það í hug. Við erum að kalla fjölmiðlana fjórða valdið og svo eru hinar 3 lagastöðurnar, dómsvaldið er einu þeirra. Mér sko vanvirðingin sem við sýnum mikilvægi fjölmiðla og umhverfi fjölmiðla algjör að megi þetta svona fær fólk stundu til þess að hugsa málinu í öðru ljósi ef við vörpum þessari valdstóð þessari fjórðu valdsveimind ef við byggjum fólk að hugsa dómstólunum okkar af því að hér það þannig að hver sem getur orðið blaðamaður það oft valdir þeir sem eru til í að vinna fyrir minnstan pening það hefur ekkert að gera með gæðin nema að það sé neikvætt samband og blaðamennska sem fag og blaðamennska sem eitthvað sem að skiptir mjög miklu máli að sé í góðu lagi þetta bara svona tillitaða umræða hornsteinn lýðræði segir fólk en við erum ekki að sína það í verki að mínu mati. Ég myndi alveg taka út í það og ég held við mátt að taka miklu betur utan það þegar við sáum Fréttablaðið þetta út. Það átti að vekja okkur og hefði átti að gera það. Staðan auðvitað mjög flókin og ég held við ættum í staðan fyrir að fara að rífa niður hvar get ég tekið pening eða tekjur af hinum eða þessum það hjálpar okkur ekki. Það hjálpar okkur frekar að hugsa hvernig ætlum við að efla fjölbreytni í fjölmiðlaumhverfinu og styðja við þá fjölmiðla sem við eigum þannig að við missum þá ekki út heldur. Nú kenni ég fjölmiðlafræði í Háskólanum Akureyri og við sjáum þar að við erum að berjast við það að þetta þykir ekki heillandi nám. Nei. Og þá eru þetta nemendur að horfa á það hver eru tekjumöguleikarnir mínir, starfsmöguleikarnir mínir hvernig námið í dag, við erum að reyna alþjóðavæða það sem þýðir að íslenskan dettur út og það einna helstu áhyggjum nemenda að þau fá litla íslensku kennslu í fjölmiðlafræðinámi vilja fjölmiðlar frá fjölmiðlafræði menntaða starfsmenn til sín
Eru það óþægilegir starfskraftar sem að byggja á þessum faglega grunni? Þægilegra að fá einhvern sem að bara fer og hlaupur og gerir mistökin? Ég velti því fyrir mér, hvernig eflum við fjölmiðlafræði sem faggrein, auðvitað með námi, hvernig eflum við og búum við til notendur á fjölmiðlum og fréttum, af því að það eitthvað sem að við sjáum að er flókið hjá ungu fólki. Skilja þau út á hvað það gengur? Erum við búin að opna nógu mikið dyrnar og sýna þeim hvað felst í því að framleiða frétt? Já. Ég ekki viss það. Nei, og umfram þetta sem þú nefnir, sem ég tek undir, þá Sunna Valgerðardóttir, hún var við þetta rauðaborð í fyrra einhver tíman og þá sagði hana, þannig að hjá RÚV, alveg nokkur ár sem tók eftir því að fólki sem kemur í starfskynningu, það ætlar ekki að vinna sem fréttamenn. Það snertilenda en það ætla sér annað. Og það er líka mjög stóra ákvörðun fyrir unga manneski ætla sér að verða blaðamanneskja eða fréttamanneskja vegna þess að kjörin eru ekki sérstaklega góð, vinnutíminn erfiður, virðing samfélagsins ekki mikil. En á sama tíma þá alltaf þessi tillidaga umræða að við erum alltaf að tala hver hlutverk fjölmiðla mikilvægt. En það er ekki samansemmerki á milli orðræðunar og veruleikans finnst mér. Nei, ég tek undir það að við tökum sem sjálfsögum hlut og tökum sem sjálfsögum hlut að geta fengið góðar fréttir ókeypis og það er vond, en á sama tíma líka gagnrýnum það mjög hart. Við sjáum til dæmis í okkar rannsóknum traust á fjölmiðlum, dómstólum og stjórnvöldum á svipuðum stað eins og traust í garð ókunnur út á götu. Já, það. Ok, ef við tökum traust frá þessum helstu stóðum í samfélaginu, dómsvöldum, þá finnst mér að dæma fólk sem dómsvöld á netinu. Fjölmiðlum, þá leita ég að upplýsingum og held mér upplýstum án þeirra, af því ég treysti þeim ekki. Og stjórnvöldum auðvitað, þá þurfum að taka valdið í okkar hendur, af því að en svo velta maður fyrir sér, skiljum við starfsemi stjórnvalds eða dómstóla eða fjölmiðla? Þetta orðið og flókið? Að því auðvitað hefur við verið gagnrýnin, og ég ekki að segja það að við ekki verið gagnrýnin á stjórnvalda eða dómstvalda eða fjölmiðla, en það vont þegar traust fer, því það getur verið ofboðslega erfitt að vinna það tilbaka, og við þekkjum það alveg úr fjölmiðlaheiminum að það tekur langan tíma að byggja það upp. Við hér líka á Íslandi og hinu Norðurlöndunum byggjum á sögulega miklu trausti. Við hér búum við opið lýðræði og viljum ekki ákveðna ritskoðun og upplýsingar frá stjórnvöldum. Sjálfsögðu ekki. Svo erum við önnur lönd sem í stríði í heiminum. Þau byggja því að þar verið að ritskoða alls konar upplýsingar því það eru óþægilega stjórnvöldum þar. Þegar að þau í stríði þá vilja þau reyna að fá umræðan í hag með sér og sinni hlið fyrir að fara að beita upplýsingum. Og þess vegna talaði að í stríði er sannleikurinn það fyrsta sem deyr. Við höfum auðvitað ekki landamæri öðrum löndum, en þegar kemur að svona upplýsingaóreiðu í tengslu við stríð, þá auðvitað berst hún hingað eins og annar staðar. Markmiðið þar að gera okkur sem fólk líka óvirt, að við hættum að bregðast við, förum að vantreysta fjölmiðlu, stjórnvöldum, dómstólum. Og þegar að við förum að vantreysta þeim á sama tíma og kveikt undir ákveðnum svona öfgahópum í samfélaginu okkar, þá kemur upp mjög erfið og vond staða og trausti dvínar í bara öllu samfélaginu og það verður erfitt að byggja það upp aftur. Sérstaklega að þetta út gagnvart fjölmiðlum, því að við viljum auðvitað ekki að stjórnvöld séu þau sem ritstýra fréttaflæðinu, það eiga að vera fjölmiðlar út í okkar samfélagi. Já. En eitt af hlutverkum ykkar sá ég á heimasíðun að eitt af verkefnum ykkar að auka fjölmiðlalæsi. Já. Og það líka svolítið snúið hér í þessu landi af því að við höfum svo litla og stutta sögu af raunverulega faglega hlutlægri fjölmiðlun. Hún var þarna lengi vel á höndum flokkana, við vorum með flokksblöð, Ríkisútvarpið var með mjög milda fréttastefnu, aðalega svona upplýsingatekk, þeir voru ekki mikið að skipta sér, að taka ástöðu, og svo breytist þetta allt á einum degi í markastrifna fjölmiðlun, allt og hratt kannski og það líka bæjas, markastrifin fjölmiðlun líka bæjas og núna erum við bara svolítið með ekki neitt, það það svolítið mín tilfinning og þannig að almenningur ekki vanur að rýna fjölmiðla með þeim hætti sem borgarasaga ríkjana í kringum okkur sem kannski 200 árum lengri en okkar og varðar fjölmiðla líka. Við erum ekki vön að
rýna í mikilvægi blaðamennskunar heldur erum við fyrst og fremst alltaf býtu hver skrifar, hvers vegna, já, hann í þessum tilgangi. Við erum enn að býta úr nálinni. En við erum líka bara að fæða þessu upplýsingaóreiðu með, það var einhver hjá þér fyrir 2-3 vikum sem var að tala að það vantaði til þessi ritstjórn á mbl.is og meðan Morgunblaðið þætti bara gott blað og það var mbl.is einhvers konar annar miðill sem að felst í því að dæla eins mikið af efni út saman með Vísi, þú veist, við erum að fæða þetta minna traust með því að vera varpa endalaust á þessum hraða þessum hann segir þetta á þessum samfélagsmiðli og það orðið frétt. Mér finnst þetta líka vera pínu fjölmiðlana að bera svolítið ábyrgð á því hvað þau láta út en á endanum þá verðum við samt að fá fólk til þess að lesa. Þetta er mjög flókið en þetta ég skil alveg að traustið sé að minnka þegar miðlarnir eru í rauninni ekki að gera það kröfur að sjálfa sig að hver einasta frétt sé í einhverju leyti greinandi en ekki að vera að taka bara upp fréttatilkynningar sem þeim sent og bara byrt svolítið ógaggrínið og þar varpað ég vel fram þú veist upplýsingum sem eiga kannski ekki einu sem við rök að styðjast eða leitast eftir að fá hitt áliti áður en þess bara samkvæmt þessum, þá segir hann þetta og rífa hvernig hann í sig í staðin fyrir einhvern veginn að frekar horfa á það hvernig öflugu þetta fjölmiðla læsi og ég fekk þetta hlutverk í hendurnar þetta var mitt verkefni að því þetta skrifað í lögin að þetta okkar hlutverk að efla miðlalæsi 2021, enginn verið í þessu starfi já, efla miðlalæsi alls almennings á Íslandi já, flott, frábært og ég að segja frá þessu í erlendu samstarfi ymmit og það bara gangiði velvinnur hvernig ósköpunum gerum við það og það sem þetta byrja að gera var rannsóknir við erum ekki með rannsóknir en í öllu löndunum í kringum okkur eru við búin að gera rannsóknir í fleiri ár við erum búin að vera að vinna þessu markvisst hver stefnan hér þegar kemur á þessu hvernig eru við að kenna þetta hvernig eru við að tala við ungt fólk því miðlalæsi bara hæfnin til þess að leita, skilja, greina, meta og skapa upplýsingar og öruggan og skilurgan hátt þetta bara lykil hæfni í nútíma samfélagi og hvað eru við að leggja mikið í þetta? Ég er búin að vera að ferða flugi, ég er búin að heimsækja núna 100 skóla út allt Ísland, ég er búin að tala við 12.000 börn og ungmenni að reyna að einhverju leiti að efla þetta og ég er ekki að segja að ég ekki verið að gera neitt það er ýmis verkefni hér og þar en þetta er ekki nógu föstu formi það er ekki nógu mikil stefna í því hvernig við ætlum að gera þetta en samt gott að heyra af þessari viðleitni Já, það er ekki alltaf þannig að við ríkisstarfsmenn séum ekki að gera neitt og við erum nú vinsæl stofnum við lendum yfir efst á blaði þegar að fara að leggja einhverja niður sko. Jakob Bjarni Gretarsson er ekki hrifinn af ykkur Nei, en ég held að hann kannski sé heldur ekki alveg meðvitaður þessa hliða okkar starfsemi við hugsum með fjölmiðlulend og fyrir hugsum já, við höfum eftirlit með fjölmiðlum og fjölmiðlar kannski eru ekki sérstaklega hrifnir af eftirliti með fjölmiðlum og það þarf auðvitað einhverja framfylgd með lögunum en svo erum við líka í þessu að framkvæma rannsóknir við erum með fræðsluefni, við erum að tala um börn, ungmenni, eldri borgara, fræða kennara þetta er svona ósynlega hlutin okkar starfsemi Þetta er alveg ótrúlega mikilvægt núna á þessum tímum mikilvægt en því ég var í grunnskóla að krakkar fái að læra í dag að þurfa að greina einhvern veginn og vefa einhvern veginn í þessa upplýsingaórið bara þannig að það sé bara meðvituð það allt sem að stendur á YouTube er ekki satt sko. Það þarf bara að kenna þeim það og ég er á TikTok og ég er ekki fylgjast með þessu fréttum og ég gríp eitthvað þar og ég fer að deila því áfram og það eru sko mörg þúsund view á þetta, það hlýtur að vera sannleikur það er þannig sko ég held að, og þau átta sig ekki enn til á því hvað ert þú að gera hérna þessi fjölmiðlamaður af hverju ég frekar að hlusta á þig og mér finnst það sem þú ert að skrifa bara leðilegt og neikvætt og bara hérna og ég fer að hlusta á einhvern annan og svo hefur það áhrif á skoðanir minnar og áðurinn veit að vera í dottin inn í einhverjar búblur af því að skulum hafa það alveg á hreinu algoritminn hann miðar ekki að ég samin okkur sem samfélag hann miðar að því að flokka okkur í mismunandi litla hópa og svo þarf hver hópur auðvitað að vera með sinn málsvara í einhverju umræðu hver sameinar okkur hér sko, þegar neti mætur og samfélagsmiðlar þá átti þetta að vera svona opin vettvangur fyrir lífræðislega umræðu það sem allir geta ókeypis háskóli fyrir allan almenning svo sjáum við bara upplifuna hatri, áreitni, ögrunum og við sjáum að fólk er farið að hætta að taka þátt leiti í lokaða hópa eða færa sig burt þetta endurspeglar ekki litur á samfélagsins þessi umræða þar
En hérna Skúli Bragi Geirdal, fjölmiðlanefnd, gangi þér vel í þínum störfum. Ég oftar að kannski byggða að koma oftar að þessu rauðaborði og ræða fjölmiðla, gaman að spjalla við. Sjálfsagt sem gaman að kynast þér. Og Guðrún Hulda, ég óska þér góðs gengis og bara fyrir hönd íslensku þjóðuna og þá vil ég þakka þér fyrir. Ertu búin að ákveða hvað það fara að gera? Nei, ég ekki búin að ákveða hvað ég ætla að gera. Það nýr ritstjóri að taka við, þann Þröstur Helgason. Já, engin smá kanona. Nákvæmlega. Fyrirverandi sá lesbók Moggans og svo dagskrárstjóri hjá RÚV. Já, ég man sko eftir því þegar ég var að hefja minn feril, rétt liðlega 20 upp á Morgunblaðið, þá var Þröstur og Ólafur Stephensen, by the way, báður svona millistjórnendur sko, á innstu koppar í búri Morgunblaðsins sko. Þannig að það er mjög gaman að fá hann í held að bæði sko að þetta sé styrkur fyrir Bændasamtökin að fá svona reynslu mikið ritstjóra en svo hann líka bara að taka við alveg ótrúlega skemmtilegu verkefni og góðu búi og bara rosalega góðum starfshóp með alveg ótrúlega marga möguleika í að þróa blaðið lengra þannig að það verður bara mjög gaman að sjá en blaðið verður einmitt sko 30 ára núna í mars. Hvað það segja? Það verður búið að vera gefið út af Bændasamtökunum í 30 ár núna búin að þingja en við ætlum að halda örlítið upp á það. Reyndar saga Bændablaðsins lengra. Það var stofnað árið 1987 af bændasonum, Bjarna Harðar og fleirum. Já. Og hann já, en svo hefur blaðið verið gefið út núna í 30 ár frá Bændasamtökunum og við ætlum að halda þessu upp á það. Magna. Það verður svona síðasta blaðið sem ég ætla að taka þátt í aðverðina. Ég ætla að fara að vinna eitthvað minna. Kæra þakki fyrir komuna. Virkilega gaman að fá ykkur bæði og ykkur hlustendum og á horfendum þakka ég samveruna. Við förum yfir í aðra sálma. Ekki fara langt eftir andartak nýtt efni. Sameiki stéttarfélag í almannaþjónustu óskar stofnunum ársins til hamingju með árangurinn. Stofnun ársins 2024 í flokki ríkistofnana með 40 til 89 starfsmenn í fyrsta sæti Þjóðskrá Íslands, í öðru sæti Menntaskólinn á Ísafirði og í þriðja sæti Vinnueftirlit ríkisins. Sameiki stéttarfélag í almannaþjónustu. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Já, komið sælaftur og velkomin að rauðaborðinu. Ég heiti Marja Lilja og sem endranær eru hjá mér góðir gestir hér við borðið. Verið velkoma Næla Atahala. Nasla. Nasla Atahala. Já. Sara Ahmad og Matija Malik. Verið velkomnar. Ég vona að ég hafi borið rétt fram öll nöfnin, ekki þitt reyndar. Það bara alveg allt lægi. Það ekki auðvelt nafn til að bara frambúða. Allavega ekki maður er íslenskur eða ekki vanur að heyra það. Nú er maður ekki vanur að sjá konur af erlendum uppruna og ekki múslimakonur í íslensku sjónvarpi. Kannski bara byrjum á þér. Hver er ástæðan fyrir þessu til dæmis? Það stundum erfitt að það er enginn í sjónvarpinu sem er eins og ég og stundum mér bara alveg sama að því ég ólst upp í Brettlandi og ólst upp með þessi fyrirmyndir að það eru fólk eins og ég í sjónvarpinu og ég tengi með þetta en ég held ég bara of gömul fyrir þetta núna en ég er að hugsa stelpur sem eru yngri en ég hér á Íslandi, kannski 10 ára, 11 ára sem eru kannski að horfa sjónvarpinu eða þau á vinkonur sem eru að tala hvað er á sjónvarpinu. Það er engin eins og þeim í þetta og ég hugsa að það getur að vera smá erfitt af því það er ekki sem þær getur að tengjast með. Og svo er þessi image
af konu með hijab að hún sé einhvern veginn svona kúuð kona. Nú eru þið allar miklir feministar og stóðu fyrir viðburði núna síðustu helgi sem að hét My Hijab, My Choice, ekki rétt hjá mér. Sarah, can you explain a bit about your part in My Hijab, My Choice? My part, like, what do you mean by part? Yeah, what you were speaking of. Yeah, I was speaking about like how I came to the decision to wear the hijab when it started, and yeah, basically that was it. Just to show people that it was completely my choice. Yeah, and yeah, that was actually the part of all of us. Já, Sara segir að hún hafi tekið þátt í viðburðunum svona til þess að útskýra það fyrir íslenskum almenningi hvers vegna hún velur sjálf fyrir sig að hafa hijabin sinn og þær séu allar sammála það er enginn sem kúar þær til þess. Ert þú sammála þessu? Já, ég sammála og ég ætlaði að skipta til ensku þarna bara auðveldara fyrir mig til að tjá þig á ensku. Ekkert mál. Það rétt. And I do want to say that even if it was not our choice in the beginning, we have the chance to like to choose to wear it or not to wear it. And also it's so important to differentiate between if it's a culture or if it's a religion. And most of the women, especially in such a free country like Iceland or in Europe, none of the women would wear it unless if they are deeply agree to wear it and be in public with it. However, it's much hvað erfiðar fyrir okkar til að bara be in public and compete alls konar hérna. And we know, like for me or Mahdiya or Zara, we know that it could have kind of conceptions and no one would like to know our stories, and they have these misconceptions and stereotype about women who are wearing hijab, and they think that we are oppressed and etc. But if they would just approach us and ask us why we are wearing it, we will really welcoming them, and we would gladly like tell them our story or tell them that it's more comfortable for us and it's identity more than anything else. So when we are picking to wear hijab, especially when we have the chance to be free as we are in Iceland, then it's for sure not because we are oppressed, not because there are someone at the home are oppressing us. And even if we choose to believe in our faith as like it's a religion, we are wearing it because it's part of our religion. We choose this religion, and we do believe that this religion fit us the most. And I hope that people would stop like attacking us for what we do believe in. Og hún talar mikilvægi þess að gera greinamun á menningu og annars vegar og svo trúfrelsi hins vegar að það sé í rauninni val þeirra kvenna sem að hingað og búa á Vesturlöndum að vera með hijabin eða slæðuna sem að og bera hana sem merki sitt trúfrelsi og frelsi til ákvarðanatöku. Já, það er rétt. We are like quite free to pick like what we want to wear here as any other women in Iceland or in Europe or in any other country. So what makes different if I am a woman who choose to wear a hijab or I would choose to wear anything else. Cross. Exactly. So it's like why my choice is questionable, but any other women walking the street is not questionable. So this is our kind of discourse here. Mm-hmm. So we would like to be accepted as it's a choice, not something else. Mm-hmm. Sorry. Especially this event on the occasion of the International Hijab Day. For me personally, it was very significant because I'm a person which has a hard time to express myself, especially in a workplace where you have breaks in a canteen or meal breaks. It's just a too short time and too many people who want to talk about something. And these events
especially important so we can we have more time to speak about it and like thoroughly talk about like the reasons behind it and our motivations. Já, hún Sara að þetta sé mikilvægt að því að það þetta fólk forvitið og forvitið hennar uppruna og ákvarðanir hennar og hijabin og það sé erfitt að útskýra kannski í svona stuttumáli eins og í vinnu og annar staðar en viðburðinu hafi svona verið svona, já, svolítið frelsandi líka fyrir hana sjálfa að bara einhvern veginn geta útskýrt sig en þá langar mig að spyrja ekki erfitt að þurfa alltaf að vera að útskýra sig? Jú. Það erfitt og stundum langar mig ekki að gera það en samt ég þarf að gera það af því að ég ekki bara ein sem að búa hér og ég með tækifæri að gera það ég kann ensku talar pínu íslensku skil mikið félagið sem ég að búa í og ég búin að vera hér á Íslandi 11 ár þá ég veit hvernig það fyrir fólk sem að búa hér og sjá mig og já, ég ætla að líka skipta yfir á ensku því ég get ekki útskýrt. Já, bara ekkert mál. So sometimes don't want to do this. I don't want to put myself out there or make myself a public target because that's what happens. When I did this event the first time, there was a lot of uproar online, there was a lot of negativity and a lot of people questioned whether if Iceland was no longer a feminist country, if they were going to allow a Muslim woman to talk about her hijab. So it's not an easy thing to do, but at the same time I feel a responsibility to do it because I don't see anyone else doing it. And there is so much misconception around the hijab that it has come to a point where, I have to do this now. It's become I've self-appointed myself to do something, but with the hopes with what Zara said that I want to have more time to be able to explain to people why I wear the hijab and the whole, connection that it has to my identity and who I am as a person. And I want to kind of bring the discussion to a level where if politicians around me feel comfortable criticizing my hijab and they think that it's a topic that needs to be discussed publicly on a national level, then I want to also come to a place or put myself in a position where I can speak about it in a public space and hopefully bring it to a national level. Because why do these people get to criticize me so openly and so boldly, but I can't defend myself, even though I should not have to defend myself? As you said, Najla, it's a free country and we are allowed to be who we want to be here. But I definitely feel attacked at moments. Every election cycle, there's a discussion about the immigrant problem that we have in Iceland. I don't quite understand what problem we're causing, but and within that, there are different levels of issues that come up. Muslims are always discussed to some extent. So, yeah, that makes me want to then also just talk about being a Muslim in Iceland. Or in short, we want to take the narrative in our hands, not in the hands of politicians or someone who don't have any experience. And yeah, we just want to take it in our hands. Já, og það samanlega það að með því að koma fram eitthvað sem að getur reynst erfitt og þær langar ekkert alltaf að gera, að vera í sífellu að útskýra sig og sínir ákvarðanir, þá finnir þær svona, þeim renni blóðu til skildunar vegna þess að pólitíkusar og í opinberu umræðu oft rætt þær og þeirra hagi án þess að þær séu með í því samtali og þess vegna sé mjög mikilvægt að raddir þeirra heyrist. Þetta ekki nokkuð rétt farið með hjá mér? Já. Mér langar svo mikið að bæta við að
mér langar að breyta þessi hugsun það fólk megi ekki treysta hvað ég að segja. Þá þess vegna langar mig að tala þetta að ég að stundum, það sagði einu sinni ein kona sem ég var að vinna við mig að já, en ekki bara maðurinn þinn að is he not forcing you to do this, but you think it's your choice, but really it's his choice. En þá ég sagði við henni að nei, ég sjálfstæð, I'm my own person og ég veit hvað ég að gera, ég ekki barn, ég fullorðin, ég mentuð, en ég mentuð líka í Islam, ég ekki bara mentuð með, já, ég fór í háskólan, ég mentuð í trúið, in my religion, and I understand my religion. And I kept telling her that, no, I know what I'm talking about, and I know what I feel, and I know how important this is for me. And she just did not trust my words, and she did not believe what I was saying, and she thought I was a puppet of a religion that she clearly had no idea about. And it comes to a point where sometimes I feel like it doesn't matter how loud or how proudly we will speak about our hijab, people just will not accept that we are actually genuinely talking from our own hearts. Yeah. And we believe that. Má ég pæta fyrir þarna. Ég bara sammála fyrir Mahdiya, það bara svo erfitt til að bara halda fram að útskýra sjálf þarna. Og like what I do feel that people have these conceptions, like not only about hijab or Muslims women, but all of the people who are from different backgrounds. So it's the concept them and us. So they put themselves in a category where they have a special characteristic, and they think that everyone else out of this cycle so different, and which is quite weird, because with a free community and a free education that you are access to, you are supposed to have an open mind to different cultures. So they are judging not only the Arab culture or Muslim cultures or like Afghani or Pakistani or anyone, but they are even like go beyond African, etc. So they have deep-rooted conceptions about other people from other lands in like London og þau vel ekki hlusta á. Þau þetta bara does not matter what are you saying, because unconsciously they have this bias, unconsciously they have this background that was built up over years, and I don't blame them. I only blame that they were supposed to be encouraged to read more, and even now, like I could understand that Iceland where like homogeneous like country, like it's not diverse as it is now, but now we have more diverse community. Like in 2019 when I was going to Kringlan, it was almost me who is wearing hijab walking around, but now I'm walking in the street. I was like walking with my kids today, and there is like there's a lot of women who are wearing hijab in the street. So if we are not breaking these stereotype and telling the truth behind it, then you need to question yourself if you are even questioning these people who are wearing. And also I want to re-emphasize on that, like bara liggja áherslu á þarna, það bara svo mikilvægt til að bara spyrja okkar, það rétt til að útskýra þarna? Það rétt til að bara spyrja þetta konur það? Or we are supposed to ask why we have this debate, why we have these events, and if Mahdiya or me are like felt that there's a necessity to do this event, then there's a problem not with us to like speak up about our choices, then there's something missing within the community need to be fixed. And I'm really sorry to say that. So I'm supposed to be in a country where I'm not like I have the chance to express myself, but at the same time
give me the chance to be what I am, but don't ask me to explain what I have chosen for myself. And this is our position now, either me or Mahdiya or anyone else from our background. And it's not related to hijab only. We feel that deeply rooted in every other things in our life. Hún segir að þetta sé í rauninni mjög djúpstæði vandi, hann sé og stafi fyrst og fremst á fáfræði. Ísland hafi þetta verið mjög lokað, lítið samfélag, það hafi vaxið síðustu ár og nú sé mikill munur, en einhvern veginn höfum við ekki uppfært þekkingu okkar á ólíkum hópum innan samfélagsins. Og það sé í raun vandamálið, þetta sé kannski engum að kenna og henni finnst ekki einhvern veginn, hún dæmir fólk ekki fyrir fordómana endilega, en nú sé komið tími til þess að opna þetta samtal og kannski að við áttum okkur á því að þetta fjölmenningarsamfélag, alveg sama hvernig við viljum horfa á það. Do you believe that maybe it's not just the hijab is just one form of... það rétt. It's birtingamynd fordómana. It's the only part of us that's very visible. It's like Muslim men, you know, they get stereotyped, but not as much as we get stereotyped. Maybe if they have a beard and they have the dark hair and the dark eyebrows and the dark eyes and the brown skin, everybody thinks like, okay, that could be a Muslim man. But you still can't be 100% sure, but we are visibly Muslim women. People who see us, they know that these are Muslim women, and it becomes so much easier to judge us, to even attack us at points. Walking around, trying to do your shopping and stuff, and people coming up to you or walking around you, and they say things to you where they think that it is their right to let you know. It has happened to me over the years, and every time it has stuck with me. I have talked about this before on here as well, that every time somebody has said something to me where it's been a personal attack on me because of the way I appear, because I'm wearing a headscarf, it has left a little bit of a mark on my soul. And there was a point in the beginning when I was living in Iceland, it would make me sad. It no longer makes me sad. I just, and I was younger then too, but now I've grown a bit of a thick skin, and I think you're the ignorant one here, not me. Einu sinni var ég bara var að kaupa inn í Bónus. Það var fyrsta skipti ég fór að kaupa inn og var að labba og kíkja á vörunni, og það kom inn kona bara mjög nálægt mig og bara snertaði mig og sagði, æ, þú svo falleg, af hverju þú með þetta? En það svo gott að sjá að þú ert ekki með þetta yfir nef, en ekki gera það aldrei. En ég hugsaði bara, ok, af hverju má ég ekki gera það? Ég byrja svona allt í einu sem ég á ensku defiance, sem ekki eitthvað sem mig langar að hugsa eða að gera ef ég út að kaupa mat. En samt, mér langar svo mikið að bara segja, en hvað ef ég geri það? Hvað ef ég teki bara slæði og setja það yfir nefin? Hvað þá? Af hverju skiptir það máli? Ég ennþá bara manneskja, þú ert að hugsa mig eins og ég bara eitthvað annað sem að labba og kaupa mat. Þú mátt ekki bara koma til mín en þetta svona gerfi umhyggja. Já. Og þetta svona hvítur feminismi svolítið. Já, og hún var mjög svona, en ég var smá, ég horfði bara á henni smá, ég var í sjokki, ég bara, ok. Og þá bara horfði hún á mig eins og það eitthvað sem I think about this a lot, because I sometimes wonder, do white feminists believe that brown Muslim women or black Muslim women or black women or brown women, do we need extra praise from them? Do we need acknowledgement? And do we need to be told by them that they accept us and they kind of, want us to be in their fold? I don't need that. And I don't need that
approval. I don't need that stamp of approval from them. And I'm not saying that it's misplaced. It generally, I'm sure, comes from a good place, but at times it can be very disrespectful and humiliating that somebody thinks that they need to tell me that I look pretty in my headscarf, or that one time, again, I was just shopping and minding my business, and I went to the cashier to pay, and the girl said that in Iceland you don't have to wear that. And I'm sure you're very sweaty under there. So sorry, I'm laughing. And I was like, in Iceland, I was like, I'm not sweating. I'm okay. Thank you very much. In Iceland. I think það fundumál, like bara fólk hugsa það bara, if þú á Íslandi, það bara alveg alltaf læg til að taka þetta út. But why? It's like, why do you think that I need to take it out? Svona fyrir utan bara við erum alltaf öll með húfu. And also like with this comes a lot of assumptions that they think that I don't know my rights here, or like I'm not educated enough about the Icelandic system and I don't know how to live my life in Iceland. No, I know how to live my life in Iceland, and you did not bother yourself to ask me first. You have have this assumption that I came from a country where I was oppressed, where I was forced, whereas and I need to be saved. And then, by the way, I saved myself. No one saved me. I come by myself to Iceland. And then you think that, then you have this freedom here that you did not have it in your country. No, I have it in my country. No one forced me. I know there are some culture that drive you to wear it because everyone else wear it. But also, in our community, people think, at least in Palestine, in Gaza, we have a lot of people who does not wear hijab. It's so easy, peasy, just to be as I know that there are some women who are not wearing hijab. They would not be acceptable in such kind of neighborhood. But at the same point, even in most conservative and religious neighborhood in Palestine, in Gaza, you would find people really just cool and not wear hijab because they do believe that it's their own choice to make it. And even if the community forced them to wear it, I'm saying not the religion, but if the community forced them to wear it, they could find the way to express themselves the way that they want. Because even we have different way to wear it. We just not like the same that we wear it. We have different type of hijab, and every woman choose what suit her the most. Og það eru sammála að þessar svona gerfi umhyggju. Það hvítur feminismi sem hefur einhvern veginn þessa tilhneigingu til þess að segja brúnum konum oft að þær séu bandamenn þeirra, en samt einhvern veginn með því að gagnrýna þær í leiðinni. Og þær hafa allar lent í einhverju svona gerfi umhyggju frá íslenskum feministum eða bara feministum almennt sem eru svona reyna að telja þeim trú að þær þurfi ekki að vera með klútinn sinn, hijabin sinn, að því að svoleiðis gerum við ekki í íslensku og Íslandi segi og það að því að og horfi þar að leiðandi á klútinn sem einhvers konar svona kúnartæki, en þær eru hreint ekki sammála því og enda sé þetta bara þeirra eigið persónulega val út frá trúarlegum ástæðum. Yes. So Sarah, have you had any incidents like they spoke about where people when they approach you and tell you don't have to do this, you don't have to wear this? Not directly, but it's always the undertone and the type of questions I'm asked. I appreciate the curiosity, but it's just and I'm actually a shy person who doesn't speak a lot, so people think maybe that I'm oppressed or so, but it's not like this, and it's always the undertone of how people ask. But there was one incident when I was working as a master's student at Decode. I was sitting with a friend, and I was because she was asking me about my future plans,
and like I was telling her I wish to have kids in future, and a colleague was sitting also on the same table, and he got angry that why am I pushing my friend that she should have kids now? But that wasn't my point actually, but yeah, it's always this narrative which always this consumption of like we are at home always making babies and food. Yeah, exactly. That's all we want to do. Yeah, everyone wants kids. Já, hún sem sagt segir að hérna, og það sé kannski lítið rými gefið fyrir ólíkar konur sem að eru með hijab vegna þess að hún persónulega er mjög feimin og vegna þess að hún er feimin þá taki fólk því sem að hún sé kúið og það er ekki raunin, hún er bara feimin eins og margir Íslandingar þekkja og eru og það er svolítið svona og sem er hérna, það lætur mig detta í hug með spurninguna, það eru þetta svo margar ólíkar konur til í veröldinni og þetta eru svo margir menningar heimar í rauninni, ég meina það er til íslam út allan heim samt sem áður þá virðast íslenskir fordómar og svona það sem ég verið að fylgjast með og kannski þessi vestrænu, þeir beinast gegn brúnum konum með hijab frekar og frekar þá konur frá Mið-Austurlöndum eða Arabíuskaganum. Þið sammála þessu eða verða konur fyrir þessum sömu fordómum? Ég meina ef að ég hvít kona myndi bara ganga í Íslam, ég er bara einstæð móðir, það er engin kall heima að kúa mig myndi fólk myndi það automatist einhvern veginn setja mig í sömu kategóriu og ykkur? Nei, þú verður ekki í sama kategóri eins og ég. Nei. Þú varst með frjáls en þú varst að velja þetta en ef ég var fædd hér og var að tala svona perfekt íslensku og var samt brúnt og með slæði eða hijab ég er ekki eins samt og ég sé það ekki bara með konur sem eru brúnt, það er bara með brúnt fólk í svona in general. I feel like it like you said, it has been a homogenous society for a very long time, and I understand that it is a bit odd to maybe suddenly start seeing an influx of people who have a different skin color than you. But I wonder sometimes what gives people the right, or what encourages them to discriminate though, so sometimes so openly. And I wonder what I do know what encourages them is the media, it's the media and everything else. But I still curiosity. Yeah, but you know, like when I was growing up, I was told from a very early age, from my parents, from the school that I went to, from all the different cultures I've seen, or maybe not even told, I just realized that you have to show respect to others and you have to filter your words. You can't just, for example, if you are working with somebody and you know they're Muslim, that does not give you automatic passage to just constantly, berate them with questions about their religion, because apparently that's the only thing they probably know about there's so much more to a person than their faith. If anything, our faith is actually the most subtle thing about us, or more internal. It's the thing that we keep very close to our heart. And we don't necessarily always want to talk about it. So I've had various conversations over the years in my workplaces, and there was a point where I had just enough, and I told my colleagues that if you want to speak to me about my religion, you're welcome to come to my house. But you can't, constantly speak to me about my religion at my workplace, because I don't come to my workplace thinking, today I'm going to educate people about Sharia
law. Or yeah. I'm going to, today I'm going to teach them about all the prophets we believe in. And that's not what I come to work. Like, I want to come to work and I want to get my job done and I want to go home. Yeah, and also, actually, sorry. I also encounter people who tell me, I'm really interested in your religion, Islam, but when we do such events to speak about it, then they don't show interest. They don't come. Yeah, but actually one of the most difficult things that people do not feel that they put on us a lot of pressure because we are just ordinary people. I'm not specialized in religion. Like even in Arabic cultures or any other culture, I'm specialized like in architecture and gender. And when I received a lot of questions about my religion, even from my friends, I feel so paralyzed because then I have to do a lot of research and then I have to be so powerful and then I am not that good enough to debate. Like people even, like I do remember myself before 6 years when I have a discussion with my friend, my closer friend, I have to read a lot and I have even to watch a lot of debater videos. And then by the end, I found out that whatever I will come with, it will not convince them because they have a whiteboard vision about my religion, and and they want me, like, this is what really pissed me off sometimes, that people want me to not be a Muslim. Like, why you are a Muslim? Like, this is a problem, that they think that this is the bad religion and my choice to be a Muslim is not the right decision to be in, and we want to save you from that. And then they started to put me under a lot of pressure and a lot of questions, and literally what they are focusing on that other Muslims also focus on. So you would never ever find someone who have a debate with us without asking us, you were forced to wear hijab. This is one of the points. There's a polygamy in your religion. And then women are inferior and men superior. However, none of these are truth. Like, none of this is quite... this is not the truth, and you need to deep and dig inside it, or inheritance right, or everything. And even for us as Muslims, when we have, for example, if we have an heritage or something, it's not as easy as anyone think. It's like a stakeholder that it would be divided based on the situation of everyone. So it's not as it is published in the media, or how it was the propaganda of the Islam inheritance and etc. And to ask ordinary people who have a passion in architecture and they would like to have intervention in this field to focus on responding or answer such questions, this is put a lot of pressure under us. And one point that I would like to add to Mahdiya, I will just give you one example why we are not at the same floor. We were traveling, me and my family, and I'm wearing hijab. My kids and my husband, my kids have an Islamic passport, and yet I don't have it. So the police officer in one of the countries where I was in transit and in security check, they were asking me, where are you coming from? And then, Hva frá? I was like, I'm from Iceland. I was like, no, where are you from? It's like, I was insisting. It's like, I'm from Iceland and I'm traveling to Iceland and I live in Iceland. And he was like, no, I'm not asking about that. Where your parents are from? And I was like, why do you want even to know? My destiny, they're not here. Literally. And this would not happen. This is not happen with someone else. Even one really easy example. I was traveling with my friend. She's white and I'm a brown. She's not wearing hijab. I'm wearing hijab. And I was telling her, you are assuming that we are really living in really free countries in Europe, but this is not the truth. And she had been following the steps where I have been asked multiple questions, everywhere. And then even I am a refugee, so one of the time I traveled with a travel document, it was not recognized even. No. And they were like, what is this? And then I have she has to go with me
to the like Afi Grisla, and they were like, she was like the woman. She was insisting. She's like, this is not a passport, and you can't leave because this is not a passport. And then I was convincing her that I don't have a passport. This is my passport. This is a travel document. And it's like, why even you are like, they were so attacking you because of your appearance. And my friend, she was there. No one talked with her. No one even checked her passport. No one, and she then believed how we are treated differently. We will never be at the same floor. We hope that we are like doing all of our events so we could just have this message that please please see us as you are seeing anyone else in this world. And it's not only us who are stereotyped, also our men, like maðurinn er frá, like Ísturlundum, það líka, þau bara doubt and under þarna. Like they are also stereotyped and also stigmatized of they are oppressing their women, or even if you are a migrant from Middle East or from any Muslim, not only Middle East, any Muslim countries, and you have this appearance, oh, these people do not want to work. These people just want to stay at home. These people, we have like hundreds of stereotype conceptions that apply on us, which is most likely are not correct. And they're oppressive. Yes, and it hurts. Yeah. It's really like it makes a scar in your heart that it's hard to be like to get relief of it. And we're just busy trying to break this narrative. Yeah. And we have a hard time then, for example, making friends or so, because first we have to go. We have to break this narrative before we come to discuss like about other stuff. And I'm personally not bothered by if someone shows curiosity where I'm coming from, but it's always the undertone which is disturbing to us. Það eru allar sammála það að þessi krafa fólks í vestrænu samfélögum og í íslensku samfélagi að þær séu 100% hafi svo mikla þekkingu, yfirgripsmikla þekkingu á trúarbragðunum sínum og þurfi alltaf að standa undir því að svara alls konar spurningum í bara hvaða aðstæðum sem trúna sína þegar áhuga svið þegar trúin auðvitað bara það sem að þær eiga bara með sjálfri sér og Guði en og áhuga svið þeirra liggur á svo mörgum öðrum og víðari vettfangi heldur en það fari svo mikill tími í að brjóta þessa narratífu að vera muslimi að það gefst lítill tími í að bara tjá sig arkitektúr eða eignast vini eða bara einhvern veginn komast almennilega og svona þægilega fyrir inn í samfélaginu af því að þetta sé svona eins og mara sem að svona einhvern veginn liggi yfir þeim og það þetta sem að þær vilja vekja Íslendinga til umhugsunar með viðburðunum sínum að það þurfi ekki alltaf að vera endalaust að spyrja þær út í ástæður þess að þær kjósa að vera í fötunum sem þær eru þær eiga bara að fá að vera það. Þetta ekki svona nokkuð rétt hjá mér? Já. Það var svona einföldun, it was a simple, watered down message from what you were saying. Yeah. But this is a really interesting, just umræða for me, because what you're saying is about we're always talking about integration and how can we kind of like wash their culture away from them or their religion so they fit into Icelandic society, but then there is this það svona eins og eitthvað stoppi samt það eitthvað stoppari að því að áhugin kannski ekkert endilega á því að hjálpa fólki að aðlagast íslensku samfélagi. Ég held þetta bara svo erfitt að bara spyrja þarna spurning or like segja are these people fit in the Icelandic community? By asking this a question, it means them and us. It's immediately like þarna það mynd of fordóma. So when we are categorizing, even when we are asking this a question, and now we are talking about inclusion. So to ask, are these people fit
into our Icelandic community. It means that you are having a specific criteria to be able or like to fit into that. Like what like, is an ideal Icelander? Yeah, exactly. This is like what is the ideal Icelander that I need to I need to follow or like I need to be like to. So let's break it, make it bara mjög einfalda. Ég drakka ekki áfengi. Það svo margir íslenskur þeim drakka ekki áfengi. Ég bara hvað þarna glæðasleiðu. Vinkona mín, hún ekki muslima og þá ég bara vil þarna miklu betra fyrir hana til að bara klæða sleiðló. Þetta bara mjög þægilegt fyrir hana til að ekki hugsa hárið og fara í bara hvað þarna hairdresser, etc. Hárgreiðslu. Yeah, exactly. So hvað öðruvísi í milli ég og hana? Like, what is the difference between me and her? Or like, I don't drink, I don't eat pork. There are a lot of people who do not eat pork. This is like the characteristic that people think that we are supposed to leave behind. But actually, within the community, there are people who are doing the same. Like they are like do not drink, wearing even the slidja or like hijab because they want to do it. But like what we are supposed to be to fit more. Like this is my wandering image. Like I don't know. I mean, I think we should think about the how we define integration. I think according to my belief, we should like integration to me means like using all your capabilities and potential to serve the society. And by this definition, it's not important anymore what your belief is or how your private life is. It's more about what you bring to the society. Yeah, I agree. Yeah. Yeah, when you have because one of the biggest issues that I think some people have with foreigners is that, the foreign people, they just stick together and they don't integrate. The reason we stick together is because, one, there is a language barrier. I don't think I ever have made myself go to an event where I know that I will not understand anything and I will not be able to talk to anyone. Like, I just don't understand why. What would, even though there have been so many events that have happened that I've been so interested in, but for me, they kind of lose a little bit of value because I think to myself that, what am I going to do there? I can't understand the language, but I'm working on it. And the second thing is that, like you said, about when you feel, even for one instance, that another person or a group of people are othering you and they're making you feel like you are less than them, you basically have your survival instincts kick in, where you don't want to be the target of abuse or bullying or mistreatment, and you leave and you don't want to be a part of that. For me, it's very natural. It's a very natural reaction, a human reaction, that if I'm not being accepted in a group, and it's so hard to make friends in Iceland as it is when you're coming from the outside. And Icelandic people have said that to me, that the group of friends you've had since mentaskóli are your group of friends, and you are not making any more friends. You're not making any more friends after that. And so imagine, like, you're coming later in your 20s or 30s into a country, and you're trying to kind of get into the community. You either marry an Icelander, and that brings a group of people to you from his mentaskóli. Or þykja bara íslenska. Yeah, or you basically force yourself and make yourself. You feel like an alien among the host people sometimes. But that's number two. So there's a language barrier. Then there's a survival instinct that kicks in, where you don't want to be somewhere where you're going to be, mistreated. And then the third is that there's a very strong connection to nostalgia. I will always go where I feel at home, where I feel welcomed. And that is where I make the choice.
And wherever I can, if somebody cooks the same food that I know, that I grew up with, or I go to Zara's house because we dress the same, or we talk the same language, and I know that she will have the same cultural mannerisms as me, and we will treat each other the same way. And it's just such an equal ground that is where I'm drawn to. Oh, I know that, the tea that I drink is the same same tea that Najla makes as well, because, we have a connection. Bring us together. The kahwa and whatever. Like, so you are pulled towards a group of people that have many similarities to you, but at the same time, if somebody really did want to help a group of people to integrate, the first thing you do is you don't start focusing on the adults and start questioning what they believe in, what they are doing. You focus on the younger generation. You put the money. So instead of, people in power going on, going in the parliament and discussing, what are we going to do about these Muslims and what are we going to do about these immigrants? That makes no sense. Why don't you think about, okay, well, if the immigrant group needs funding, go fund the schools. Go support their foundations, the new generation that needs support, go support them. But that's not where your money's going. So for me, that's another reason to step away from Islamic society, because it's hypocritical. And I'm not saying that our societies are not. That's the whole thing behind this, is that when we are stepping away from Islamic society, within our own societies as well and communities, we also step away from a lot of people. Yeah. A lot of young women, especially young women who are having children, who are in the labor market and working, who are getting an education, who are in higher education, we see the hypocrisy. And we are kind of just creating our own group now. And yes, we are sticking together. It's for these reasons. That from all around us, nobody really wants us to integrate. They either want to use us in whatever way they can, which is, become a poster child for a campaign or something, or they want to use you in the sense that, see, the women are saying that the men are bad, and see, the women are saying that this is bad, and see, the women, they really do need our help. But it's more sophisticated than that, actually. And also, I do agree with Mahdiya and most of the points. But it's there's a lot of efforts that we have to do as someone who is not born in Iceland. I would use this term, because if you're born in Iceland, then you have the chance to build connections. But even for the second generation, it's not easy as you could anyone else imagine. It's just still, there are some barriers, and they have been bullied in schools, and there is a lot of violence that I hope that it will be more talked about in Iceland in the upcoming... The second generation, for cutting. The second generation of immigrants in Iceland, there is actually a study a friend of mine did. She works with Réttur barna á flótta. And they have been looking into the stress that second generation kids face, because they have to translate everything for their parents, because their parents are so isolated, and then the second generation, they don't have the time to go to fótboltaæfing. They don't have the time to do anything, because they are at home taking care of adult stuff. And actually it's more than that. It's more than that, because if you would look into the history of immigrant people or refugees, you would find that they are, even if they have a skilled education, they are mostly in low labor income, and they hardly can provide for the family, and they would æfing þarna fótboltaæfingar eða bara taflaæfingar, þetta bara kostar svo mikið. So instead of spending 60 or 50,000 for one course, especially if you have 3 or 4 kids, then you would prefer to provide something else for the kids. So this is go beyond. If you would to dive into this discussion, you would find there are a lot of things that need to be done and need to be funded to raise these, I will not say the group, but the community that live in Iceland, because I would not say that we are a group. Now, when anyone asks me where you live, I said Iceland, which is your country. Now, yes, I know that I am from Palestine, but my kids born here,
raised here. They came to Iceland when they are only 2 years old. So they have not get to know any other country rather than Iceland. And even when I am trying to explain them to Palestine or Gaza, they have not been to Gaza at all. They don't know streets, neighborhoods, kids, friends. They don't know anything about my own country. So they would consider themselves Icelanders and Palestinians. So the Icelander nationality comes first. And this is where we need to put the emphasis, as Mahdiya said, that we bring human resources to this country. And believe me, as refugees or immigrant who someone struggle a lot to find a space in the community, we put a little bit of a pressure for our kids to raise them in the best way. So you would find our kids the best in the schools. They learn the language very we invest our time. Fast. I know that for we really invest for 1 year and they're like fluent. Yeah, kids are so resilient and clever. And the kids who are like helping their parents to translate because there were no one to step in to help their parents. So it's not the fault even of none of the exactly. It's a societal problem. Exactly. And if I was like, I am quite educated person. And believe me, to learn Icelandic, it's such an effort. Like so far, and it was kind of so hard for me. I know that we are not here to talk about Icelandic language, but I can give you one example. I thought that I will master the language in 2 years. I am so intelligent. I have like a master degree. I finished a diploma in gender, diploma in English, etc. So what is Icelandic language? It will be like that for me. And then the shock where I can 6 years here. After I have been living in Iceland for 6 years, I hardly can go on in samtal. The language needs time that we don't have it. Yes. And when we give sometimes, then we have these kind of breaks because even the system here to have the kids a lot at home. So we have summer break and we have winter break where you can only take care of the kids. And then you have the pressure that bara tala mother tongue í heim, þarna bara erfitt fyrir barn til að bara tala íslensku í heim, þarna mjög nauðsynlegt fyrir þeirra til bara ala upp with thoi mother tongue, and then you have the pressure that you only speak your own language in your home, so the kids can get benefited from it. So all of this pressure, what will make us feel? And on top of it, we need to justify ourselves that we are wearing hijab or wearing any kind of a clothes. So this is how this is our battle in daily life of living. Not maybe in Iceland, maybe it could be an easier than they have been living in Germany. I don't know how it was. I came directly from Gaza to Iceland where it was fine to wear hijab. But Mahdiya and Zara have it quite different because they were raised not in Muslim country where you normal to wear hijab. Yeah, it's been hard. Nei, það mjög erfitt. En samt okkur langar svo mikið að bara halda áfram að gera hvað við þurfum að gera hér, sem að passa á börnin okkar og læra og vinna og bara lifa lífinu. Já, basically lifa lífinu. En eins og þú varst að tala að læra íslensku, ég búin að vera hér 11 ár. Ég búin að reyna að læra íslensku, en það kemur bara ekki, það svo erfitt af því að það tungumál sem mjög nálægt þýsku en samt ekki nálægt þýsku. Það ekki sem ég get tekið frá þýsku og nota þetta. Kannski stundum það orð sem með sama stofnun, stem, en samt það svo erfitt að beygja og alls konar. En mér langar að segja með þetta að mér líður eins og ég lítil barn. En það svo erfitt að vera lítil barn ef þú 30 gömul og það mér líður eins og ég bara I feel so just stupid sometimes
And it's such an uncomfortable feeling that at this age I have to feel like this, but I do it. And I never want anyone to appreciate me for it. And I actually don't think that it's very necessary for somebody to say to somebody who is learning Icelandic that, wow, you speak great Icelandic. It's okay to do it as well, of course, like whatever like floats anybody's boat. But I just find I'm so much in my own head about these things. I don't think that anybody realizes that I generally would not care if you told me if I spoke good Icelandic or not. I have my own thoughts around it. I have my own feelings around it. My own battle with it. Yeah. It genuinely feels like a fight at times that I'm trying to... Já, ég sammála. Já, en stundum get ég talað svo mikið og talað vel og stundum það bara ég get ekki. Bara eitthvað brain fast. Já. Orð eru bara ekki í hausinn. Það bara blank og stundum ég að tala á þýsku og ensku og íslensku og urdu í sama setning af því að það bara svoleiðis. Ég að tala 4 tungumál and instead of somebody saying to me that, oh, you speak great Icelandic, sometimes I just want to hear like, wow, you speak 4 languages? And you're functioning? Yeah. Wow, you speak 4 languages and you're functioning. I barely speak one. No, and I just want to add point that imagine that we are like, for me, for example, I grow in a community where we are under a blockade and it's not common for us to hear languages. So we are only speaking one language with different dialect in our small community. Oh yeah. Gaza Arabic is very different from other Arabic languages. Já, það rétt. And even í Gaza, það bara öðruvísi dialect. So like in one city, we don't have the same like Arabic. However, it's really small. But in Iceland, for example, you have like you grow up especially in recent decades, that you like switch between Icelandic and English, that's easy. But we grow up, like for me, I grow up in a community, we are only speak one language. And it's so rare to see someone from abroad, as we are like no one is allowed in. So I started to use the English, however, we have learned the English language since we were really young. But I have started to use the English when I was at like university as a researcher and when I traveled. And then I started to use it more often when I worked in international organization. And believe me, my English was suck. Like I even thought that literally, I'm sorry. I was struggling. When I came to Iceland, I was afraid even to present in English because I thought that I have such bad English. But now it's like, okay, I can present in English. I can't present in Icelandic. So this is where, like, this is like our battle in our own community, different in moving to another community. Og þær eru raunar búin að fara víðan völl en við en hafa verið að tala að það mjög erfitt að aðlagast og blandast íslensku samfélagi þegar það fer þetta mikill tími í líka það að læra tungumálið og ná ekki tjá sig almennilega við fólkið í kringu sig, þurfa endalaust að vera að útskýra sjálfa sig og líka finna fyrir því að alveg sama einhvern veginn hvað sem þær gera, þá til dæmis á flugvöllum ekki litið á þær sem Íslendinga þó þær séu með íslensk gögn og þær sé alltaf verið að spyrja þær að einhverjum spurningum vegna þess hvernig þær líta út og það séu bara mjög rótgrónir fordómar. Svo talaður pólitíkusa sem að einhvern veginn svona skreita sig með svona innflytjendastefnu. Þetta sama fólk það talar að blöndun samfélaga en gera samt ekki neitt til þess að hjálpa samfélagunum og einhvern veginn að aðlagast og börnunum að til dæmis börnum fátækra innflytjenda að taka þátt í íþróttum og öðru og þannig að peningarnir fara kannski ekki endilega á rétta staði og já, það svona þetta svona sem að mjög hröðu máli á íslensku þar sem við vorum að tala en nú ætla ég að hleypa ykkur út að hugsa
bara krakkana og svara spurningum forvitar Íslendinga. Takk kærlega fyrir stelpur að koma og ræða við okkur. Þið eruð alltaf velkomin á rauðborðið. Takk fyrir. Og við kannski fáum að fylgjast með næsta viðburði, næst þegar þeir verða að stað með feminískan viðburð, þá við látum okkur endilega vita og við fáum að flytja á honum fréttir. Takk fyrir. Takk fyrir. Og Doggi við það meira hér handa við hlýja. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Komið sæl og blessuð og hjertilega velkomin aftur að rauðaborðinu. Ég heiti Marja Lilja og hjá mér eru góðir gestir að ræða fréttir úr löndum sósíalismans. Þetta Kristbjörg Eva Andersen Ramos og Eyjólfur B. Eyvindarsson. Verið velkomin. Takk. Við ætlum nú svona að fókusera svolítið á Suður-Ameríku. Það svo sem af nægu að taka. Margt í gangi. Við nefndum svona Venezuela svona á baku tjöldin. Svona fyrst kannski, hvað segir mér, hvað að gerast? Já, það útvísanir frá Bandaríkjunum á Venezuela búinu sem voru færðir til Guantánamo. Sem sagt Guantánamo hérað á Kúbu, en það oftast tölum Guantánamo, það átt við hestu Bandaríkjana sem búin að vera þarna núna held í dag 120 ár. Og í Venezuela í gangi áætlun sem heitir Vuelta a la Patria að fá fólk tilbaka og þeir buðust til að senda og þeir sendu kom Jasa flugvél til að sækja örgulega meir en 100 Venezuela búar. Það hafi verið 150, las ég eitthvað staðar. Já, þetta í sama meiði og eftir að Trump tók við að hann var að hóta því og hafa verið að vísa úr landi líka til dæmis í Kólumbíu og fleiri landa. Þannig það fólk núna fréttirnar, fólk var að hissa yfir Trump þetta og hitt og breytt stefna og eitthvað svoleiðis. Þetta í rauninni sama stefnan alltaf. Utanríkisstefna Bandaríkjanna hefur verið óbreytt frá því bara að setja stríði og við sjáum það best varandi Suður-Ameríku. Bandaríkin eru með og hafa verið með mjög lengi viðskiptabann á Kúbu og Venezuela líka og Nicaragua. Við heyrum eiginlega ekkert um Nicaragua en það og hefur verið þessi pólitík sko. Og þetta bara alveg svona flutt viðskiptabönn, eða þetta svona hluta til, þetta bara eitthvað ákveðin viðskipti eða hvernig virka svona viðskiptabönn? Það með Kúbu, það var sem sagt bara að lönd að Bandaríkin eigi ekki viðskipti við landið og síðan bættið við hafbann og svo hafa alltaf hert. Þannig að þegar Trump segir, þú veist, eins og til dæmis með núna Úkraínu og eða eins og Obama sagði með Kúbu 2008, þetta ekki að virka, þá ekki að hætta við, þeir bara endurskipuleggja, þeir bara breyta í rauninni og svo herðaðir eins og Trump setti Kúbu og lista yfir þjóðu sem styðja hryðjuverk og bara rétt áður en hann fór af og svo var Biden síðustu dögunum áður en hann hætti, tók af listanum og Trump setti á aftur. Það gerir löndum erfitt fyrir að eiga viðskipti og senda peninga. Til dæmis Nicaragua er mjög einangra líka. Þeir hafa snúið sér alfarið mjög mikið til Kína og Venezuela hefur þurft að byggja sig upp. Það stoppaði olíuframleiðslan á tímabili. Líka hefur Bandaríkin rænt eigur venezuelska ríkisins þeir voru með olíuhreinsunarstöð í Texas og banka tengdum olíunni. Þetta hefur, ég veit ekki hvort þú segja þjóðnýtt, en allavega þetta var fært yfir og gefið aðilum sem að Bandaríkin segja sé stjórnarandstaða eða eins og í Venezuela til dæmis. Bara viðskiptabann það reyndar vita núna að Evrópudómstóllinn hefur dæmt varðandi viðskiptabanni gagnvart Kúbu, það ólöglegt. Það ekkert land sem getur sett viðskiptabann á annað land. Það þarf að vera Sameinuðu þjóðirnar eða einhver önnur opinber stofnun, heimsstofnun sem getur gert það.
Það svona með það eins og annað sem að alþjóða dómstólarnir dæma ólögmætt, það svona einhvern veginn, það verðist ekki vera neinar afleiðingar að hafa allavega ekki stórar afleiðingar með sér í för, samber bara Gaza og Já. Þannig að þetta einkennilegt ástand. Það í rauninni Bandaríkin virðast vera bara svona síbrotamenn í alþjóðlegu samhengi en ekkert gerist. Já. Nei, við náttúrulega erum að tala heimsveldi sem hefur ákveðin ítök en þegar til dæmis Obama 2008 hann gefur út dekreto eða tilskipun að Venezuela væri ógn við þjóðaröryggi Bandaríkjanna að það er sjálfur sér ekki þjóðaröryggi sem að stafar ógn af einhver landi heldur að auðlindirnar í þessum löndum og Suður-Ameríka, Mið-Ameríka og Karibíahafið mjög rík af auðlindum og það sem að breytast er að þessi lönd að vera sjálfstæðari, það komna pólitískar hreyfingar samtök Ameríkaríka í rauninni bara sem sagt OEA sem að var handbendi Bandaríkjanna einhverju leyti til dæmis Kúbu bannað að vera þar inni en þá hafa þessi lönd stofnað Ölbu eða Alba TCP og svo CELAC, það önnur samtök sem að þau vinna saman það sem að breytist í þessu kannski núna var þegar Milei var forseti í Argentínu í samvinnu með Macri sem var það verið svona vellega hægri og vinstri sósíaldemókratar frambóð en eitthvað að breytast því að við sjáum eins og Bólivía, það var reynt valdarán þar 2019 það ennþá MAS Movimiento a Socialismo, hreyfing til sósíalisma ennþá við völd þar með fósetan það var valdarán til hún í fyrra, það gekk ekki eftir heldur þar einu stærstu líþíumnámur í heimi sömuleiðis Mexiko og Claudia Sheinbaum honum fóseti í Mexiko Gustavo Petro fóseti í Kólumbíu en við ættum kannski að hafa mestar áhyggjur af því náttúrulega við á Íslandi fáum eiginlega enga fréttir en það eru löndarnir á milli sem við heyrum eiginlega ekkert af og þetta með svo Ekvador Það líka bara mikilvægt að það sé að við getum komið því á framfæri að Bandaríkin hefur ótrúlega lengi skipt sér af Suður-Ameríku bara þannig Suður-Ameríka bara að afskipt sem Bandaríkina hefur svolítið litað okkar sögu bara þegar þau þurfa að koma að stela okkar auðlindum að skipta sér af bara hvernig við byggjum upp landið okkar þannig það rosalega sorglegt að segja hvað Bandaríkin hefur stór áhrif á bara hvernig Suður-Ameríka hefur orðið og hvernig það í dag vegna þess að eins og Egil segir að við erum stútfulla af auðlindum og það sem Bandaríkin að reyna að taka yfir en Suður-Ameríka samt ekki bara það sem Bandaríkin hefur litað okkur sem við erum svo miklu meira en það að við erum svo rík af auðlindum við höfum svo mikla menningu, sterka menningu alls konar fólk sem hefur bara gengið í gegnum svo ótrúlega margt þetta bara náttúrulega þessi pólitíska saga svo ótrúlega stútfull af bara fallegum og erfiðum og sorglegum dæmum sem við heyrum ekkert af bara sigrum og sigratap þetta hún svo stútfull af bara fullt af fallegum hlutum Svo eru auðvitað löndin í Suður-Ameríku við kannski lítum svolítið á hana sem svona eitt en þau eru rosalega ólík rosalega ólík og bara menningin rosalega ólík þó að maturinn sé eiginlega mjög góður og eins aðstæðar þá svo ótrúlega margs og það má ekki einmitt setja bara Suður-Ameríku sem bara eina álfaðana við erum svo ólík en já, en svo í Ekvador núna þá eru við í miðjum kosningum það Noboa og González Luisa González Daniel Noboa Noboa sonur Annars Noboa sem einn af ríkustu
mönnum í Ekvador. Já, þannig að þetta er svona hærið og vinstrið að takast á. Já, algjörlega. Noboa er viðskiptamaður og við veitum hvað gerir sig að viðskiptamenn fara inn í pólitík. Það er þessi hægri nýfrjálshyggjustefna sem vasslast þarna upp og er mitt að gera það núna. En Noboa er að klára tímabil sem sagt Lasso sem er fyrrum forseti sem segir af sér og hann er að klára það ár núna og þá er það næsta kjörtímabil sem er núna kosningar 13. apríl. Já, fyrir umferðin er búin. Það mun að einhver sára litlu á González og Noboa og svo er 13. apríl seinni umferðin. Hvað þýðingu hefur það fyrir fólkið í Ekvador ef það verður þessi viðskiptamaður? Þetta er eiginlega svolítið svart og hvítt með þau af því að þetta er hægri stefnan eða þetta er vinstri stefnan. Ekvador þekkja rosa mikið til hennar González vegna þess að hún var líka í vann meðal annars með Rafael Correa sem er fyrrum forseti Ekvador sem naut rosalega mikill að vinsæla í Ekvador á sínu tímabili. Þannig þau þekkja til hennar og hennar stefna er svolítið lík Korea sem er vinstri stefna og það sem þau er að koma frá Noboa er bara rosalega er að koma vegna áhrifa Bandaríkjanna. Þetta er þessi nýfrjálshyggjustefna þar sem bara hægrið þessu loforðum að allir fá rosa mikinn pening í vasan og verði bara engin fátækt og rosa einhvern veginn svona kósi þægileg viðskipti. Já, akkurat. Bara ótrúlega falleg loforð sem er með ekkert innihald. Og kannski þú veist beina. Já, þetta er lítið lengri saga því að það er Rafael Correa og varafósiti Lenín Moreno. Rafael Correa, hann séður sem vinstri fósiti og í tengslu við Alba og aðra vinstri leiðtoga í Suður-Ameríku og svo er hans Lenín Moreno verður síðan fósiti og hún er með treyst til að halda áfram en hann svíkur það og við sjáum það til dæmis eins og í Julian Assange af því að Julian Assange fekk hæli í sendiráð Ekvador í London. Akkurat. En Moreno gefur Lundunum öðruklunni bara leyfi til að fara í sendiráð og handtaka hann og síðan fara í að fækka ráðuneyti, þeir sameina öll ráðuneyti, félagsráðuneyti og mennta og svona fram í bara eitt sem heitir bara innanríkisráðuneytið. Korea, þeir voru búin að láta loka bandarískri herstöð sem var Ekvador er mjög ríkt af góðmálmum og öðru í námu og annað og Lenín Moreno sem sagt snýr þessu við fer að halla sér meira til Bandaríkjanna og síðan eru þetta kosningar fyrir 2 árum og þá var frambjóðandi sem var bara tekin að lífi sem að Fernando Vicencio og fjölmiðlar í Ekvador kenna vinstri eins og González það Noboa verið fósiti til að klára þetta tímabil og svo var ekki Roberto Glass sem var að fósiti sem flúði og fekk hæli í sendiráði Mexiko. Það sem við erum að tala það er að sjá þetta á Grayson til dæmis á YouTube. Þeir gerum mjög góð innslög þetta fyrir tæp ári síðan. Það sem að þetta er ekki þekkt af því að sendiráði njóta fríhelgi en sem sagt þeir fara inn herrlögreglan og taka hennar varafósita sem hafði verið í fangilsi og komst út og brjóta þá alþjóðalögum og ein kenningi sem að Grayson kemur með þeirra er að þeir hefði aldrei gert þetta nema því þeir hafi stuðning Bandaríkjanna. Bandaríkin eru með stjórnstöðvar eða eins og það heitir í Suður-Ameríku Commando Sur, suður stjórn í rauninni og það kom nýr yfirmaður það Laura Richardson sem að talaði um þetta fyrir þegar Noboa var honum fósiti að þetta sé mjög mikilvægt og þannig að það sem mann sýnist er að þeir eru ná fótfestu aftur, þessi herstöðu opnuð aftur, þeir segja upp viðskiptum með Mexiko á alls konar hráefnum til þess að vinna, til að halda námuvinnslu áfram. Þannig að það fari í gang mótmæli frumbyggja á námumörkamanna og þá er bara sigað, bara lögreglu á þá
og glæpagengi í samvinnu við albönsku mafíu og aðra mafíur að fyrirmynd Sinaloa og glæpa gengja í Mexíkó taka yfir. Þannig að það verður rauninni bara útgöngubanni mest allt síðasta ár og síðan gerast svona hræðilegir hlutir eins og það eru 4 ungmenni tala fjórmenningin frá Guayaquil sem að hurfu og sáust á eftirlitsmyndavél, þetta var held í október eða nóvember í fyrra. Táningar voru að koma á fótboltaæfingu og nú Bóa lýsti því yfir að þeir varu þjóðarhetjur strax og svo það sást upptökur af hermönum að taka þá, fjarlæði þá og svo fundust líkamsleifa þeirra við herstöð og svona einhverju fleiri svona atriði sem að ég held að sína fyrst og fremst bara til þess að sá ótta hjá fólkinu. Já, þetta svona hryðjuverk bara í rauninni. Í rauninni, já. Við skulum ekki gleyma því að það annað sem fólk getur flett upp á netinu sem er Plan Condor hvað á 7. og 7. seinna eiginlega 7. og 8. áratugnum í allri Suður-Ameríku þar sem að Bandaríkin og reyndar fleiri ríki, Bretland, Frakkland og önnur koma á herforingjastöðum í Argentínu, Chile, Brasilíu og fleiri stöðum og samhæfðu það til að halda niðri þessum hreyfingum. Þannig að þetta óma svolítið af og sumir hafa kallað þetta sé svona ný útgáfa af þessar kondóráætlun sem að því að stjórna, Þetta verðist eiginlega alltaf vera svolítið svona samansagan. Þetta er svona, þetta eru sósíalísk ríki sem er svona þjónýta sitt hráefni og svo er það einhvern veginn svona hægrið sem vofir yfir. Er þetta eitthvað að fara að breytast? Er ekki komið þreyta í fólkið í þessum ríkjum? Og kannski bara jafnvel þrá eftir einhverju nýju. Við sjáum það náttúrulega með þá flóttafólk sem hingað er komið frá Venezuela að það er einmitt fólk sem er að flýja þetta ástand, það er virðist sósíalisman eins og þau segja mörg. Er þetta svona ykkar tilfinning eða er þetta bara misskilningur reynilega í mér einhvern veginn svona eða einföldun? Nei, þessum löndum er ekki gett kleift að vera með sósíalisma eða vera sjálfstæð. Þetta snýst alltaf að vega að sjálfstæði landana. Þannig að með viðskiptaþvingunum og eins og hefur verið í Venezuela bara beinlínis bara strax í COVID bara 2020 í apríl þá senda þeir inn hermenn reyna að gera innrásir í landið því hefur alltaf verið hrundið. Þeir eru búin að gefast upp á því sérstaklega í Venezuela. En ég meina auðvitað hefur þetta áhrif og fólk flýr landið sama og hefur verið að gerast með Kúbu til dæmis. Það er náttúrulega eitt í Ekvador að það er rosalega sterk samstæðan í þessum verkalýðshreyfingu og annað. Og það eru komni náttúrulega þessir, eins og ég nefndi upphafi, þessir vinstrisinnuðu forsetar sem að bjóða Bandaríkin byrgin eins og bara Gustavo Petro sagði bara að þeir bara slítur stjórnmálatengslu við Ísrael til dæmis og lýsa yfir stuðning við Palestínu og því þeir þekkja það sjálfur í Kólumbíu. Það eru 7 bandarska herstöðvar í Kólumbíu og það hafa verið síónistar að þjálfa málaliða og bara dauðasveitir í Kólumbíu. Þannig að það er svona þetta er orðin svo löng saga en hvað er framundan? Þetta er náttúrulega bara heldur áfram. Það er ákveðin barátta með Ekvador til dæmis kemur í ljós náttúrulega með kosningarnar. Ég held að það var einhvers konar svona pólitíska umhverfið í Ekvador tók rosalega miklu svona stakkaskiptum eftir að Rafael Correa fór. Því eins og við töluðum að Lenín Moreno sem var eiginlega aftaki Correa var í hans flokki, var svo forseti en tekur svo bara 180 halvn snúning og bara fer gegn öllum gildum þess sem hann var kosinn til þess að vera representative af. Og það bara síðan þá hefur verið eitthvað svona konar keðjuverkun af svona baráttu milli hægrisins og vinstrisins sem hægrimenn eru bara allt í einu byrjar að poppa upp teljandi að þeir hafi eitthvað að segja eða þeir ætti að komast til áhrifa vegna þess að núna er tími til hægrisins að rísa upp sem er alls ekki svona
það sem að gerast meðal fólksins í Ekvador, það ekki tilfinningin þar að það sé komið tími á einhverja hægri stjórn. Eins og nefndi með þessa samstöðu meðal verkalýðshreyfinganna, það bara samstæða bara meðal allra fólksins að við viljum að halda áfram þessari sósíalískri hreyfingu sem við höfðum á tímum Rafael Correa. Þannig að það sem ég ætla líka að nefna að bara eftir þessi stakkaskipti urðu komið fyrir í Ekvador þá ríkti líka svo mikil ógnastjórnin og ótti meðal fólksins í Ekvador vegna þessa hægri manna sem að rísa upp og þau alveg að fá fylgi vegna þess að þau að nota ógnastjórnin til þess að koma sín á framfæri. Fólk hrætt við að missa vinnuna sína, fólk hrætt við að geta ekki framfleytt sér ef það kýsa ekki þennan hægri mann. Þannig þetta svona það sem að gera svolítið svona undir borðið í Ekvador og fólk bara svolítið hrætt. Og þetta kannski og þessi hræðsla hún kannski ekki eitthvað svona eins og við þekkjum hér, eitthvað svona þú veist okkur finnst nú leiðilegt ef að sjálfstæðisflokkurinn væri en þó við stjórn í Alþingishúsinu. Þetta öðruvísi hræðsla. Þetta svona, hún djúpstæðari og hún hefur rætur þá í söguna. Líka bara fólk í Suður-Ameríku almennt, það með svona mikinn hita í sér. Það það sem ég hef kynst rosa mikið. Það mikill hiti, fólk rosalega vókal ef að það brotað þeirra réttindum, það lætur ekki vaðið yfir sig, það fer út að götur, það fer að mótmæla, það rosalega sterkur hiti. Þannig auðvitað verður einhvers konar bara svolítið svona chaos á meðal götu Ekvador núna og bara í Venezuela og allstaðar vegna þess að fólk sýnir að það lætur ekki vaða svona yfir sig. Við bara förum þessi stræti með eitt skilti og höldum að það sé að fara að breyta einhverju. Já, þetta allt annar heimur þessi, og líka þetta eitthvað sem byrjaði fyrir nokkrum kjörtímabilum síðan með tala 500 ára aftur í tíman, alveg bara frá því að Spánverjarnir og Portugalarnir komu. Og konungsríki Portugal og Spána fór að skipta sér af og fór að ræna gulli og silfri og öllu frá þessum löndum, þessar heimsálfu og bara hefja þjóðamorð í rauninni. Kondor-áætlunin til dæmis og þetta sem að verður til meðal annars af fólk getur bara flett þessu upp, þetta á netinu, Kondor-áætlunin og það að færa yfirmenn SS frá Þýskalandi og setja einn í hvert land eins og til missi Bólivíu. Klaus Barbie var í Bólivíu og hann hjálpaði yfirvöldunum þar að elda upp í Che Guevara á sínum tíma og vinna gegn verkalýðshreyfingunum í þessum löndum og magnið af ofbeldi sem að síðan School of the Americas sem að var stofnaður uppalega var í Panama var síðan færður upp skiptum nafn og færður til Bandaríkjanna, held ég sé í Virginíu eitthvað svoleiðis. Það eru skólar sem kenna yfirmönnum í hernum beinlínis bara að pynta og misþyrma fólki. Við sjáum dæmið borgarastríðið í El Salvador. Það sem að ofbeldið fólk getur ekki alveg gert sér í hugalund. Þú veist áður en að viðkomandi tekin á lífi að það var alls konar ofbeldi beitt og svo þjóðamorð á Maya Indianum svo langt og það bara fólk hverfur eins og í Argentínu þá þegar sem að lauk með fólksfæðsegja stríðinu argentíska ríki var bara leiðin á hausinn þess vegna hætti stríð og þess vegna hvarf þessi herfengistöð frá. En það voru 30.000 manns sem dóu. Í Chile með Pinochet það voru ykkur 20.000 líka það sem að var að fljúga með fólki í þyrlum og kasta þeim út bara opnu hafi og þessi lönd eru ennþá að reyna bara að koma að staði hvað varðum þetta fólk. Þannig að desaparecidos sem að hurfu og þetta hefur líka gerst í seinni tíð í núna sem betur fer breytti tímar í Mexíkó en það mál í hvað var ekki í Veracruz eða þar fyrir utan það sem voru 24 námsmenn sem voru að mótmæla og bara það ennþá verið að leita að þeim og það
það verið að reka mál fyrir dómstólum af því það innan hersins, það var búin til ákveðin struktúr sem að heldur áfram þannig að óttinn þessi er djúpstæður sko, en svo heldur þetta áfram og samstæðan svo sterk sem að við bindum voni við og við veist, með það talum þetta þá áttum við kannski á því en já eins og þú segir á Íslandi meina, eða þetta mæta með eitt skilti eitthvað svona, þetta náttúrulega við skiljum ekki alveg þetta er svo allt annar heimur og líka svo blöndunum frumbyggjarnir, spánverðarnir sem komu þræla frá Afríku sem flutti voru inn og þetta blandast svo allt saman gerir þetta náttúrulega líka rosalega fjölbreyttu og opnu extrovert samfélagi. Akkurat. En það að því þú nefndir Mexíkó nú hefur hún farið mikinn forseti Mexíkó gegn Trump stjórninni og manni líður svona köflum eins og hún sé svolítið að hæðast að honum og stefnu Bandaríkjanna svona eins og þegar hún talar ópíóðafaraldurinn eða og það sem hún talar að hún vil líka fá amerísk eiturlyf yfir sín landamæri þetta svona, þú veist, hún snýr dæminu svolítið við er þetta viljandi, hún að hæðast að honum eða hvernig eða er þetta kannski bara raunvandi sem að hefur ekki verið talað áður? Sko, ég sá hún eins og AMLO, Andrés Manuel López Obrador sem var undan henni forseti Mexíkó eru alltaf verið með blaðamannafund alltaf einu sinni í viku og eins og Maduro líka í Venezuela það sem að nefna þetta og hún talaði að Trump hafi haft samband við hana sko, eitthvað þessu með Mexíkóflóa og Kanada og þetta er ákveðið stjórnmálulegt leikrit til að draga veist, og búa fólk fyrir svona eins og Daniel segir ápa kuga bara veist, alveg upp afturfætina bara sko, til þess að koma fólk úr jafnvægi og ég held að Claudia Sheinbaum hefur gert þetta mjög vel með að stríða svolítið móti að breyta nafninu á Ameríku í sko Mexicana veist, og hljóma vel svona bonita nú veist, og að því að Mexíkó náttúrulega sko Kalifornía, Texas og Nýja Mexíkó þetta var all hluti af Mexíkó þetta er miklu stærra og maður veit að ef maður hefur farið mitt það svæði að það er bara allt annars kúltúr heldur en í restinu af Bandaríkjunum það er mexíkoskur kúltúr Nöfnin eru ennþá bara með mexíkosku nöfnin Los Angeles og fleiri þetta er það er að finna á saman eins og ég fór til Chile á einu stað þar var sko eins og í Kaliforníu þar er Los Angeles, San Diego og Santa Barbara ég fór í 2000 manna smábæ sem heit Los Angeles þetta er náttúrulega katholikarnir komu að gefa þessu öllun upp þannig að það er að finna eins og Santiago de Compostela á Spáni, Santiago de Cuba, Santiago de Chile og Claudia hún nefndi þetta einmitt með að Trump hafði samband við hann og var miklu ágjörða með þessum fentanyl og opioíða og eitthvað og hún sagði, okkur er þið ekki með þetta í Mexíkó það sagði hann að því að Mexíkó er stórfjölskyldan við pössum upp á og jújú, það eru til eiturlyf en það verður að flytja þau hingað og sko Mexíkó er náttúrulega mjög auðugt land þetta er annars stærsta land í heimi með silfur til dæmis, þeir geta framleitt eiginlega allt þeir eru með olíu þeir eru með mikið auðlindum og mikið ræktaland og sko svolítið að og svo þetta með þessar nafngiftir sko Já, Trump auðvitað stakk upp á því að breyta Gulf of Mexico í Gulf of America. Mér skilst að Google sé búið að breyta. Það búið að breyta því. Einmitt, og þetta var svona ansvarið. Þetta, þegar svo bara klára, botnarnu kvöldi að hún á þessum blaðamannafundum segir frá þessu að þá kemur ekkert svar tilbaka frá Trump, sko, og kannski náttúrulega treystaði líka á því að fjölmiðlarnir þeir eru ekki að flytja fréttir eða það sem að fórst í Mexíkó eða Kólumbíu til að segja, en til dæmis eins og með þarna brottvísanir frá Bandaríkjunum til Kólumbíu og að þeir hótuðu setja tolla og þá hótaði Gustavo að gera það sama og endaði með að það var fellt niður og þeir átti ekki að flytja þá sem slekkja á höndum og fótum þessa Kólumbíana sem var regulandi af því að
þeir sögðu líka bara, ég meina við getum fundið, það eru 15.551 bandaríkjamaður sem hérna í Kólumbíu sem við getum bara sendt til ykkar, viljið þið fá það? Veist, ég meina, við getum byrjað þessu líka og þá kemur ekkert svar á móti, þannig að þú veist. Já, þetta svona, er þá verið að spila á fjölmiðla eða þú veist, eru Bandaríkin þá eru þið viljandi þá að kannski bara þakka þetta samtala því að þetta er auðvitað bara virkilega áhugaverst, sko. Það kemur illa út fyrir Bandaríkin, þetta, þú veist, Trump-stjórninu þetta með þessar yfirlýsingar og svo, þú veist, svo geta þeir ekkit, þeir vita þeir vinna það ekki, eða, þú veist, það kemur svona og fórstu Mexiko fer að stríða þeim, þá hérna þetta lítur ekkert vola vel út en þetta er svona eins og við erum að segja, og það er náttúrulega ástæða fyrir því við erum hérna að flytja, ég bara fréttir úr þessum löndum, það er að því að það er svo mikil vöntun á fregnum úr þessum heimsluta og svona í meginströms fjölmiðlum, það er bara ekki til. Hvar á maður að finna fréttir? Til dæmis er fréttastöð sem heitir Telesur sem í Caracas í Venezuela sem að fleiri lönd og Alba styðja og eru hérna voru að senda frá sér núna app líka, fólk getur bara fundið út á símanum sínu Telesur, það er á ensku líka og þeir eru með heimasíðu það sem er hérna fréttir á spænsku og þeir hafa líka verið með YouTube samantekt á ensku og svo flytjaði fréttir alla sólarhringinn og eru með umræðuþættir og greiningar. Það er helst það sem ég fylgist með. Svo er það Grayson, ég veit að Al Jazeera hefur flutt eitthvað en þeir eru svolítið íhaldsamari þegar kemur að Suður-Ameríku. Bandaríski fjölmiðlar það er nú örgulega, ef fólk er að fylgjast með þeim eða það sem kemur hérna, það er oft bara mjög einstrengislegt og svona það er ekkit fyllt neitt eftir. Þannig að það er helst þessi miðlar, Telesur og Grayson. Já, sama hér. Og meðal þess þá er það bróður minn sem er minn helsti svona tengiliður í það sem er að gera sér í Ameríku. Hann fæddist þar og er uppalinn þar, býr hérna á Íslandi. Kom hérna í viðtal fyrir mögulega svona hálfu ári síðan einmitt að tala kosningarna í Ekvador og hvað var að gera þar. En hérna, já, maður þarf svolítið að leita en fréttirnar eru þarna það eru bara erfiðara fyrir okkur hérna megin að finna þér. Það er eitt sem að ég bara svona lókum hérna með dettur í hug að því að ég horf svo mikið að raunveruleika sjónvarpi alveg svona og hér er ég við að kenna það í mynd en hérna ég horf alveg glata sjónvarp. Það er eitt sem ég tekið eftir og það eru þessar bandarísku seríur sem eru svona, þú veist, það eru þessar Housewives og það eru hérna Kardashians og allt þetta þau eru farin að leita svona í auknum mæli í sko eitthvað svona glæsiferðir til Suður-Ameríku einmitt og ég hef verið að velta þessu fyrir mér sko að hérna að þetta yfirleitt er þetta svona product placement eða það sem er verið að selja einhverja pælingu það er eitthvað sem borgar fullt af peningu fyrir það því þetta er þetta fyrir dreifingu og svona lúðar eins og ég horfa á þetta og hérna er þetta eitthvað svona er þetta nýtt þú veist hvað hérna eitthvað svona túristavæðing sem sagt á Ég myndi að þetta væri 100% túristavæðing, þetta er svona ákveðið whitewashing af Suður-Ameríku því þetta er eitthvað sem er ekkert í boði fyrir fólki í Suður-Ameríku, þetta er bara búið fyrir efstu séttina Bandaríki glæsa fólki þar, settir ekkert það sem er eðlilegt innan Ekvador til dæmis ef ég nefni það því þekki það betur en annað en Já, ég meit það voru einhverjar húsmæður sem voru í Ekvador, hvort það voru frá Salt Lake City eða eitthvað. Það eru einmitt hérna og þetta er svona, þú veist, þetta er rosalega svona extravagant, þú veist, þetta er rosalega flottar ferðir, þú veist, blár sjór, hvítar strendur og allt svona, þú veist, eitthvað neginn, þú veist, svona hlaðborð af mat og allt voða fínt, en þetta er kannski, þetta endurspeglar ekki beint raunveruleika fólksins. Bara langt frá því. Já, þetta er eitthvað draum heimur, þetta er eins og hún Krispur segir, sko, þetta er eins og aðallín kannski er þetta svona birtingamyndin sem að valdastéttin í Bandaríkjunum sér Suður-Ameríku fyrir sér að þau komi hann bara eins og einhver kongar og drottningar og fái bara, þú veist þau eru ekki svona að hugsa hvað er í matinn, sko, þú veist, og náttúrulega það er rosalega fallið margir staðir og strendur og þú veist, hérna náttúrulega alls konar sem er hægt að upplifa en þeir væri kannski nær, þetta er kannski birtingamyndin og þeir sjá bara þetta í staðin fyrir að segja frá menningunni og það er náttúrulega má ekki því þá gefur það ákveðna vitundum, þú veist, til dæmis Inkana og Mayana og Aztekana og hérna og alltaf frumbyggjana
og svo náttúrulega bara tónlistin, þú veist, ekki bara, þú veist, náttúrulega það er svo mikið frá Kúbu eins og salsa og cha-cha-cha og svona eins og náttúrulega kumbia, þú veist, og þetta ferrast alla þessa staði og Brasilia sem náttúrulega með samba og þú veist, eiginlega bara, sko, mjög sérstakt. Þetta raunveruleika sjónvarp eða og svo sápuóperu og þetta er eitthvað svona bara afþreying, þetta er svona eitthvað yfirborð, þú veist. Ég held að, sko, nú hef ég ekki komið til Bandaríkjanna en það er náttúrulega rosalega mikið af fólki frá, þú veist, allir rómörsku Ameríku þar líka og þau kannski hjálpa til með að færa svolítið menninguna þarna inn af því að svo blandast náttúrulega eins og í Bandaríkjunum. Já, þetta er 100% myndi ég segja glansmynd vegna þess að fólk sem fer í svona ferðir þar sem allt svo ótrúlega fallegt og flott og extravagant, þau ekki að koma hana til þess að kynnast landinu, kynnast menningu þess land sem þau eru að heimsækja. Þannig að þetta er eins og ég segir, þetta er bara ótrúlega yfirborðskennt og við megum ekki láta þetta einhvern veginn plata okkur að þessi löndi eru bara fyrir fína fólkið af því þetta, birtingamyndin er ekkert svona í alvörunni. Nei, og þú veist, og þá túrismin ekki með þessum hætti heldur. Alls ekki. Nei. En það ég verð samt að segja, Ekvador er ótrúlega fallegt land og ég mæli bara alla með því að fara og skoða því þetta er gleitt að fallegsta land sem ég hef kynst persónulega, en ekki fara mig í huga þú sést að fara eitthvað að borða 5 stjörnum máltíðir hverju eins degi, því það er ekki það sem þú finnur matinn, góða matinn, þú veist, þú fer bara næstu götu í einhverja skítu deldur, skilur, það er geggjað matur og það er menningin. Já, svolítið, menningin er á götun. Við þekkjum þetta líka hérna bara úr Reykjavík, það er svolítið svona, fólk kaupir sig inn í ákveðna glansmynd, en hérna, hún er kannski ekki endilega svona hversdagslegt líf okkar hérna. Akkurat. Eilífur B. Eyvindarsson og Kristbjörg Eva, Andersen Ramos veriði bara, og þakka ykkur hjartalega fyrir að koma hérna og segja ykkur frá. Við fáum nú kannski að hnippa í ykkur, svona, það nærtriðu kosningum eins og í 8 ár og hérna, og bara svona áfram með vorinu. Takk hérlega fyrir. Takk fyrir mig. Og tókið við því að það er meira hér handa vilja. Sameiki stéttarfélag í almannaþjónustu óskar stofnunum ársins til hamingju með árangurinn. Stofnun ársins 2024 í flokki ríkisstofnana með færri en 40 starfsmenn, í fyrsta sæti Kvikmyndasafn Íslands, í öðru sæti Framhaldsskólinn í Vestmannaeyjum, í þriðja sæti Menntaskólinn á Tröllaskaga. Og hástökkvari ársins 2024 er menningar- og viðskiptaráðuneytið. Sameiki stéttarfélag í almannaþjónustu. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Já, komið sæl aftur. Ég fæ stundum hann Árna Guðmundsson, forvarna fulltrúa til þess að ræða við mig Ísland í dag og hann er hér mættur enn ferðina. Velkomin Árni. Já, þakka fyrir það. Mér sýnist að húsi að hrósa Íslandi og Norðurlöndunum fyrir að aðgengi að áfengi meðal annars sé nú ekki meira en það er og sama tíma og við erum að fá hrós utan úr heimi og menn eru að horfa til okkar sem einhvers fyrirmyndar lands, þá erum við að brjóta allt og bramla og erum á góðri leið með að verða eins og hin löndin. Já, sem er dálítið merkilegt vegna þess að það var að koma út mjög góð skýrsla og greina það er nálgast annað til þess á heimasíðu foreldra sem taka gegn áfengisauglýsingum. Já. Og það er bara úttekt á ýmsum sölukerfum og afleiðingu þeirra og þá kemur bara það sem við náttúrulega vitum og höfum vitað lengi að norrænu löndin, þar að segja utan Danmerkur, þau eru með bara ótrúlega góðan árangur í því sem maður myndi kalla lýðheilsu markmiðum, hvað var það áfengisölu og það sker sig algjörlega út úr. Og það er sannað í eitt skipti fyrir öll að aðgengi að áfengi hefur áhrif á söluna. Alveg, hún er hafsjóra fróðleikast í skýrslu og unnin af okkar virtustu vísindamönnum og það eru svona atriði eins og til dæmis þegar að einkaaðilar selja áfengi þá eru þetta viðhorfum þetta að selja sem mest eins og er bara eðli viðskipta
og þá eru menn margir hverjir ekki að láta trufla sinni eins svona atriði eins og afleiðingar áfengissölunar og þá eru til dæmis í löndum þar sem þetta semst algjörlega bara látið bara slæta og án nokkurs eftirlýs eða annars að þá eru þetta ekstra útsölur, auglýsingar, verðsamkeppni, allt sem gengur út á það bara að koma vörunum sem viðtækast út og það hefur vissulega áhrif á lýðheilsu við komum til landa og það kemur berlega í ljós. Já. Og líka það sem að menn eru auðvitað byrjar að sjá almennt það að jafnvel í löndum sem hafa verið með einhvers konar frelsi, viðskiptafrelsi í þessu eða hvernig sem menn vilja fara með frelsishugtaki í því að selja viðkvæma vöru að þá það bara þannig að þar eru menn svona dálítið að reyna að draga saman seglin. Írar ætla að fara að merkja allir með áfengi, þeir ætla að fara að setja viðvörunir utan á áfengisumbúðir eða áfengi og það alls konar svona hlutir, frakkar hafa mörguleiti verið mjög passa saman sem þetta auglýsingar áfengi. Litáar eru í rauninni bara auðvitað búin að vera í alveg gríðarlega erfiðum málum, þar áfengi bara á sportprís allstaðar alltaf og afleiðingar eftir því það ég man ekki alveg tölur svona, ég ekki með hjá mér það svona talað að það sé áfengisneysla einna mest sem mælist í Evrópu jafnvel víðar kannski tvöfalt á það sem þetta vest og þá fara menn að kíkja á hvað þetta sem veldur og það eru auðvitað aðgengi, verðpólitík, auglýsingar eru alltaf mjög sterkar og sölufyrirkomulega auðvitað. Já. Manni finnst eiginlega alveg með ólíkindum að heyra ennþá sumt fólk tala áfengi eins og að sé bara eins og hver önnur venjuleg vara. Ef varan nýtur svona mikilla sérstöðu eins og áfengi gerir vegna skaðsemi áfengis sem búið að framreikna með milljónföldum hætti hvað eftir annað þá í rauninni finnst manni bregður alltaf mikið þegar postular hins svokallaða frelsis tala eins og að heilsa barnan okkar skipti bara engu máli, tala eins og að félagslegar afleiðingar áfengisdrykkju afleitar séu ekki svakalegar við erum með nýja ríkisstjórn núna hefurðu einhver leiti njóstnað lýðheilsu stefnu þeirra hefurðu tilfinningu fyrir því hvaða stefnu nýja ríkisstjórnin mun taka í þessum efnum hvort hún verður á þessum frelsisvagni því til dæmis með dettunni að Viðreisn gæti verið þar eða hvort þeir ætli að gera það sem að segir í húskýrslunni að sé gáfulegt að gera. Ég bind vonið við það, ég veit hann alltaf fyrirvændi landlæknir þegar núna heilbrigðisráðherra sem tryggir auðvitað það að svona sjónarmið eins og við erum að tala fyrir við sem erum að vinna í lýðheilsumálum fái einhvers konar fókus og sterkari fókus en verið hefur. Ég hef fullar trú á því að við förum eitthvað, það verði einhver vinnagerð í þessa veru sem við fullilega tíma bara. Ég veit ekki alveg það er svo erfitt þetta frelsis allt saman að því að nú ég til dæmis líti ekki á sjálfa mig ég held ég mjög frjálslutur maður að eðlisværi þó að ég vilji hafa ákveðna reglur ýmsa hluti í tilverunni að það búið að vera svo mikið verslunarfrelsispælingar í þessu og umræðan hefur verið rosalega mikið á þessu forsöndum að þeir sem að selja mikið þeir og svo framvegis og auðvitað verður allir að fá að gera allt í viðskiptum allt þetta og það hefur líka mengað umræðana vegna þess að ég bara heyrði viðbröðu þessar skýrslur sem við tala núna á hana þá eru þeir sem eru til dæmis með hagsmuni á því að selja áfengi og þeirra fylgjendur þeir byrja strax að véfengja öll vísindi alveg eins og tóbaksinnári gerði í 100 ár allt sem óhagstætt tíðindi gagnvart viðskiptasjónumum bara ekki reiknað og menn búa til einhverja hugmyndir í höfðunum á sjálfum sér og ganga út af því að það séu einhver heilu vísindi eða einhverja pólitískara möndur eitthvað viðskiptafrelsi að það gangi fram fyrir allt og það séu öllu öðru merkilegra. Þessna held ég allir og vona allir að ef heilbrigðisráðherra verður svo manneskja sem heldur á þessum kyndli í ríkisstjórninni þá hef ég engar ágjör öðru en því að þetta verði í förgrunni út frá lýðheilsu. Þetta verði semst fyrst og fremst lýðheilsu nálgun. Á síðasta þingi lagði stjórnarþingmaður fram frumvarp áfengisneysla
áfengissala gæti orðið á helgidögum líka. Það var svolítið tónnið þar, það kom nú ekki til, ég man ekki hvað var þetta frumvarp, það var ekki samþykkt. En manni finnst alltaf skipta svolítið máli hvaða stjórnarfrumvarp maður sér, hvort sem þau verða veruleika ekki, þau sýna einhverju leiti tónin hjá stjórnvöldum. Já, ég, þegar við erum að tala kannski út frá svona hvernig pólitíkin liggur, að þá finnst mér til dæmis að þú mittist þarna Viðreisn, að þeir hafi verið á þessum vagni, að þá samt sem áður fólk þar innanborðs eins og ságæti þingmaður Sigmar Guðmundsson sem talar af djúpri þekkingu þessi mál og í raun og veru held ég að maður bara hlustar á hans málflutning gagnvart afleiðingum áfengis að þá finnst mér í eðlinu liggja að hann og hans samsynningar séu raun og veru líka lýðhelsu þengjandi og hafi þá ríkan skilning á því að sölufyrirkomulag er mikill liður í þeirri baráttu að búi til lýðhelsu ekki og vend gagnvart börnum og ungmennum þannig að ég held að ég er alveg bjartur á það er aðalega bara hvernig kerfi hefur ekki brugðist við hlutum sem slíkum. Og sama tíma á umheimurinn lítur alvarlegri augum á áfengi en nokkru sinni, sér í rauninni ekkert gott við áfengi, þetta krabbameinsvaldur og ég veit ekki hvað og hvað plús öll lýðhelsu áhrifin og hörmungunar sem að fylgja, skammtíma áhrifum neyslu áfengis, þá verður alltaf léttara og léttara að ná sér áfengi hér og það er komið tvöfalt kerfi. Það eru einkaaðilar og það eru opinberir aðilar, en samkvæmt lögum eiga bara að vera opinberir aðilar. Það er verið að fremja lögbrot. Já. Er það ekki? Jú, alveg. Og í raun og veru eins og oft hefur komið fram bæði hér og annars staðar þá er þetta alltaf sérstakt að skuli ekki vera að tekja á svona einstaklega og augljósu máli. Og þú hefur sjálfur gert þitt til þess að láta reyna á það hvort þessi verða fremja lögbrot? Það er til lögfræðiálit það að það sem sagt til að teljast erlend netsala þá verður að kaupa áfengi erlends frá og það er ekki að fara einhverja verslun onni bæ og horfa á einhverja hillur og kaupa áfengi og benda í hillunar. Það er áfengis smásala. Og er ekki verið ársíðan og gekkst sjálfur inn á lögreglustöð og rifjað aðeins upp þá sögu? Já, það var bara einfallega þannig að þetta var búið svo mikið fálæti í þessu málum og maður fór að hugsa það var vísa frá máli átíðaferð fyrst vegna þess að þeir voru ekki aðila máls. Og þannig að ég sem formaður í forvarnasamtökum, ég bara hugsaði með mér, ef ég kaupi áfengi ólöglega þá er ég náttúrulega aðalið máls. Þannig að ég bara einfallega pantaði íslenska framleiðslu frá 2 fyrirtækjum og það tók 45 minútur í öðru tilfellinu og einhverja 25 minútur í hinn tilfellinu. Í öðru tilfellinu þá sótti ég áfengi sjálfur. Hinu tilfellinu var bara einhver ungur maður og ég veit ekki hvort hann var reiðhjóli eða móthjóli eða hverjum var á með einhverja tösku aftan á sér og hann bara afhendi þetta á nokkurs ég fór að hugsa á eftir á hvort hann hefði sennilega allt til að afhenda áfengi, ég veit það ekki en allavega tókst þessum 2 aðilum að flytja áfengi úr landi fyrst að þetta er íslensk framleiðsla og ganga frá dollaskjölum og senda það erlendis og senda það aftur til sín og ganga frá innkaupapapirum og afhenda mér. Þetta tókst allt saman fyrir utan hvað þetta er óþarft því að það er góð þjónustu í átíðaferð með sömu vöru í næsta húsi en málið var það að þetta sýndi bara fáránleikann. Þarna eru menn að snúa út úr einhverju sem er ekki og ég bara passaði með að ég monitora þessi viðskipti sem ég fór síðan bara daginn eftir til lögreglunar og kærði sjálf á mig fyrir að hafa átt og vitna þar í lög sölufyrirklum áfengislögin og legg fram bara fullbúna pappira þar sem ég viðurkenni algjörlega undan bara að lusta að ég hafi brotið lög sölu áfengis með því að kaupa. Árni gegn Árna? Já, og það sem mann alltaf sérkenndi í þessu er það liggur allt fyrir ef við erum að tala um þetta sem einhvers konar sakamál þá liggur allt fyrir varan er haldlögð, það eru alla nótur og reikningar og það er bréf þar sem ég lýsi því mjög eindregið yfir hvað mér hafa orðið á og ég vil ekki gjarna ljúka þessu máli og þetta er núna komið ár síðan rúmt, þetta er komið jólin, þetta var gert
22. desember í fyrra. Hefur einhvern tímann heyrt frá einhverjum síðan? Nei, ég hef náttúrulega skrifað vinum mínum í lögreglunni bréf reglulega, kannski 3-4 sinnum og ég fæ engi svör. Einhvern tímann fekk ég að bréfið hefur verið móttekið en ég er hugsa að í þessu máli þá var ég að hugsa að svona fara gefa því gefum hvort ég ætti ekki einhvers konar viðtal við umboðsmann Alþingis vegna þess að þetta er auðvitað stjórnsýsla sem er sérstaklega undarleg, myndi ég segja. Já. Vegna þess að þetta er mér oft áttu að ég áta að hafa stólið bara korslispakka í einhverju verslun hvort að viðbröðin hefur önnur og þetta hversna menn gera ekki upp augljóst brot eins og þetta og þá vorum að líka pæla það bara vegna þessi kerfið sem eða það bara í öðru liði en við hinn sem erum það almenningur eða við sem eigum rétt á því að lög og reglur séu virtar í landinu. Fé til forvarnamála hefur einnig verið skorið niður. Já. Þetta þykir svona frekar óspennandi umræða og sko það er eins og að stór hluti Íslendinga hafa bara gefist upp gagnvart öllu því sem við getum nefnilega verið stolt af samanber hússkýrsluna að þessi sérkenni okkar að vera með ríkissölu opnunartími var töluvert minni heldur en í dag og fleira það er eins og að sko þetta er svo mikil mótsögn maður upplifir svo mikla mótsögn að eitt af því sem ég velti fyrir mér það er hvort sko ósamstæð stjórnvöld, við vorum með bæði VG og sjálfstæðismenn í sömu ríkisstjórninni og hlutir dönguðust einhvern veginn áfram, hvorki af né á, bara pólar andstæðir. Það er mikilvægt að stjórnvöld girði uppi sig brækurnar núna og við fáum aftur einhverja festu og fáum að vita hvað er í lagi og hvað er ekki í lagi og hvers vegna. Já, þetta er algjört grundvöld og ég held til dæmis að því þú talar þessi síðustu ár þá hafði ég tilfinningu á því að við erum auðvitað sem forvarnarsamtök og þeir forvarnar sem ég er að vinna mikið með, við erum auðvitað að tala mikið við stjórnmálamenn og þessi mál og þá fekk maður þá tilfinningun að þetta væri alveg maður vissi alveg hvar Framsóknarflokkurinn Ásmundur Daði og þeir sem voru barnaverndarsjónarmiðum og fleira fólk þar var og líka eins fólkina vinstri gjarna og maður vissi alveg hugur þeirra lýðhelsu viljum fyrir þetta heilbrigðisráðherra og bara margt af því fólki sem var í forsvari bæði Framsóknarflokk og vinstri gjarnum eru fólk sem með lýðhelsu nummer 1 og 3. Innan Sjálfstæðisflokksins þá var þetta að geta keypt sér hvítvín með humrinum og allt þetta og allt má alltaf og frelsi og treysta hinum og þessum og allt þetta lingo sem í annað formannsefnið núna á landsfundi sjálfstæðismanna, hún náttúrulega eiginlega var þekkt á því að tala óréttmæti þess að hún gæti ekki keypt sér á laugardegi hvítvín með humrinu sem hann ætlaði að þetta. En svona til að setja þetta í víðara samhengi þá til að segja við hefði dottu að mála klukkan 11:30 á laugardagskvöldi stofunni á sér. Þá var hún nákvæmlega sama vanda eins og að fá ekki hvítvín með humrinu. Og það verið enginn í málningabransunum verið að elda þá þörf einstakra fólks til að hafa ekki haft fyrirhyggju til að kaupa þá málningu eða áfengi annarkvort til að skreita heimilið eða borða með humri en það þetta með ef við förum inn í þá hugmyndafræði þá þetta svo sérkennt að þegar þú ert með viðkvæma vöru eins og áfengi eða bara alls konar vöru sem eitthvað sem hefur áhrif fólk að þá eins og skaðsemin alltaf á þín ábyrgð. Við vitum það alltaf sagt já þetta hefur áhrif en fólk verður bara að passa sig. Það bara lítið á þetta sem einhvers konar val fólks að velja það að vera veikur á áfengi ég skil ekki alveg þessa hugmyndafræði en ég skil auðvitað að einhverju geti þótt að rosalega þægild að klukkan kortur í 11 og 30 skvöldi að þá andið þeim rauðinsflösku að þá getur við komið bara að fengja hann eins og skot ég get alveg skilið þá til einhverju svona einstaklingshyggju miðum sjónamöðum viðkomandi en
fyrir okkur hinn eða aðra sko sem tökum 3 skref og ekki eins og 3 skref eða þurfum að virða venjulega verslunartíma gagnvart því sem að það fyrirkomulega hefur vendandi fyrir aðra, þá finnst mér það bara bæði samfélagslega skylda minn og annað að fara, ef það þarf að taka aukaskref þá tekum maður því gjarna, þannig að það þýðir eiginlega ekki að hugsa þetta sko, maður getur í fyrsta lagi ekki hugsað þessi mála algjörl út frá eiginafla og öðru lagi getur maður heldur ekki horft fram með þeim mikilvægu sjónarmiðum sem verða að ef við erum með þetta svona, þá kostar það bara alveg brjálæðislega mikla peninga og þeir sem eru í frelsinu eru ofta að tala um skatta. Skaðsemi við aukningu á áfengisneyslu bara hægt að reikna upp á dýringa og ef þú ætlar einhvern veginn að fjármagna þann skaða þá þarfstu bara að hækka skatt og það náttúrulega algjörlega gegn öllum sjónarmiðum þeirra sem aðhyllast til dæmis hægri stefnuna. Já. Þannig að ef menn alltaf þess vegna sendum við inn þannig að forvarnahópur við sendum inn tillögur að í lýðhelsu 8 sem væru í raun og veru spartnaður og það meðal annars þetta að tryggja það að sölufyrirkomna áfengisverði með þeim hætti sem hefur verið. Já. Svo annað sem að mér finnst áhugavert að það verða að normalisera áfengisgjafir, það sko Já. Ef þú vinnur verðlaun í bara einhverjum bridgeklúbbi, ég spila bridge sko, þá oftar en ekki áfengi í verðlaun, 1., 2. og 3. seti áfengi. Ég var hjá góðgerðarsamtökum daginn að lesa upp bók og þar var happdrætti 3 lítrar af rauðvíni ég dróst sem löngu hættur þessari vitleysu og hefði aldrei átt að koma áfengisneyslu. Ég var dregin út og verðlaunum voru 3 lítrar af rauðvíni, það kom vel á vondan. En sko, það er rosaleg stemning svona fyrir því að trekkja þetta upp og Þetta bara nákvæmlega eins og sígartubransi vann kringum 30. Svo lítið sko og mér finnst vísbendingar af því og krakka sko sem í framhaldsskólum og eitthvað svona vísbendingum að það sé aðeins svona það hefur reyndi verið smá rofi í rannsókn núna en sko en það íslenska æskulýðsrannsókn með kannar alltaf og það eru ákveðna vísbendingar þar. Ég get samt ekki 100% farið með það hér af því ég ekki búin að sjá nákvæmlega þau gögn en það voru komnar Ársæll Arnarsson og félagar. Já, og Ársæll sá miklu vísnamaður og hann sá sem hefur alveg gríðarlega yfir sínu þetta. Hann við búin að sjá í sínu gögnum að neysla þeirra sem neyta alltaf sífellt meira og meiri. Þar sé að þó það sé samdráttur á einhverju leiti í til dæmis eins og vímuefnum eins og cannabis og öðrum slíkum efnum, þó sé pínkulítið minnkað, þetta reyndar litla tölur, að þá magni sem verið að neyta að aukast samsmár. Það að segja neytendum fjölga kannski ekki mikið þeir neyta meira. Já. Og vandinn verður þá meiri. Já. Og við vorum alltaf með hræðilegt ári í fyrra, við vorum með svo marga skelfilega glæpi þar sem að vímuefni og áfengi kemur við sög og maður bara botnar ekkert í þessu sko, við séum ekki að stíga fasta til jarðar. Já, sko, það þetta sem allir með þess að menn eru búin að reikna út og það örugglega þessi þættir sem að þessi skýrsla Alþjóða heilbrigðisstofnunar dálítið að kíkja og það svo margir, sko, áfengisneysla snerti svo margt annað heldur en bara það að sita saman og drekka áfengi ykkur hóp. Það er allir þessar, nú voru miklar rannsóknir sem þetta krabbamein sem tengt áfengi og öðru slíku, en það eru bara svo óbortið samfélagslega áhrif. Þetta ekki eins og að selja, sko, snúða út í bakari. Það eru bara ákveðin velti áhrif sem við harum út allt og það eru þeir hlutir sem að fyrir utan það vilja hafa ákveðin lýðheilsusjónum í gangi og hafa þokkald umhverfis fyrir börn og ungmenni að þá er það bara þannig að það okkur alveg brjálega dýrkeypt ef við ætlum að fara að feta þær slóðir sem aðrir hafa farið meðan að þeir eru að benda okkur á það að halda okkur okkar kerfi, öll þessi skandinavísku kerfi. Bara ótrúlega heimska, ef ég má orða það. Já, það er bara, en sko, það er bara alveg sérstætt, þetta er alveg einstaklega sérstætt vegna þess að þetta er ekki bara 1 og 2 rannsóknir, þetta er bara heildar, þetta er bara vísindasamfélagið eins og leggúsi, lýðheilsu vísindasamfélagið. Árni, það er alltaf gaman að fá þig hér að Rauðaborðinu.
Kæra þakkir fyrir komuna og ég vona að haldir áfram að koma hérna. Við þurfum bara að vera mörg í þessu, við þurfum að standa saman öllum í þessu. Já, þessi umræða er ekki til að skama sig fyrir, þetta er skynsamlega umræða. Ég bara leyfi mér að halda því fram. Ég fyrir utan að ég held að sé við erum að, þegar við erum að fjallum þessi mál, þá fullt af fólki sem kannski gefur sig ekki frammi, en algjörlega með sama huga og við sem erum aðhyllast í þessu nálgun í málum eins og áfengissölu, tóbakssölu og öðru slíku. Það væri verra ef meðvirknin væri með vondu hugmyndunum. Það væri mjög slæmt. Kæra þakki fyrir komuna. Sömuleiðis, kæra. Nú, ykkur hlustendur og áhorfendur, mér langar líka að færa ykkur þakkir fyrir að vera hér með okkur kvöld eftir kvöld við Rauðaborðið. Þessi þáttur er kominn á enda stöð en við förum aftur í loftið klukkan 8 annað kvöld. Við sem erum hér í mínu sæti skiptumst á að vera hér í mínum stól. Við reynum stundum að minna ykkur á mikilvægi þess að ef einhver ykkar eru aflögufær og eruð ekki orðin áskrifendur að samstöðinni, þá getið þið haft mikið að segja framgang okkar ágæta fjölmiðils. Ef þið látið svo lítið að greiða 2500 krónur í áskriftargjald, hvernig gerið þið það, kunnið að spyrja, það er einfalt. Vefsíðan okkar samstöðin.is, þið skrollið aðeins niður, það er hnappur sem ástendur áskrift og voila, 2500 kall eins og einn hamborgari tekinn af ykkar vísakorti eða kreditkorti einu sinni í mánuði, það er eins og einn hamborgari. En þakkir einnig fyrir að deila okkar efni og tala vel okkur, það er alltaf gaman að skreppa í bæinn og fá hnipp frá mörgum ykkar sem að erum mjög ánægð með okkar framtak. Við verðum vonandi áfram bara enn hraustari í loftinu, en það gerist ekki að sjálfu sér, við þurfum ykkar stuðning. Segjum þetta gott í bili, verið sæl. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.